ca ke muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn Ajak Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku akököl juëër wek ëtënë, akököl wën ë tɔ̈ kenë dɔm akut de AG Media ë Juba. Ke pɛɛi nïn 21 pɛɛi në rou në run 2026, ka akököl ë tɔ̈ ke cï rɔt looi piny de Juba, ë biäk wën adë ke cïn akut jöt tɔ̈ ke yen ya akut wën bï yïn de Dacuɛɛr ka yï riënythii, bï ŋɔ̈ɔ̈r kenë ke kuɛɛr. Dacuɛɛr ë tɔ̈ ke loi rɔt ke biäk de akut de Independent Electoral Committee of Dacuɛɛr Youth Association, man tɔ̈ kenë akut wën ë cï kuany ke bï lec bï looi. Akutnɔm mïth ke Dacuɛɛr në wät ku jɔl aa nyïïr, ake cï ke nyic kuɔɔt ëbɛ̈n, ku biäk ë tɔ̈ tɛ̈n ë cï man adë, ke bä akökölden bï nyuɔɔth, ë bäny jöt ku jɔl aa lɔnden tɔ̈ kek ke cï ke nɔm. Biäk ë cïn ke jam ëtɛ̈ɛ̈n, ke keek kɔc juëc aake tɔ̈ ke cï ke cɔɔl. Kɔc bɔ̈ në ɣän wääc yiic kedhie, ku ya kɔc ke piny bɛ̈i wääc yiic, ku akutken, ku bäny wën adë ke tɔ̈ në community kɔ̈k yiic, bï piööc ke Nhialic, ku jɔl aa abun, ku jɔl aa kɔc wën tɔ̈ ë ke ye bäny ke baai, ku bä bäny ke akut ke bɛ̈i kɔ̈k, diäär ku röör aake tɔ̈ ke cï bɛ̈n. Ke biäk wën adë ke ben keek alɛɛcden bï looi, ku bï ke nïm kuɔɔth, ku bï ye kööl cä ye kööl thiek ke. Ku kɔc tɔ̈ ke cï bï jam ëtɛ̈ɛ̈n atɔ̈ ke ke cïn kɔc dït ken ke bï bɛ̈n thïn aya. Ku në biäkden ka ke tɔ̈ ke ke cï ke ye cɔl ciɛɛŋ, ku jɔl aa diɛt thɛɛr ke kuɛthken aake cï ke nyuɔɔth, ku jɔl aa yic diɛt ke ye cɔl lööm de bäny në dɔ̈ɔ̈r, ku jɔl aa gɛmde aya në dɔ̈ɔ̈r. Ë këpiɛth ë cï rɔt looi tɛ̈n, të naŋ akut wën yen ë juiir kuny, ke yen ë tɔ̈ ke ye tïït ë loi rɔt në kɛm ke akut ke rou. Akut wën tɔ̈ ke nyic ke ke ya alliance, ku ya Dacuɛɛr United Youth Alliance, ku jɔl aa Dacuɛɛr Progressive Alliance. Ke ka ke tɔ̈ ke tɔ̈ ke tëër thööc ëtɛ̈ɛ̈n, ku ye jäl yök cï man adë ye raan cï kɔ̈k ke juiir tɛ̈ɛ̈n yen ka bï thööc abï dhil alɔ. Wek kën kënë atɔ̈ ke cï bï ya ajuɛɛr ke ke cï arëët, në mɛ̈n wën adë ke cïn ke ke cïn mat. Ku ye kën kënë ka tɔ̈ ke cïn ke ye cɔl kuɛɛt, ku jɔl aa tëk thoŋ wën lëu bï bɛ̈n kuɛɛt, ye tɔ̈ ke cï rɔt bï nyaai. Acïn ŋɛk bï ya lɔ në raan de kɔ̈u, në të wën ye tiɛŋ en, ke ye ke cï raan cï lueel ke piɛth ke ye, ku cï kuande yen ë leer en thïn. Ee kën kënë atɔ̈ ke cï ke ye cɔl löŋ jöt acï rɔt dhil nyuɔɔth në tiɛm cïn kɔ̈k ke cïn ke tiɛm. Ku ye kën kënë ka tɔ̈ ke cïn akutnɔm ë jäl bï kuɔɔt yic në ye kööl në gɛm de bäny, ku në gɛm de bäny në ye kööl ka tɔ̈ ke cïn ka juëc atɔ̈ ke cïn ke bï jam. Ee töŋ de keek ke ye cɔl yic piɛth ë mɛ̈th, ku ciɛɛŋ, ku jɔl aa ke cɔl bï cäŋ de kɔc bï nyuɔɔth, ku ka wën tɔ̈ ke yen ke kɔc nyic, ku jɔl aa yic piɛth ë wën adë ke ben akut ke Dacuɛɛr ben ke ke tɔ̈ ke cï ke yic mat ëtök ku bï luny ëtök. Ku lööm wën adë ke cïn makam jöt ke kɔc wën tɔ̈ ke cï ke bï kuany man jɔl ke yen bäny, ka tɔ̈ ke cï ke thɔn ë ka juëc. Awën adë ke yen ke yɔ̈ɔ̈k ku luel ayen, ca ke riny ke mat ë, ku bï ke ye cɔl gɛm de bäny ke cïn ariir, ku ya cɔl ye ke thiek, wek ke ye cɔl piööc tɔ̈ tueŋ, ku bï kɔc cï cin dhil ya mat. Ku na të wën adë ke bɛ̈n ŋic, bï cɔl ye biäk ë jam, ku yen bï kɔc ya ŋɔ̈ɔ̈r. Ee kën kënë atɔ̈ ke yen jam ku luel ayen, diäär ku jɔl aa nyïïr man tɔ̈ ke ye ke cɔl Oxygen Girls, atɔ̈ ke töŋ ka thiek ke arëët cï man adë ke bï ke cɔl biäk de piɛth de Dacuɛɛr ku luɔide. Kën acïn ke jam ku luel kɔc biäk cï ke tɔ̈ kenë wɔɔk, ku nyuak, ku jɔl aa kɔc wën thiääk kenë wɔɔk ëbɛ̈n, tiŋda abï biɛc ke ye töŋ ka tueŋ wën, yuku dhil kɔɔr ke bï tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku në ya akököl ë ke yen, në ka akököl cïn cïn ke bï jam ke kɔc ke Dacuɛɛr ku luel yen buk ye ke wɔ ye kɔc ku wɔ loi kakuɔ, ke töŋ ka thiek ke, ke wɔ bï dhil naŋ kë piɛth wën luk röt ke wɔ ye baai, ka cïn kë bï wɔ dhil ya tek ke, në wɔ bï pïïr ëtök ku buk dɔ̈ɔ̈r tök, në bï Dacuɛɛr bï tɔ̈ ke loi kake, ke wun de kaam, ku në bï tɔ̈ ke juiir akököl piɛth de. Ke ka ke bɛ̈n ke ka ka tɔ̈ ke loi keek. Tiaŋ piny aba ba gai, aba gai rou ku jɔl raan ba biu, ku na yï cï dhiëëth bï juɔ̈r mac. Tiaŋ piny aba ba gai, aba gai rou ku jɔl raan ba biu, ku na yï cï dhiëëth bï juɔ̈r mac. Tiaŋ piny aba ba gai, aba gai rou ku jɔl raan ba biu, ku na yï cï dhiëëth bï juɔ̈r mac. Piny atual ŋaar bɛ̈nyda. Kun mɛrɛc ku kaamic. Ku ca bï ku palik. Kun mɛɛda wuɔɔr wut. Ku cie kar dhaŋ cï jök. Lɔŋ riɛr aguɛi wo kɔc. Ku thɔn riri. Ku cï kɔc. jɔl tiŋ Anyuat. Juɔr Mac acï akuma. Jɔ Biu ya ku na yï cï dhiëëth Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Jɔ tik piath ya ke cï ke cï thiaak Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Tik cuai lä ke cï ke cï thiaak Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Aba gai, aba gai rou ku jɔl raan ba Biu ku na yï cï dhiëëth Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Aba gai, aba gai rou ku jɔl raan ba Biu ku na yï cï dhiëëth Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Aba gai, aba gai rou ku jɔl raan ba Biu ku na yï cï dhiëëth Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Piny atual ŋaar bɛ̈nyda. Juɔr Mac acï akuma. Kun mɛrɛc ku kamic. Juɔr Mac acï akuma. Ku ca bï ku palik. Juɔr Mac acï akuma. Kun mɛɛda wuɔɔr wut. Juɔr Mac acï akuma. Ku cï kar dhaŋ cï jök. Juɔr Mac acï akuma. Ku lɔŋ riɛr aguɛi wo kɔc. Juɔr Mac acï akuma. Ku kɔn riri. Juɔr Mac acï akuma. Ku cï kɔc tiŋ Anyuat. Juɔr Mac acï akuma. Jɔ Biu ya ku na yï cï dhiëëth Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Jɔ tik piath ya ke cï ke cï thiaak Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Tik cuai lä ke cï ke cï thiaak Juɔr Mac. Juɔr Mac acï akuma. Nɔŋ paan thöny cɔl Gadiaŋ. Nɔŋ paan thöny cɔl Gadiaŋ. Paan yen wëu cuai. Paan yen diɔ̈ɔ̈m yök. Paan yen diäär cuai. Paan cïn apɛth ke kɔc. Abiöödï cie wot ë nïïm baai. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Abiöödï ke war weŋ ë wɛ̈ɛ̈ŋ rayic. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Abiöödï ke war weŋ ë gui gui. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Ye ke nɔŋ ë mac we. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Ye ke wun rɛɛc ë dï. Wun rɛɛc ë däŋ ë mac weŋ ë kɔc na lɔ. Ye ke wun rɛɛc ë dï. Wun rɛɛc ë däŋ ë mac weŋ ë kɔc na lɔ. Nɔŋ paan thöny cɔl Gadiaŋ. Nɔŋ paan thöny cɔl Gadiaŋ. Paan yen wëu cuai. Paan yen diɔ̈ɔ̈m yök. Paan yen diäär cuai. Paan cïn apɛth ke kɔc. Abiöödï cie wot ë nïïm baai. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Abiöödï ke war weŋ ë wɛ̈ɛ̈ŋ rayic. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Abiöödï ke war weŋ ë gui gui. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Ye ke nɔŋ ë mac we. Wo ka ye duööl ë piny, wo ka ye baai. Ye ke wun rɛɛc ë dï. Wun rɛɛc ë däŋ ë mac weŋ ë kɔc na lɔ. Ye ke wun rɛɛc ë dï. Wun rɛɛc ë däŋ ë mac weŋ ë kɔc na lɔ. Acïn na kɔc jam ya ke pinyda. Adu ya wun ë bäny ager, wun acäŋ ma, wun ager wɔ yïn cï piny na wär ca riɔ̈ɔ̈c. Wɔ cï bɛ̈ny na ke rɔ̈ɔ̈r ger, acïn na kɔc jam ya ke pinyda. Adu ya wun ë bäny ager, wun acäŋ ma, wun ager wɔ yïn cï piny na wär ca riɔ̈ɔ̈c. Wɔ cï bɛ̈ny na ke rɔ̈ɔ̈r ger, acïn na kɔc jam ya ke pinyda. Adu ya wun ë bäny ager, wun acäŋ ma, wun ager wɔ yïn cï piny na wär ca riɔ̈ɔ̈c. Ɛn cï jam. Ɛn cï jam. Wɔ cï bɛ̈ny na ke rɔ̈ɔ̈r ger, acïn na kɔc jam ya ke pinyda. Adu ya wun ë bäny ager, wun acäŋ ma, wun ager wɔ yïn cï piny na wär ca riɔ̈ɔ̈c. Wɔ cï bɛ̈ny na ke rɔ̈ɔ̈r ger, acïn na kɔc jam ya ke pinyda. Adu ya wun ë bäny ager, wun acäŋ ma, wun ager wɔ yïn cï piny na wär ca riɔ̈ɔ̈c. Wɔ cï bɛ̈ny na ke rɔ̈ɔ̈r ger, acïn na kɔc jam ya ke pinyda. Adu ya wun ë bäny ager, wun acäŋ ma, wun ager wɔ yïn cï piny na wär ca riɔ̈ɔ̈c. Ɛn cï jam. Ɛn cï jam. Ana thiëëc däŋ Arɔk ka wundun ayou. Wa jam, wundït ake bɛ̈ny ayou. Ani cɔl Mayen Akun bɛ̈ɛ̈r, Mayen Akun. Ana thiëëc däŋ Arɔk ka wundun ayou. Wa jam, wundït ake bɛ̈ny ayou. Ani cɔl Mayen Akun bɛ̈ɛ̈r, Mayen Akun. Ana thiëëc däŋ Arɔk ka wundun ayou. Wa jam, wundït ake bɛ̈ny ayou. Ani cɔl Mayen Akun bɛ̈ɛ̈r, Mayen Akun wɔ dït rem. Anyaŋ. piny akun jök. Uganda, ke wan Majöŋ aŋɔdï tei. Wël dhɔ̈ɔ̈r acï Majöŋ bɛ tɔc. Ba rur piɔ̈ɔ̈th acï raan a dɔk wei. An athiëëc däŋ Arɔk ka wundun ayo. Wa jam wundït ake ba nyaŋ yo. An cɔl Mayen akun bɛ̈ɛ̈r, Mayen akun. An athiëëc däŋ Arɔk ka wundun ayo. Wa jam wundït ake ba nyaŋ yo. An cɔl Mayen akun bɛ̈ɛ̈r, Mayen akun. An athiëëc däŋ Arɔk ka wundun ayo. Wa jam wundït ake ba nyaŋ yo. An cɔl Mayen akun bɛ̈ɛ̈r, Mayen akun dït rɛm. Anyaŋdɛn acïn wä nyic ë. Ku yadɛn acïn rɔt bï juɛl ë Marial. Nyɔk ë dhiau ke gur thɔk piny akun jök. Uganda, ke wan Majöŋ aŋɔdï tei. Wël dhɔ̈ɔ̈r acï Majöŋ bɛ tɔc. Ba rur piɔ̈ɔ̈th acï raan a dɔk wei. An ë wël thɔ̈r jɛɛr ë tɔŋ ë manhda kony dau. Wala manɛn ë kueer yï wai yɔŋ mɔ kueer ca gutë. Tɔŋ yɛn acï lɔk gɛ̈ɛ̈r weŋ ë lɔc dɛn. An ë wël thɔ̈r jɛɛr ë tɔŋ ë manhda kony dau. Wala manɛn ë kueer yï wai yɔŋ mɔ kueer ca gutë. Tɔŋ yɛn acï lɔk gɛ̈ɛ̈r weŋ ë lɔc dɛn. An ë wël thɔ̈r jɛɛr ë tɔŋ ë manhda kony dau. Wala manɛn ë kueer yï wai yɔŋ mɔ kueer ca gutë. Tɔŋ yɛn acï lɔk gɛ̈ɛ̈r weŋ ë lɔc dɛn. Makuën can dhil deŋ jɔ lɔc dani. Ba kɛn jor wei tɔŋ thɔn wei. Ane wun a juëc nyɔɔc. Makuën can dhil deŋ jɔ lɔc dani. Ba kɛn jor wei tɔŋ thɔn wei. Ane wun a juëc nyɔɔc. Ajɔt akɔ̈l yï ke nany amerɛ. Ba juëc ke ka ye guɛɛr wa thukɛ. Ane ram a ja cɔl dam ŋuan de ŋɛɛt ye. Am tɔŋ pa yï ca ram cɔl kudam. Ajɔt akɔ̈l yï ke nany amerɛ. Ba juëc ke ka ye guɛɛr wa thukɛ. Ane ram a ja cɔl dam ŋuan de ŋɛɛt ye. Am tɔŋ pa yï ca ram cɔl kudam. Ane wël thɔ̈r jɛɛr ë tɔŋ ë manhda kony dau. Wala manɛn ë kueer yï wai yɔŋ mɔ kueer ca gutë. Tɔŋ yɛn acï lɔk gɛ̈ɛ̈r weŋ ë lɔc dɛn. An ë wël thɔ̈r jɛɛr ë tɔŋ ë manhda kony dau. Wala manɛn ë kueer yï wai yɔŋ mɔ kueer ca gutë. Tɔŋ yɛn acï lɔk gɛ̈ɛ̈r weŋ ë lɔc dɛn. An ë wël thɔ̈r jɛɛr ë tɔŋ ë manhda kony dau. Wala manɛn ë kueer yï wai yɔŋ mɔ kueer ca gutë. Tɔŋ yɛn acï lɔk gɛ̈ɛ̈r weŋ ë lɔc dɛn. Makuën can dhil deŋ jɔ lɔc dani. Ba kɛn jor wei tɔŋ thɔn wei. Ane wun a juëc nyɔɔc. Makuën can dhil deŋ jɔ lɔc dani. Ba kɛn jor wei tɔŋ thɔn wei. Ane wun a juëc nyɔɔc. Ajɔt akɔ̈l yï ke nany amerɛ. Ba juëc ke ka ye guɛɛr wa thukɛ. Ane ram a ja cɔl dam ŋuan de ŋɛɛt ye. Am tɔŋ pa yï ca ram cɔl kudam. Ajɔt akɔ̈l yï ke nany amerɛ. Ba juëc ke ka ye guɛɛr wa thukɛ. Ane ram a ja cɔl dam ŋuan de ŋɛɛt ye. Am tɔŋ pa yï ca ram cɔl kudam. Ya riëëu atɔ̈ baai, cieŋ piɛth atɔ̈ panda, ku baai linda gai wɔ dɔm ë bul. Yök ë looi de ŋa kɛn yök, yök ë derë liŋ ja diɛɛr akɔŋ a bul yar ë jɛn, mal ma liŋ a liŋ. Ya riëëu atɔ̈ baai, cieŋ piɛth atɔ̈ panda, ku baai linda gai wɔ dɔm ë bul. Yök ë looi de ŋa kɛn yök, yök ë derë liŋ ja diɛɛr akɔŋ a bul yar ë jɛn, mal ma liŋ a liŋ. Ya riëëu atɔ̈ baai, cieŋ piɛth atɔ̈ panda, ku baai linda gai wɔ dɔm ë bul. Yök ë looi de ŋa kɛn yök, yök ë derë liŋ ja diɛɛr akɔŋ a bul yar ë jɛn, mal ma liŋ a liŋ. Ane diɛɛr akɔŋ a bul yar ë jɛn, mal ma liŋ a liŋ. An cïn kë bä lueel, anyë wut abä piɔ̈ɔ̈ny yï diäär ku mïthii. Arëk cï ma yen ë cuk bäny agɔ̈k ë jam yic. Yen cä gɔ̈k cä la nöm, akur ma cök, yen ë luɔr ku kuɔc cak ë piɔ̈ɔ̈ny miɛt, ke nyek anɔŋ adhuëny cï wɔ. Na le raan yen akur nyan ë kɔn ë duŋ rɔt bï gäär tɛ̈ɛ̈m abï lip. Awe, yïn bä jɔ kɔn gäär, ma yï bï, yen akur, yïn bä jɔ kɔn gäär. Nyan wään adiɛɛr nɔŋ athɛŋ kan jori nɔŋ wun de thoi bï. Yɛn akur, yïn bä jɔ kɔn gäär. Pai bï. Yɛn akur, yïn bä jɔ kɔn gäär. Ma kuac anyol buk. Yɛn akur, yïn bä jɔ kɔn gäär. Ya wä tɔ baai, cieŋ piɛth atɔ panda, ku baai linda gai wä dɔm. dɔm ë bul. Yök ë loor Deŋ Akɛn yök, yök ë der alëŋ ya diɛɛr akɔŋ abul ya rejɛn. Mal Malek Malek. Atɔ̈ baai, cieŋ piɛth atɔ̈ panda, ku baai linda gai wɔ dɔm ë bul. Yök ë loor Deŋ Akɛn yök, yök ë der alëŋ ya diɛɛr akɔŋ abul ya rejɛn. Mal Malek Malek. Atɔ̈ baai, cieŋ piɛth atɔ̈ panda, ku baai linda gai wɔ dɔm ë bul. Yök ë loor Deŋ Akɛn yök, yök ë der alëŋ ya diɛɛr akɔŋ abul ya rejɛn. Mal Malek Malek. Ane diɛɛr akɔŋ abul ya rejɛn. Mal Malek Malek nyam. An tïŋ kë ba looi, na cï wut akɔ̈u piɔ̈ɔ̈ny, yï diäär ku mïthii. Arëk cï ma yen ë juk bany akɔ̈k ë jam yic. Yen ca gɔ̈k jal anɔm, akur ma jök, yen rɔt luɔr ku kuac cak ë piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke nyek anɔm adhil cï wɔ. Na le raan yen akur nyan ë kɔn ë duŋ rɔt bï gaa tɛ̈ɛ̈m abï liu. Awe, yïn bä ya kɔn gaa, ma yï bil, yen akur, yïn bä ya kɔn gaa. Nyan wään adiɛɛr nɔŋ athɛŋ akan jori nɔŋ wun ë thoi bei. Yɛn akur, yïn bä ya kɔn gaa. Pai bil, yɛn akur, yïn bä ya kɔn gaa. Ma kuac anyol buk, yɛn akur, yïn bä ya kɔn gaa. Anɔŋ ma jɔŋ an puur yak. Ënë diɛɛr wïc ke wun ke liɛc wunda. Kuɛɛr nhiaar ma jɔŋ an puur jɔŋ. Anɔŋ ma jɔŋ an puur yak. Ënë diɛɛr wïc ke wun ke liɛc wunda. Kuɛɛr nhiaar ma jɔŋ an puur jɔŋ. Raan akën nyin ariɛɛr adhil maŋaar piny acï diääm awut. Ënë kë an jɔl raan man ku acie yï Majök. Majök dɔn ajaŋ ajaŋ cur ayɔn, Majök piɔ̈u cur ayɔn. Riɛl ajɔt dɔny many wën cur ayɔn. Akura cur ayɔn, Majök piɔ̈u cur ayɔn. Riɛl ajɔt dɔny many wën cur ayɔn. Akura cur ayɔn, Majök piɔ̈u cur ayɔn. Riɛl ajɔt dɔny many wën cur ayɔn. Ënë diäär wïc ke wun ke liɛc wunda. Kuɛɛr nhiaar Majök an piɔ̈u jɔt. Ënë diäär wïc ke wun ke liɛc wunda. Kuɛɛr nhiaar Majök an piɔ̈u jɔt min rɔt. Raan akën nyin ariɛɛr adhil maŋaar piny acï diääm awut. Ënë kë an jɔl raan man ku acie yï Majök. Majök dɔn ajaŋ ajaŋ cur ayɔn, Majök piɔ̈u cur ayɔn. Riɛl ajɔt dɔny many wën cur ayɔn. Akura cur ayɔn, Majök piɔ̈u cur ayɔn. Riɛl ajɔt dɔny many wën cur ayɔn. Akura cur ayɔn, Majök piɔ̈u cur ayɔn. Riɛl ajɔt dɔny many wën cur ayɔn. Na piŋ awäu kam ke wuɔt. Cï ŋö ma gɔ̈ɔ̈r, cï ŋö wɛ̈ɛ̈r ma guaŋ ënɔn kɔc kuɔ̈u wei wuɔt yiic. Na piŋ awäu kam ke wuɔt. Cï ŋö ma gɔ̈ɔ̈r, cï ŋö wɛ̈ɛ̈r ma guaŋ ënɔn kɔc kuɔ̈u wei wuɔt yiic. Na piŋ awäu kam ke wuɔt. Cï ŋö ma gɔ̈ɔ̈r, cï ŋö wɛ̈ɛ̈r ma guaŋ ënɔn kɔc kuɔ̈u wei wuɔt yiic. Thɔn ye Maguaŋ du wunda bï miɔɔc ë riɔ̈ɔ̈c. Baŋ nɔm Magäŋ bï ya pinyda ye. Ya pinyda ye wuɔ̈ɔ̈tï. Tut ya Magäŋ bï ya pinyda ye. Ya pinyda ye wuɔ̈ɔ̈tï. Na piŋ awäu kam ke wuɔ̈ɔ̈t. Cï ŋö ma gɔ̈ɔ̈r, cï ŋö wɛ̈ɛ̈r Maguaŋ ënɔn kɔc kuɔ̈u wei wuɔ̈ɔ̈tï. Na piŋ awäu kam ke wuɔ̈ɔ̈t. Cï ŋö ma gɔ̈ɔ̈r, cï ŋö wɛ̈ɛ̈r Maguaŋ ënɔn kɔc kuɔ̈u wei wuɔ̈ɔ̈tï. Na piŋ awäu kam ke wuɔ̈ɔ̈t. Cï ŋö ma gɔ̈ɔ̈r, cï ŋö wɛ̈ɛ̈r Maguaŋ ënɔn kɔc kuɔ̈u wei wuɔ̈ɔ̈tï. Thɔn ye Maguaŋ du wunda bï miɔɔc ë riɔ̈ɔ̈c. Baŋ nɔm Magäŋ bï ya pinyda ye. Ya pinyda ye wuɔ̈ɔ̈tï. Tut ya Magäŋ bï ya pinyda ye. Ya pinyda ye wuɔ̈ɔ̈tï. Man ma jɔŋ bun ë rɔ̈ɔ̈k, wä duɔ̈t akön ë duɔ̈ɔ̈t, aku mɛnh col ë kul Gäräŋ. Wëny de kuääth acï wä raan, wä cï ke thël jɔŋ. Man ma jɔŋ bun ë rɔ̈ɔ̈k, wä duɔ̈t akön ë duɔ̈ɔ̈t, aku mɛnh col ë kul Gäräŋ. Wëny de kuääth acï wä raan, wä cï ke thël jɔŋ. Man ma jɔŋ ala wä nyuɔɔc abuɔnyda tem de jɔŋda tem, akua tem de pet de kuei. Kɔc ka jɔ jam cak tuɛɛr, jam piny acïn kë gäk raan cïn muɔɔr kuiir wuɔ̈ɔ̈n yiic. Arabia cä nhom ke cï lɔ wai piny nɔm akur. Adɔŋ abuɔny. Gäräŋ. Wël kuäär acï wok ŋuan, wo cï ke thöl jɔŋ. Man ma jɔŋ kun ë rɔɔk, wa duɔt akön ë duɔt akum mɛth jɔl ë Bul Gäräŋ. Wël kuäär acï wok ŋuan, wo cï ke thöl jɔŋ. Man ma jɔŋ ala wïc nyuɔɔc abuɔnyda tem de jɔŋda tem ë kuat tem de bëë de kuei. Kɔc ka jɔ jam cak tuɛɛr, cä lɔ piny acïn kë gäär raan cïn mɔ̈r kuiir wuɔɔn yiic. Arap bï a jɔ nhom ke jël awai piny nɔm akuur. Adɔŋ abuɔi wun la bï liu ɣɔɔc ka thiek kɛɛr, ka juëc wään muɔɔr tuɔŋ yökë. Ku nyan kuɔnda kɔn aduɔɔr ku ka ke ma jöŋ ëbɛ̈n, nyan thiek ke jɔ dïït tɛ̈ɛ̈k, kuny ka ke kueec ma wun jɔ. Jɔ ke ɣaac ku nyan ë bɛ̈ny rɛc ama. Wɛl, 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 bɔl, bɔl, jɔ ka ye wïc bɔl. Jam lɔɔr ë wïc jök. Acuɔŋ rɔk acie jɔɔc, mun acie jɔɔc, abï gam të cï ke ye tɔ̈. Ku ber ma duɔ̈ɔ̈r yar. Ku dan ala ku dhiëm ma guaŋ bäny löŋ, ma bäny dït ajam anɔm cï wä rin ke. Të cä ba wo, wo dhil löŋda. Cam jur wo. Aye ŋa nu ma jök abuk piaŋ, ma ŋool lual cam duŋ abaki. Panɔmdan yök duɔ̈ɔ̈r de tör. Ë jɔl wun a tör da wek ka waŋ waŋ, cɔl ku diŋ ayök duɔ̈ɔ̈r de tör duɔ̈ɔ̈r ke jël. Ma guur wun maar mac liŋ ma gut ka kam lɛ. Yï jɔl jök ke kueek ka jël, jany duɔ̈ɔ̈r ke jël. Ye ŋan ye dhiɔp ke wun tök ka ba guum duɔ̈ɔ̈r ke jël. Mïth kun ku diäär ë bï luɔi ke wun abï riääk ku toc de riɔp. Pan apath anɔŋ kɔc wël lueel, na ye dhiɔp ke wun tök ka ba guum duɔ̈ɔ̈r ke jël. Wɛl, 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 bɔl, bɔl, jɔ ka ye wïc bɔl. Jam lɔɔr ë wïc jök. Acuɔŋ rɔk acie jɔɔc, mun acie jɔɔc, abï gam të cï ke ye tɔ̈. Jam lɔɔr ë wïc jök. Ku ber ma duɔ̈ɔ̈r yar. Jam lɔɔr ë wïc jök ka kuaŋ ma ŋɔi dït. Ku dan ala ku dhiëm ma guaŋ bäny löŋ, ma bäny dït ajam anɔm cï wä rin ke. Të cä ba wo, wo dhil löŋda. Cam jur wo. Aye ŋa nu ma jök abuk piaŋ, ma ŋool lual cam duŋ abaki. Panɔmdan yök duɔ̈ɔ̈r de tör. Ë jɔl wun a tör da wek ka waŋ waŋ, cɔl ku diŋ ayök duɔ̈ɔ̈r de tör duɔ̈ɔ̈r ke jël. Ma guur wun maar mac liŋ ma gut ka kam lɛ. Yï jɔl jök ke kueek ka jël, jany duɔ̈ɔ̈r ke jël. Ye ŋan ye dhiɔp ke wun tök ka ba guum duɔ̈ɔ̈r ke jël. Mïth kun ku diäär ë bï luɔi ke wun abï riääk ku toc de riɔp. Pan apath anɔŋ kɔc wël lueel, na ye dhiɔp ke wun tök ka ba guum duɔ̈ɔ̈r ke jël. Ala dït nɔm thiak lɔi ka däŋ ë jär be ka ke la tai ku wan baai. Bäär wai wä nyïth, bäär wai wä panda de cieŋ. Nyan abëŋ der wä dam alo, wä jaŋ akur jöŋ ma. Ala dït nɔm thiak lɔi ka däŋ ë jär be ka ke la tai ku wan baai. Bäär wai wä nyïth, bäär wai wä panda de cieŋ. Nyan abëŋ der wä dam alo, wä jaŋ akur jöŋ ma. Ala dït nɔm thiak lɔi ka däŋ ë jär be ka ke la tai ku wan baai. Bäär wai wä nyïth, bäär wai wä panda de cieŋ. Nyan abëŋ der wä dam alo, wä jaŋ akur jöŋ ma. Ajaŋ lɛn de wä lɛn de tuŋ thiäŋ. Ajaŋ lɛn de ŋuan ŋic tuŋ thiäŋ. Dï rɔŋ a juëc ku duŋ thɔu mariar wa. Jɔl nɔm agur ku jɔ ba liɛɛk, yïn cï kɔ̈u wään wun rɛɛc ë Deŋ ku Agër Macam. Wɔ ka yï nɔm lääu de wun jɔŋ thun. Wɔ cie koon bï raan nɔm yaŋ ë wɔ. Wɔ ka yï nɔm lääu de wun jɔŋ thun. Ajuɛŋda cie koon bï raan nɔm yaŋ ë wɔ. Wɔ ka yï nɔm lääu de wun jɔŋ thun. Ala dït nɔm thiak lɔi ka däŋ ë jär be ka ke la tai ku wan baai. Bäär wai wä nyïth, bäär wai wä panda de cieŋ. Nyan abëŋ der wä dam alo, wä jaŋ akur jöŋ ma. Ala dït nɔm thiak lɔi ka däŋ ë jär be ka ke la tai ku wan baai. Bäär wai wä nyïth, bäär wai wä panda de cieŋ. Nyan abëŋ der wä dam alo, wä jaŋ akur jöŋ ma. Ala dït nɔm thiak lɔi ka däŋ ë jär be ka ke la tai ku wan baai. Bäär wai wä nyïth, bäär wai wä panda de cieŋ. Nyan abëŋ der wä dam alo, wä jaŋ akur jöŋ ma. Ajaŋ lɛn de wä lɛn de tuŋ thiäŋ. Ajaŋ lɛn de ŋuan ŋic tuŋ thiäŋ. Dï rɔŋ a juëc ku duŋ thɔu mariar wa. Jɔl nɔm agur ku jɔ ba liɛɛk, yïn cï kɔ̈u wään wun rɛɛc ë Wɔ cie kɔn bï raan nɔm yäŋ wɔ. Wɔ kai nɔm la rou në jɔŋ thon. Ajuɛŋda cie kɔn bï raan nɔm yäŋ wɔ. Wɔ kai nɔm la rou në jɔŋ thon. Këriëëc ëbɛ̈n ë jam raan ëbɛ̈n ë jɔ wɔ wei, jɔ wun da ker ayï ŋa yic jai. Juɔ̈r la jal aŋa wɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, cieŋ da juɛ̈ɛ̈k ë thɔn ŋuɔ̈t duɛ̈ɛ̈r, thɔn röt tït cä bï. Këriëëc ëbɛ̈n ë jam raan ëbɛ̈n ë jɔ wɔ wei, jɔ wun da ker ayï ŋa yic jai. Juɔ̈r la jal aŋa wɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, cieŋ da juɛ̈ɛ̈k ë thɔn ŋuɔ̈t duɛ̈ɛ̈r, thɔn röt tït cä bï. Këriëëc ëbɛ̈n ë jam raan ëbɛ̈n ë jɔ wɔ wei, jɔ wun da ker ayï ŋa yic jai. Juɔ̈r la jal aŋa wɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, cieŋ da juɛ̈ɛ̈k ë thɔn ŋuɔ̈t duɛ̈ɛ̈r, thɔn röt tït cä bï. Të cï rɔt mat ëbën, acïn raan ë bɛ riɔ̈ɔ̈c. Wɔ cï ke piɔ̈ɔ̈c ë thukul jam ë, ku thukul ë gäär. Yï yɛn, ya yen gur wai diɛ̈n, acï jɔŋ yɔ̈ɔ̈k ayen ë dɔk ya jɔ wudɛ̈n. Thɔn Ajaŋ ë Diŋ Ɣaac ɣɔ̈k ka cï bɛ̈n bï wai. Amɔ̈r aye rem jam piɛth agut cï ya nyɔ̈ɔ̈ŋ ke piɛth thɔ̈n. Thɔn Ajaŋ ë Diŋ Ɣaac ɣɔ̈k ka cï bɛ̈n bï wai. Këriëëc ëbɛ̈n ë jam raan ëbɛ̈n ë jɔ wɔ wei, jɔ wun da ker ayï ŋa yic jai. Juɔ̈r la jal aŋa wɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, cieŋ da juɛ̈ɛ̈k ë thɔn ŋuɔ̈t duɛ̈ɛ̈r, thɔn röt tït cä bï. Këriëëc ëbɛ̈n ë jam raan ëbɛ̈n ë jɔ wɔ wei, jɔ wun da ker ayï ŋa yic jai. Juɔ̈r la jal aŋa wɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, cieŋ da juɛ̈ɛ̈k ë thɔn ŋuɔ̈t duɛ̈ɛ̈r, thɔn röt tït cä bï. Këriëëc ëbɛ̈n ë jam raan ëbɛ̈n ë jɔ wɔ wei, jɔ wun da ker ayï ŋa yic jai. Juɔ̈r la jal aŋa wɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, cieŋ da juɛ̈ɛ̈k ë thɔn ŋuɔ̈t duɛ̈ɛ̈r, thɔn röt tït cä bï. Të cï rɔt mat ëbën, acïn raan ë bɛ riɔ̈ɔ̈c. Wɔ cï ke piɔ̈ɔ̈c ë thukul jam ë, ku thukul ë gäär. Yï yɛn, ya yen gur wai diɛ̈n, acï jɔŋ yɔ̈ɔ̈k ayen ë dɔk ya jɔ wudɛ̈n. Thɔn Ajaŋ ë Diŋ Ɣaac ɣɔ̈k ka cï bɛ̈n bï wai. Amɔ̈r aye rem jam piɛth agut cï ya nyɔ̈ɔ̈ŋ ke piɛth thɔ̈n. Thɔn Ajaŋ ë Diŋ Ɣaac ɣɔ̈k ka cï bɛ̈n bï wai. Aya ke dɔl awek dɔl abaya. Ɛn ë na riu rot, ariu awak, ariu ama. Ɛn ë raan bɛ̈n ye kaman abaai. Alɔn jur aya ke dɔl awek dɔl abaya. Ɛn ë na riu rot, ariu awak, ariu ama. Ɛn ë raan bɛ̈n ye kaman abaai. Alɔn jur aya ke dɔl awek dɔl abaya. Ɛn ë na riu rot, ariu awak, ariu ama. Ɛn ë raan bɛ̈n ye kaman abaai. Kë diäär wän aa nhiam lɔ giŋ thok dït diɛ̈ lɔ kɛ̈ɛ̈k wo baai. Kë diäär wän aa nhiam lɔ giŋ thok dït diɛ̈ lɔ kɛ̈ɛ̈k wo baai. Wai ke mɔr nyɔk ma biɛi. Alɔn jur aya ke dɔl awek dɔl abaya. Ɛn ë na riu rot, ariu awak, ariu ama. Ɛn ë raan bɛ̈n ye kaman abaai. Alɔn jur aya ke dɔl awek dɔl abaya. Ɛn ë na riu rot, ariu awak, ariu ama. Ɛn ë raan bɛ̈n ye kaman abaai. Alɔn jur aya ke dɔl awek dɔl abaya. Ɛn ë na riu rot, ariu awak, ariu ama. Ɛn ë raan bɛ̈n ye kaman abaai. Kë diäär wän aa nhiam lɔ giŋ thok dït diɛ̈ lɔ kɛ̈ɛ̈k wo baai. Kë diäär wän aa nhiam lɔ giŋ thok dït diɛ̈ lɔ kɛ̈ɛ̈k wo baai. Wai ke mɔr nyɔk ma biɛi. Akuɔn yɔn aguɔr ayïn de duɔɔr thɔɔr jön kadiäk. Akuɔn yɔn aguɔr ayïn de duɔɔr thɔɔr jön kadiäk. Anya wan pany akep maundï. kep maundit. Wunda ka tɔ̈u lɔŋ tɔ̈c Maŋarɛi. Acie wunda thogol cï. Wunda ka tɔ̈u lɔŋ tɔ̈c Maŋarɛi. Acie wunda thogol cï. Yen de Adaŋ Gäräŋ Mabiöör, yɔn piŋ Mabiöör. Ku wään cï diäär kam dɛl ca piŋ ka kɛn kë piŋ ei. Duɔ̈kkë dhial cäk yï le, yen ë kë ye wɔ. Ku wään cï diäär kam dɛl ca piŋ ka kɛn kë piŋ ei. Duɔ̈kkë dhial cäk yï le, yen ë kë ye wɔ. Lual ë mɔ̈n ë döŋ ë cï rɔt jam rin ke wut. Bɛ̈ny Lual Agäu rin cï rɔt jam rin ke wut. Ajɔr Bɛ̈ɛ̈r rin cï rɔt jam rin ke wut. Mayen ë biɔ̈ɔ̈k rin cï thiëëc bei Kenya yic jiëny bïn kam nyuɔɔth. Susan Gai ku du bï lueel ku ca liɛɛc. Mala Col Gai ku du bï lueel ku ca liɛɛc. Judith Many Many acie tɛm rut ei, ku manyda ë diu në biɔu nɔm. Many aɣo yuɔt ë diu në biɔu nɔm. Many Col Kuɛɛt ë diu në biɔu nɔm. Many de Gut Abɛ̈ɛ̈t ë diu në biɔu nɔm. Many de Riɛ̈dït ë diu në biɔu nɔm. Many Mabiöör Duaŋ ë diu në biɔu nɔm. Bɛ̈ny Aduur Deŋ yïn kun kɔ̈k kɔ̈k, yïn kun abil kɔ̈k. Ku manydu ke diu në biɔu nɔm. Tɔŋ Jɔŋ Diŋ. Yï mama na dia tɔny thii. Yï mama na dia tɔny thii. Ku jɔ lueel piath ni ye. Tɔŋ Jɔŋ Diŋ. Tɔŋ Jɔŋ Diŋ. Yï mɔ këdï cuɔl bei. Cakë kun rɔt ciɛɛr. Yï mɔ këdï cuɔl bei. Cakë kun rɔt ciɛɛr. Yï mɔ këdï cuɔl bei. Cakë kun rɔt ciɛɛr. Yï mɔ këdï cuɔl bei. Cakë kun rɔt ciɛɛr. Nyan awun de le mony kueer ë kï leŋ lëu. Diɛr wɔ bai riŋ tem rör. An diɛr akɔn nyan da yaŋ di. Wayɔu kɔn in jɛ leŋ lëu. Nyan awun de le mony kueer ë kï leŋ lëu. Diɛr wɔ bai riŋ. An diɛr akɔn nyan da yaŋ di. Wayɔu kɔn in jɛ leŋ lëu. Nyan awun de le mony kueer ë kï leŋ lëu. Ku ta luɛn bia. Diɛr wɔ bai riŋ. Wayɔu. An diɛr akɔn nyan da yaŋ dit. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït ë paannhial ku piny cuk leec Nhialic në kë cïn wo kony ke nïn dhiëc ëbën. Yïn cɔl ku bä bɛ̈n ye occasion kënë yïn Bɛ̈nydït. Ee yïn ë tök yïn Yakoba, yïn ë ke kɔc ku yïn ë ke ke thiëëi. Yïn ë ke leadership, yïn ë ke ke kuany. Wunduɔ̈n bï tääu në thööc tënë ëköölë. Engineer Bal Mayen Bɛ̈nydït, alɛɛc wo yïn në kë cïn ë kony Nhialic, ku ca juëër ë dhaman kënë. Thööc kedhie aye ke juëër ë dhamanden. Yen ka cï piɔ̈u Nhialic pïïr, kɔc cï guëër, kɔc ke Dacuek, kɔc ke Nyuak, kɔc ke Twic ëbën, kɔc ke Jonglei State, kɔc ke South Sudan, all the state cï bɛ̈n tënë, representative cï bɛ̈n ë ɣän kɔ̈k. Yïn Nhialic yïn cuk cɔɔl, ba të wën wɔɔk në gɔ̈cde, yen wɔɔk aleer piɛth Bɛ̈nydït. Thii wël bï ke lueel, ke ye wël ke week, wek wël ke leadership. Ku yïn buk leec rin wär wek kedhie rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ë ka cï recognition däŋ ye bɛ looi. But in fact, wo Jiëŋ. So, bɛ̈ny Dɛ̈u Lueŋ Adeer, bɛ̈ny Wut Ayual, bɛ̈ny yïn ca loor, wën kɔc cath kën yïn. Bɛ̈ny Majaŋ Deŋ Awol, the chairperson of Emergency and Rescue Committee. Bɛ̈ny, yïn ca loor wën kɔc ku bën, my colleagues, my classmate, raan cɔl Dut James Garang. You see, Junub Sudan, yen kɔc thiëëc ŋa gɛ̈r kën yïn. This is my colleague, Dut James Garang, ke chairperson of South Sudanese student in Egypt. Yïn cuk loor, my brother. Raan ba cɔɔl ëmënë, IEC chairperson, bɛ̈ny Engineer Lual Mayen Dau, bï opening remarks bï ke bɛ looi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Dacuek oye! Dacuek oye! Yeŋö de ye gam kɔc cï ke cï bɛ̈i wethii, ku kënë kɔɔr bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Dacuek oye! Ee yen, guest of honor, Ambassador Kur Gërëŋ Deŋ. Chief guest, Mister Arok Dun Arok. Patron of the day, Deŋ Lual Yuaŋ. Special guest, Alɛŋ Yuɔ̈t Deŋ. Special guest, Honorable Akut Dut Ajiŋ. Invited guests, Mister Atem Chol Deng Mathiang. All guests, Right Reverend Bishop Abraham Duot Kueer, ku abun cath kën yen. Wok cie MP da cuku adiat, ku acïn ɛn ka cie nuan ka ken bɛ̈n. Honorable Deng Dau, acuku cɔɔl ya lë bï recognize tën ke bï bɛ̈n. Commissioner Juac, Arɔŋ Juac, acuku invite, I suppose bï bɛ̈n ya dɛ̈ŋ, atɔ̈ protocol tën. Chief ke Nyuak, bɛ̈ny Bol Manyɔŋ Duɔ̈t, ku bɛ̈ny Dan Rɛɛc Deŋ, ku salatin ke Dacuek kedhie, we cuk cɔɔl aya. Executive Chief, Arɔŋ Yɔl Arɔk de Dacuek, ë cuku cɔɔl adäŋ ë cuk recognize. Bäny ke Tui, bäny Deŋ Junior, bäny ke Nyuak, ku jɔ bäny ke payam kedhie, we cuku recognize. Bäny Manyɔk Däär Yol, yïn cuku recognize. Bäny de Oxygen Gas, Aguil Nyan Panyaŋ, yïn cuku recognize. Bäny de diäär, Apajɔŋ Abin Biaar, yïn cuku recognize. Bäny ca ke kueen kedhie, ku bäny kën ke kueen, distinguished guests, we ca ke loor ë rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït lajik. Before kën an jam, ke raan kääc alɔ̈ɔ̈m ba kɔn introduce në week. Raan kääc alɔ̈ɔ̈m, ee cɔl Ameer Manyaŋ Gai Puka. Ee nyan Bor County, ee nyan Baidït Payam. Ku yen ee nyan Makol Cuɛi, Biɔŋ Lual Kuur. Ku yen ajɔ man Deŋ Lual, man Deŋ Lual Mayel Dau, man Deŋ Oluma. Akääc ëtënë. Abï kɔc, na bï we muɔ̈ɔ̈th ke ba yen 1 minute. But before kën lɔ tueŋ, ke team de IEC aba cɔl tueŋ. Bäk bɛ̈n tueŋ wäthii wedhie, bäk tueŋ IEC bï tueŋ ëbën. IEC bï tueŋ ëbën. Në IEC cök adäŋ, ke wäthii wäär looi aguiɛɛr nyïïr, bäk tueŋ adäŋ, we cak recognize. Bäk tueŋ. Wäthii wäär looi aguiɛɛr nyïïr, bäk tueŋ aya. Ke team bï jɔ bɛ̈n, team wäär looi aguiɛɛr nyïïr, abï jɔ der, ke team de IEC. Aba ke cä bɔ̈ tueŋ, ku ka bï ke rin, abï ke lueel, abï kɔc wenïm, ke ka kɔc nïŋ ë kööl piɛthë, ke wek dac cueek, wek guests kuɔn cuk ke cɔɔl, ë kɔc ke apiɛth bïk rin ke lɛ̈k week, acï lë bïk döŋ piny. So aba gɔl ëtënë, ku jël lɔ bën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke an cï Deŋ Akɔny Aluɔŋ, an mɛnhda cuëk, an advisor to IEC. Ɛn cɔl Dhiëu Dhiën Malual Deŋ. Ɛn an muɔny pan Juac, an muɔny dac cuëk, and Secretary General of this team. Ɛn cɔl Deŋ Mac, Deŋ Mac Narok. Ɛn Deputy Chairman of the IEC. Ɛn ke Bul, Bul Deŋ Yɔl, an legal advisor, IEC. Ɛn ë cɔl Kuɔl, Kuɔl Aguer, Kuɔl Aguer. Ɛn ke Secretary for Finance de IEC. Ku raan kääc alɔ̈ɔ̈m ë cɔl Man Aguer, Kuɔl Aguer. Ɛn ke cɔl Amam, Amam Deŋ, Deŋ Guɔ̈r, ɛn ë team organizer. Athiɛɛi Nhialic pïïr, rin kɛn ë cɔl Aden Biar Cupiŋ, Biar Dor Awec. Yen ë ke raan information ë maktam IEC, we ca kek lec. Ee yen, we team IEC, we ca kek lec, we lë bäk jɔl a nyuc, ku ba jɔl ye jam. Good morning, na ba pandu muɔ̈th ku dual, ke ba looi bï mi la nyuc ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, we ca ke lec arëtic, the first time ba jam, kɔc kɔc ni. Na nɔŋ cï rɔt kuɔ̈c lueel, maybe a first time. So, kë luɛɛl, ai rin cï luɛɛl number one. Cak piŋ nɛn cɔl Amayel Manyaŋ kë. An nyan Bor County. So, an Baidït Biɔŋ. An nyan Kɔl Lual Kur. An jɔt de. An man Deŋ Mayen Dau, Lual Dau. So, an rɔt cɔl Miss Uluma. Muɔnydiɛ̈, maybe awɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r muɔny nɔm ëtök. Lakin na nɔŋ kë looi në bɛ̈ɛ̈r panda, ka lë ba lueel an kek. So, ee ɛn kën. Ee yen apiɛth, man Deŋ abï jɔl a nyuc, abï jɔl ye jam. Welcome, man Deŋ. Wek kɔc cï guëër wedhie, protocol aca kueen. Ku ɣɛn abï jam amääth. Na cia 30 minute lɛɛr baden, ku duɔ̈kkë ŋuɛny wek kɔc kuɔn tɔ̈ piny. Because ënë ka ba ke lueel. Aiwa, wek cï gääu, wek wäthii. Ë team, yïn paan ë Tuic ë guëër, ku yïn paan ë Dac Cueek. Ke ka kɔc wään piɔ̈u nyïïrkun, aya, ya. Aya, taban acie kë ye piɔ̈ɔ̈c ë tɔ̈ rimic. Agut wään aca lueel ka cïn kë piööcë. Lakin acɔl kë cɔl rehearsal, can bï tamarin bɛ looi. Maybe na rɛ̈ɛ̈r tök të wën kï ken bɛ cath, ke yïn ë dony. Ka yen yï kɔɔr can ba bɛ cath ba tamarin bɛ looi, can ba këdɛ looi apiɛth. Ë nyïïn ke oxygens wën ke bɔ̈ tënë, kɔc ke piööc keek ke kïn. Ku keek aba ke cä lueel rinken, ku bïk lɔ nyuc. Ɛn ke ya Thiɛɛi, Thiɛɛi Abɔny Bony Giet. An nyan Nyuak Dacuek. Cɔl acï rɔt na tëm Manyɔk Dacuek Paluɔl. Garaŋ Lual, Garaŋ Lual, Lual Majök. Deŋ Kɔn Mac Majök. Deŋ Dual Deŋ. Kamëc Ajaŋ Kamëc. Kueer Makɛn Kueer. We cak leec arëët, luɔi piɛth cak looi, aleec baai week. So we bï jɔl anyuc. Thank you very much. Yïn paan cï guëër, before kën lɔ tueŋ, ke ke recognition buku looi, diäär, Diktor Lual Acuek Lual, akɔɔr bï bɛ̈n man thiɔ̈k, ke yen alueel ke dëŋ cï ɛn bɛ dɔm. Aye lueel yen mäth baai, paan cï guëër. So yïn Dacuek, ku yïn tui, Diktor Lual Acuek, ë we mɔ̈ɔ̈th, rin ke Dacuek, ku rin ke Nhialic. Can ba jɔl a tueŋ speech, ke we kɔc cï guëër. We bä ke lim, bä ke yɛn pɔ̈l, bä speech bä ke lueel, ë nyin aa speech në yeköölë. Kë tueŋ buku looi, ee Nhialic yen abuku leec. Can kë cï rɔt looi, adïŋ cï tääu nhial, ee kë bï nyic man de kënë acï Nhialic cï gäm paannhial. Ye pɛn dï kënë, cie pɛn rou, ku mɛɛn, raan cieŋ kɔn de akënë bɛ piai. Acï Nhialic acï gäm nhial. Agut en abï dhil, abï dhil nyiëër ëlë, Deŋ Panyaŋ abï dhil nyiëër ëlë, ku Deŋ de Nhialic abï dhil nyiëër ëlë. Ee kë ye nyuɔɔth acï Nhialic acï gäm paannhial. Acï ye bur cï ke lɔ ba, Nhialic aye ku näk ɣɔn thɛɛr Panyaŋ yadë. So kën atɔ̈u. Yïn paan cï guëër, kë cï Dacuek man nɔm yeköölë, ee bäny kɔɔr buk tääu nhial, bäny ë cabab. Raan ë cɔl Engineer Lual Mɛn Arɔk. Election acï youth Dacuek looi ke pɛɛi nïn 1 pɛn rou 2026. Election kënë atëër kɔc ke rou. Election kënë ë thönyë atëër kɔc ke rou. Raan ë cɔl Matiɔm Kuer Aduɔɔt kënë party dɛn ë cɔl Dacuek Progressive Alliance. Bɛ̈ny Matiɔp atɔ̈u tëthiin atɔ̈u ka bï rɔt jɔt ku bï wek muɔ̈ɔ̈th we baai. Matiɔm Kuer abï rɔt jɔt ku bï wek muɔ̈ɔ̈th. Acuku nyuɔɔc wën, abï rɔt jɔt ku bï wek muɔ̈ɔ̈th. Aiwa, yen ke bɛ̈ny Matiɔm Kuer kakë tïŋ. Team number 2, ee team cɔl Dacuek Youth United Alliance. Yen ke team yen ŋɛɛr Engineer Lual Mɛn Arɔk. Abï bɛ̈n baden abäk tïŋ go ca bɛ ca jɔ röör tëtï. Election acï bɛ ya seriously contested, in which Engineer Lual acï lɔ tiam by margins of 21 vote. Acïn ke Matiɔm Kuer acï wɔɔr. Ku kë cuk bɛ looi, acï lueel yïn Matiɔp, ee Dacuek en ë jany yïn, ku anëŋ kë piɛth bï bɛ tɛ̈k yïn ëkööldɛ. Ë cändhë acï Dacuek acï yiën Lual Mɛn Arɔk. Raan buk leec arëët, kë cï election cä piɛth, ee raan cɔl Matiɔm Kuer, acan cï results cï ke gam. Kën acï bɛ ya peaceful. Result acï ke caal in the same day. Ku IEC team wën an cä bɔ̈ wenïm, acï unique thing acï looi. Result kë Dacuek akë cɔl keek kë cï thaa 4:30 ke piny ken tuɔl. Ku raan ë kueen ku election yic, ee raan 808, but acï bɛ dɔc lɔ thök. Can cï bɛ ya thiëc yöŋ IEC team juëc ke yöŋ ke gɔ̈u yen result caal thaa 4. So this Dacuek team acï unique thing acï looi, result acï ke bɛ caal ke piny ɣer ku dɔc kɔc dhuk në bɛ̈ɛ̈iken yiic. Kënë ka cï wo man yïm në kööl ë yïn baai. Kë bä lueel ee kënë cök, ee this level of organization. Bɛ̈n cïn bɛ̈n cï ye Dacuek ku kamaan kɔn cuk ke cɔɔl, acï wo miɛt piɔ̈ɔ̈th arëët. This event will mark the unity of Dacuek community. And na ye raan në kë ye lueel në kë bï Dacuek bɛ tek forever, ke yïn raan yïn jɔ ɣet rɔt rɔt yï tök, ku Dacuek kë cï mat, ka cï bɛ̈n. Ku acï kamaan ke cï ke cɔɔl, ku ka cï bɛ̈n. Ka cï bɛ̈n ye köölë, ku Nhialic ë wɛ̈t acï piŋ, gɔɔr dïŋ jɔ tɔ̈u bï cï raan ë ɣɔ̈kɔl. This event will mark a colorful event pan Dacuek, ku acuku set ke example. Anything bï Dacuek bɛ looi, abï gɔl from this level. Acï bɛ lɔ gɔl piny, agɔl from this level, tɛ̈de Juba Stadium abï kɔc kɔ̈k bï bɛ lɛɛr thïn, në ŋen organization loi rot. Na cïku Juba Stadium de, ku bï ya tɔ̈u ë PT tënë, cän bï wok kakuɔ, buk ke ya looi thïn. I think acï dhil a very good. Kë ba lueel, an cï bï jam arëët. Ai guests kuɔ, ke ka ba ke bɛ̈i. Ke ka ba ke leec, bɛ̈n cï ke bɛ̈n. Ku kë thiin ba lueel, ee tiiŋ bɔ̈ nhial ke ba looi advice. Raan cɔl Lual Mɛn Arɔk. Ë gathering cï nyuc ë, atɔ̈ nyindu cï Lual. Aba ca thiëk yic, agut kööl tök, bï yïn bäny tääu piny miäk ë 2028, wën ë tiimdu. Löm ë bäny ë, löm ke kë thiëk yic ë yïpiɔ̈u, ku löm ke kë thiëk yic ë nyin ë dac cueek yic. Ë gathering kënë acï kɔɔr bï cɔ piɔl yic ë kööldɛ. Abï jɔl a nyuc baden, ku du luel cï ke lɔ nyuc, abï yïn piŋ. Manifesto du ɣɔn ca launch, promise ɣɔn ca ke luɔi dac cueek, akɔɔr bä ke fulfill ë köölë. Yïn baai, ë kënë ke six pages, acïn bän bɛ jam thïn ëbën, acï të wën ë topic, ke ka yï speech, ku ka bï ke share baden in all social media. Na nɛŋ kë kën lueel baden tënë, ka bï lɔ kueen baden cïn ye share in a social media platform. Kë ba lueel, ë message ba lɛ̈k akuma de Matiɔm Kuer, wään cï jɔ̈ɔ̈ny, yïn ca leec arëët. Kë ca looi wään cïn party du cïn e dissolve. Acï yen nyuɔɔth, yïn cï dac cueek aca gam. Acïn party bɛ tɔ̈u, acïn DPA, ku acïn DUYA. Wek mat ye köölë, ku wek mïth ke dac cueek. An kï rin kia kɛn ke luel wën, malec, ca guɔ lɔ jamic. Ɣɛn an cɔl Lual Mɛn Dau. Ɛn ë dhiëëth paan cɔl Dac Cueek, ë section paan Luɔlic, paan cɔl Matjak. Ku ɣɛn an cï piööc, an cï lɔ thukulic. An cï lɔ thukulic, an cï kuɛn. Wërëŋ tueŋdiɛn ë kuɛɛn, academically, ë dhöl bɛ̈r, ku la form 4, ku la college, ku la university. Ëmɛn jam an week, an ë bachelor degree in civil engineering. Ke ka riŋ kï kan. Kë ca kɔn looi, an cï Dac Cueek ke ca move paan cɔl Madiŋ, 2013 to 2017, ca bä me Dac Cueek. Ku ɣɔn, I think adï record ca waan, yïn Dac Cueek, paan Madiŋ. Record ca waan paan Madiŋ, an cï Dac Cueek ke ca bɛ waan in a very peace environment. Agut ë köölë, cï raan bɛ lëny nyɔɔk ke cök. Na ye lueth ka bäk thiëëc kɔc tɔ̈ Bor. Na ja bɛ bɛ̈n, capacity Deŋ ca lui rule, kan cï bɛ̈n paan Nyuak, ya deputy, raan cɔl Deŋ Dan Juac, wo muk ca bä mi Nyuak, from 2018 agut 2023. Ë kënë, aca jɔ looi ke këduɔ̈n number 3, yïn Dac Cueek. Aca jɔ tïŋ, cï pial, wala kën pial, ka ca jɔ tïŋ. Ku këdäŋ aye recognize. Yen ke kë ka bä lueel kan. Yan kënë lueel, yïn Dac Cueek, Dac Cueek ënë ka thii adiɛɛr yï nɔm. Ënë ka thii adiɛɛr yï nɔm. Ku ka cäk bï bɛ a ŋiɛc ke kedhie. Go ya diɛɛr wään akë cï wä diɛɛr yï nïm, kë ye Dac Cueek. Na ca bɛ̈n ye köölë ku ca mat, ke man cïn mat, dhuɔ̈k baai. Wala looi in your own houses. Bï cï bɛ tɛ̈m, agut en cï kööl tök. Ëmën acï IEC acï looi, ku ka cuk wek kur ë ɣilaic. Election ë very short, ënë kë cï almost 1 month ke election process. Can a gɔl pen ëtök day 17. Ku köölë, acï almost a more than 1 month for few days. Acuku caal yïn Dac Cueek, bär acan bä ŋö bɛ looi, bä bɛ nyuɔ̈th baai, mɛn ë kë piɛth ɛŋ ye bɛ looi. So yïn baai, paan cï guëër, Dac Cueek bɛ ya community tɔŋ abac, kën bɛ ya jur organization, kën kë tïŋ ye köölë. Can anɔŋ kë cï tɛɛm kɔc yith, anɔŋ kë ye lueel wään lok lok baai piny, but acïn raan cï ku jɔ mention yen lɔ yen, ee kë ye bɛ̈n lueel tɛ̈de ye Romos. Ye lueel wethii, Dac Cueek lë bï nɛ̈k nïn ke dhïc ke kën nɔm yök election day. Now Dac Cueek akën nɔm yök, acï bɛ̈n, acï election day acï looi successfully. Ke we cak we buɔɔr we baai, aya kuc bä gɔl tënou, because I'm very happy. Anyï piɔ̈u miɛt arëët. Ë page aya tïŋ ë ka bä kueen ëbën, wala bä looi yïdï, ke ya bɛ ric nɔm, ku yen abäk jɔl a kueen baden. Ami chance abä gäm kɔc bï bɛ̈n ciëën, cän acïn këdït bä lueel. Kë cuk looi will speak by itself. Yïn Dac Cueek ku yïn baan cï guëër. Kë looi IEC will speak by itself today. So acïn këdït bä lueel bä rɔt nɔ̈k. Kë bä rɔt jɔ riɔu ke këdï. Kë bä rɔt jɔ riɔu ke këdï. Ee yïn diɔ̈ɔ̈r ë kam. Yïn diɔ̈ɔ̈r ë kam, am rɔt jɔ riɔu wɛ̈tdiɛ̈n. Jakï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wek ka ye paan ë Dac Cueek cä thiekic, wään cï Dac Cueek nɔm kɔn diäär riɛɛr, we cï nïïm riɛɛr, we tɔ̈u cï mandun. Ee kënë abän we jɔ leec, ku bäk ŋic Dac Cueek anhiaar week. Ku diäärkun acï Dac Cueek united. Cassette-dun mɛnë ee one of the unique cassette. Aka lui aye kër all the social media platform. Ee kë yan we recognize kënë, akɔɔr bäk unity dun, bäk mɔ̈u paan ë Dac Cueek. Ku na ye kööl dɛ, ku jɔ diäärkun gur, ku we duɔ̈kkë dïn Lual Agap ë waan, akuec ë ŋa waan dïn waan. Ku uniform cäŋkë, yan ka bï yen ë 2016. Uniform mɛi cäŋkë, yan ka bï yen ë 2016, paan cɔl Madiŋ. Ke cïn tiŋ de Tuic kɔn ceŋ uniform. Aɣɔn bï diäär bɛ ker Juba tënë, ke dïn dï lui eliminated ku nyiɛɛr diäär yic. Ee kënë, ana bɛ̈k ka sendun gur mia, wël ye ŋö bäk looi, ye uniform deŋ bäk looi, ke an kac ɣɔn week. Ku dïn ë lazim bï jɔ tɔ̈u diäärkun yiic. Acan diäär Kakuma aca ke leec, acïkï bɛ̈n la ker wan, adhil daai ɣɔn lany ëtën. Acïkï bɛ̈n la tääu ka senden yic, ke diäär tɔ̈u Kakuma, that is a very great recognition. Ku dïn ë yen ke dïn ë piɔ̈ny uniform cäŋkë wek kɔ̈th. Aye lueel uniform ŋoot bɔ̈ Lual Agap State yic, diäär abï ke rueet. Ë dïnë, aca bɛ cɔl yï piɔ̈u, kë kën yen kiɛɛr ë diäär tɔ̈ në Juba. Alë ba lueel ye kööl, acïn kööl dït dɛ̈ŋ bän bɛ lueel pei. Ku week, we ca ke leec. Na nɛŋ kë cï döŋ, të nɛŋ kë cï döŋ, ka bï jɔ bɛ ciëër baden. This page, this paper is a six pages. Abï jɔ ciëër baden, ku abäk jɔ bɛ kueen. So we ca ke leec, Nhialic kenë week. May calm live long. May peace be in our community. Luku prosper, ku buk lɔ tueŋ cï baai. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Në thöc juëc cï nyuc, abï lɔ straight to the point, yen bï wɔ tënë. Rin kï an ë cɔɔi Lual, Lual Liŋ Deŋ Lual. An cath ɣɔn, Maulana Joseph Bitia Philip Jada, ya Maulana Deng Mayen Duot, my left. Then on my back here, on my right, is Maulana Garang Deng Nun. The process yen cï wɔ bɛ̈n ë köölë, wɔ cï ke invited by the IEC. Buk ya doing the formal process ke swearing in. Swearing in yeŋö? Swearing in or taking of oath, a legal requirement for an officer or raan kɔɔr bï maktab bï assume. Kë kën londe kɔn gɔl, wa kën kɔn ye riɛl, ke raanë aye kuɛɛŋ. Raan ye kuɛɛŋ either bï ya guardian kueen en, or ye raan in powers of commissioner for oath or notary public, or the high official. In this case, with my colleague, ke wɔ nɛŋ those powers buk ke kuɛn. So straight to the point, ke yïn bɛ̈ny Engineer Lual Mayen, wën ë team du wɔ bɛ̈n tueŋ tɛ̈n, bäk wɔ join të tɔ̈ wɔ. Say I. I, Engineer Lual Mayen Arok. Do hereby swear. Do hereby swear. That I will support. That I will support. Obey. Obey. And defend the Constitution of Dacuek Youth Association in Juba. And defend the Constitution of the Dacuek Youth Association in Juba. And that I shall faithfully serve as the chairperson. And that I shall faithfully serve as the chairperson of Dacuek Youth Association. And I will do the best of my ability. And I will do the best of my ability. Serve as living example of this association. Serve as a living example of this association. Philosophy and belief. Philosophy and beliefs. And I will always uphold. And I will always uphold. And enforce the constitution of this organization. And enforce the constitution of this organization. I further affirm that. I further affirm that. That I will authentically discharge my duties. That I will authentically discharge my duties. As chairperson to the top of my capacity. As chairperson to the top of my capacity. So help me God. So help me God. I. I, William Angok Dau Garang. Do solemnly swear. Do solemnly swear. That I will support. That I will support. Obey. Obey. And defend the constitution of Dacuek Youth Association in Juba. And defend the constitution of Dacuek Youth Association in Juba. And that I shall faithfully serve. And that I shall faithfully serve as deputy chairperson of Dacuek Youth Association. And I will do the best of my ability. And I will do the best of my ability. Serve as a living example of this association philosophy. Serve as a living example of this association philosophy. And beliefs. And beliefs. And will always uphold and enforce the constitution of this organization. And will always uphold and enforce the constitution of this organization. I further affirm that. I further affirm that. I will authentically discharge my duties. I will authentically discharge my duties as the deputy chairperson to the top of my capacity. To the top of my capacity. So help me God. So help me God. Officially chairperson of Dacuek Youth Association. By yen powers, alëu bï londe, alëu bï looi from this point. When kï nyuɔ̈th in this document. Aye kɔc kɔ̈k bï ke yai wei, aye kɔc dɔ̈ɔ̈r nïm. To continue, ke kë ba gäm yïn ë gown. Gown. DJ, DJ. Gown, acie kë jur, ku acie kë bï a juöör, atɔ̈u ke permanent asset ë leadership ë Dacuek. It carry the logo Dacuek Youth Association in Juba, ku ke coat abï ke ŋa guum yï lual. Të cï lɔ bäny, abï tɔ̈ ke resistant coat ënɔŋ yïn, ku yïn, yïn ee immune in the coat. So kënë aba lööm. The next process, ee ke cɔl ganun. Shabab Dacuek, amac ë löŋ. Cï löŋ dɛ duɔ̈ɔ̈r bä la bɛ̈i, lakin Shabab Dacuek kënë lueel. This constitution, Dacuek Youth Association was amended, the constitution Dacuek aa looi amended 2023, ku ka looi 2013. Lakin aba gäm yïn, abïn Shabab Dacuek, abïn aŋɔ̈ɔ̈r. The other thing is, kë cï yiën bäny në ëmɛn, as from this podium ku de warɛgak duɔ̈n kɔ̈k bä gɔ̈r, ku bï ya legal document, kï ba yiën stamp. Ee kënë stamp ë Dacuek, any official communication ë Dacuek have to bear the stamp Dacuek Youth Association in Juba. Up to this juncture, the rest of the asset, kë Shabab ëbën, aba ke jɔl a yök në maktab. So, luɔi de kɔc tɛ̈n, rin ke wun, ku aku jɔl në yic. Bishop, my God. Kɔn lɔ. Bishop, yïn cɔl ku ba ke bɛ thiëëc, the kɔc maktamden thɔn. Ee yen lɛ̈ŋku, yen wek kɔc maktam de Adɔŋ Ŋɛɛc, wek kɔc kääc tënë kɔ̈u, ba wek cï nɔm wek kɔc maktam. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ya lɛɛc në dhuk yïn ë man thɛɛi, cuk leec yïn Bɛ̈nydït ë ye köölë, cïn Dacuek, cïn bänyde kuany, ku cï bäny engineer Lual Mɛn Arɔk cï kuany. Yen ë Bɛ̈nydït dɔɔr wo läŋ në yen, ku jɔl akumade ba thieei. Wo läŋ yïn Bɛ̈nydït, na wën go chairman engineer, bɛ̈ny Manyɔk yïn Bɛ̈nydït, tɔ̈ wën ë yen, ku jɔl aa kɔc jël kenë yen, ku jɔl aa Dacuek community ba youth ba kony, ku thieei kɔc ke lök, man cï ke ye riɛɛr bï ke luɔi aa dhiac ke loikë, ku yïn buk ya leec në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Mabruk. Ai, we yï bɛ̈ny Lual Mayen, ku jɔ former chairman, engineer Manyɔk, we bï ja cath we mal ke luɔi kɔc wep, bäk jal la, bäk jal la tök wën ë tim. Lon kënë, improvement previous election cï Dacuek ke looi. Dacuek ë luɔi ë ye ŋiɛc looi, në election juëc cä ke tïŋ. Anëŋ election yen wär, yen cï kën jɔ kuany cök, election de Deŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Cï bɛ looi apiɛth ɣɔn, adï bɛ SSTV bï bɛ̈i. Ku acïn election ye Dacuek kɛɛk thïn. Ku yen ë tande min ɣɔn. Kënë spirit kënë acäk bɛ improve wään. Cï engineer Lual Mayen acï looi apiɛth kenë team de. Dacuek, alë buk leec në growth in a democracy. Kënë alë ban, ënë wɛ̈ɛ̈r ka ba thiɛɛt. Ku wut we shabab, ë këdun, wut ë këdun, dïk wël cä lɔ social media, yak wëlkun yak lueel na man mɛɛt. Man we ya, we nɛŋ akutnɔm bï we, cï we yiën forum, ka association, yak röt cɔɔl, yen ë të cï döŋ ke yen yɔp ënɔ wook, ku we yïth Dacuek. Të ye wook guɔ lɔɔr, buk ɣet media nyinë, akɔɔr buk pɔ̈l. Ë kï cak tïŋ piath piɛth ëmɛn. Akutnɔmdun ala dïp, ë kën Manyɔk tïŋ wään ke loi kënë, ënë tanë Lual. Kë bï we support, na nɛŋ kë kën we kɛn kë deet yic, ke we cɔl, cal ke bɛ̈ny we cɔl amat, ku thɔ̈lkï wëlkun ëtɛ̈ɛ̈n, ku bï bɛ̈ny bï jɔl a jam, ku jakï döŋ, ke bï la loŋ, ku bï wuɔ̈ɔ̈r kɔ̈k abï we riëëu. Kënë ënë ka bä rɔt riɔu, ku abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n IEC jɔ lɔ nu lom, yïn cuk leec. So, Bishop. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Bɛ̈ny engineer Lual Mayen Arɔk, yen bɛ̈ny de Dacuek në Juba, në ye köölë, ku yen bï wɔ, yen ke raan dït thiëk cï ku kuɛɛr wodhie, mɛn gɔl en in guest of honor, abï lɔ guɔ̈r mïth thii tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, wek cak loor, ku mäth wek ë man thɛɛi në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. An, raan kääc ëtɛ̈ɛ̈n, an, Bishop Abraham Duöör Kueer Arɔŋ Duöör, an, Duöör Abun, an, gam Yecu Kërtho ke luɛŋdiɛ̈. Kë bï wɔ jam thïn, acuku tïŋ, ku acuku piŋ ë luɔi cïn ye looi. Kë cï lueel ë bäny, ku ye bäny ye keŋ, ku ye bäny ye dhuëëŋ, ye bäny ye kërë lɛi, ye bäny ye kan ŋö? Bäny, yen ë tuŋ de kamic, ke ke tök thok. Wäŋ ye apiɛth, go ya kɔc cï lɔ në bäny yic, kɔc cakë tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n, cï man yï Deŋ Junior ku bäny kɔ̈k cï kan kɔ̈ɔ̈c, ku jɔl aa yïn yï Lual Mayen Arɔk, ke bäny ba lɔ në thöc, ba lɔ nyuc në thöc në nuɔɔm nɔm në ye köölë, ke yen ë kuɔth ye cɔl aŋuan, ade kuɔth de cɔl dɔm, ku jɔl na dhil, ke ka ye ke rëër thïn. Aca jɔ tïŋ rɔt ba jɔ nyuc. Yïn jɔ guɔ̈ɔ̈r rɔu rɔu, ku jɔ lɔ bɛ̈ny, ku jɔ lɛi nɔm, ku jɔ yï bɛ̈i yai. Lakin yï guɔ̈ɔ̈r tïŋ, yï guɔ̈ɔ̈r rɔu rɔu arëët, yï tuc guɔ̈u. Na ŋuan acï ŋuɛ̈ɛ̈t, ku acï ŋuɛ̈ɛ̈t, ku jɔ na dhil acï thɔ̈ɔ̈c cök. Në rin ke Bɛ̈nydït, kënë ke bäny. Yen buŋ de Jɔn 14, cök 25 agut acï 28. Akököl de Yecu Kërtho. When Jesus went to found the church, yen tɔ̈ wo thïn ye köölë, he go through suffering. Ku kut ben jɔ nyuc amɛn raan ëbɛ̈n ë jam wël wël cak amuɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, rin ke Luɔŋda Yecu Kërtho. Na bɔ̈ Yecu ye köölë South Sudan, ka cï ber piäät. Can yen kɔc kuany ë cök acï juëc. So bɛ̈ny ayï dhiɛl, ma wan thou në Garaŋ Mabiöör Atem Raar Wai, yen acï jɔ bɛ̈n thou acï dhiɛl, wek ku jɔ dhiëëu ke bɛ̈nyda, ka cïn kööl töŋ ya kɔɔr cuɔl, ke kënë gɔ̈ɔ̈r rin. Lakin ka cï ke guum ku kuëny ke yï wook, ke raan man guöm guɔ̈th ya bääny rɔt ke kat, ku wën bääny kɔc nhiam. So bääny ayen agum. So Yecu acï piäät ë tim kɔ̈u, ku dhiac ke läŋ në kɔc piɛth tei, kënë ka man arëët bääny. So leaders with a nation heart, ke ka bï wo ke jam athei. Na ye raan rɔt yök ke bɛ̈ny, ku cïn a heart for the nations, cïn a heart for this country, ke yïn ë cie bɛ̈ny. Bɛ̈ny ë raan ë gum, cï man cï Moses cïn gum kënë kɔc röt keei në ruɔ̈ɔ̈n 40, ee kënë kɔc ka gum en, ku wɛɛn tiiŋde ku mïthke piny de Midian, ku le kɔc bɛ̈ɛ̈i bei. Kënë ke guɔm. Ɣɔn cïn lööm bäŋ kuc röt keei, go Moses go lööm go ke looi. So këriëëc ëbën ayen agum bääny apiɛth. Ku na de ŋa cak guum ke yïn riɔ̈ɔ̈c në bääny, ku na ca jɔ gum arëët ku ca bääny yök, ke yïn lë ba göök thïn. Ke wën ë kɔc cï koom wën ë luel rɔt Manyɔŋ Däl, bɛ̈ny Manyɔŋ Däu, engineer abï jam bï cieŋ alaa, ke kɔc cï koom. Because ade ka cï ke guum tak në bääny, cï ke lëu jäl ka alaa, wɔ cï lëu buk dɔm riɛl. Cï lëu bï lëu döm, na në bäänydan aye kan piny, ke ye lɔ në raan kɔ̈u. Ku na cï ku bɛ̈i bei riɛl, ku tɛ̈ɛ̈u raan de kɔ̈u, akën nöm lueel. Ee bï kɔn kuɛ̈ŋ cï ma wën, ku gɛm ka ke bääny. Ëmɛn ë jɔ ŋic Manyɔk, akën bɛ ya bɛ̈ny, raan ë bɛ̈ny ke Lual. Amɛn na nɛŋ raan lueel bï jam ke Lual, ke Lual acï ya ke wok, is our citizen. Yen raan cï lɔ ka naŋ ka ke tui. Raan abï dhil riëëu cï ma wään ënë Manyɔk, yen ye riëëu. Raan ë cɔl Joseph, he was sent out to Egypt by his brothers, but he forgive them. He forgive those criminals who call themselves brothers. Kɔc ka cï Joseph tääu yiith ku ɣɔɔc ke wei. Lakin na ɣɔn le rɔt nyuɔ̈th keek, ka cï ke bɛ̈n päl awäc. Ku yeŋa ne wo paan cï Egypt today because of Joseph. Yeŋa ne wo Israel ë köölë, nation cï Israel atɔ̈ because of Joseph. Because he forgive them. Yen lɛ̈ɛ̈r acï kɔc nɔ̈k yïn Lual, ku wek kɔc tɔ̈ në bääny yic. Bɛ̈ny aye laat, ku yen aye wël dhuk nïïm kë cï jɔ yök. Lakin na cï wël dhuk nïïm, bï ka cök, bï lar, ke yen bɛ̈ny acï abun, abun ë ke bï kiir, alɔ waak amämic, ke ke jɔ cuɔth duɔ̈c atal, bï kiir. Rɛ̈ bïn war aweec, arëk acie bɛ ŋic man bï bɛ waak miäk thëëi. Na miäk thëëi, luel apïu ake lɛr amam, luel bɛ̈ny ke bï kiir, bï kiir wään ë cuɔth. Ye këdu ye jɔ cuɔth ŋic. Yen ke tän de leaders. Yak alamat, ku yak bäny rɔ̈k, ku yak abun, ke ye ŋic yïn ke bï kiir. Ku bï kiir Junub Sudan ke jɔ rac arëët. Ku jɔ bï kiir Jiëëŋ, jɔ bï kiir Jiëëŋ jɔ rac arëët. Aye na kɔɔr ba Jiëëŋ ba cuɛ̈r, ë ka lueel ba bɛ̈n ënɔŋ en, ba bot de ba dhil ɣɔɔc, because bot de Jiëëŋ ë very expensive. Lakin aye piny nɔm, ke raan de bääny, yen ka ye yen bääny, ku le tueŋ. Mɔny Kawaja, arɛ̈ɛ̈r kënë wɛ̈t ke Jiëëŋ. Awën ke lɛ̈ɛ̈t thoŋ Deŋ Lith, ku mɔny Jiëëŋ cï rɔ̈m ke ye wël ke Deŋ Lith aa liu. Ë bï lueel, "You stupid, you are idiot, you are crazy, lazy." Awën ke lɛ̈ɛ̈t ke thoŋ Deŋ Lith ke thök. Go wïc lɛ̈t thoŋ ë Jiëëŋ, mɛnh raan cïn piɔ̈u, ye moor ë liu yïn. Go mɔny Kawaja piŋ, na le cï biɛr ka luel mɔny Kawaja, "You too." Shy! Shy! Ë ka be lat, be lat, be lat, ë ka luel mɔny Kawaja, "You too." Ke wɛ̈t ke Jiëëŋ kɔ̈k aa jɔ dɔl, ama jɔl ye yɔŋ yïn aluel, "You too." Go rɔt ka ŋiɛc, ma lɛ̈ɛ̈t ɛn ë thoŋ dɛn de Jiëëŋ. Eeŋa ya luel, "You too"? You too, eeŋa kënë bɛ̈ny? Na luel mɛnh ë tik, ke lok ku yïn mɛnh ë tik aya. Lakin wek tueŋ. acï kɔc dhiɔm kɔ̈th yïn thiëc, bïn thiëc löm, ku ba rɔm. King David, kënë raan ë cɔl Saul, ake nɛŋ ater ë wɛ̈ɛ̈r alääu. Na ɣɔn ke David acï bɛ̈n lil alë bäny yic, ku Saul acï thou ke raan cï Jonathan. Na ɣɔn, ke raan cï David ee raan piɛth ku piɛth piɔ̈u, go lueel ë kɔ̈th ɛn, raan ë kuan de Saul, aka ba bɛ̈n nyuöth kääc de piɔ̈u. David asked, "Is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan?" Yen wën de cï bɛ̈n lɔ bɛ̈i kek cï duany, yen amol piny, yen ke raan cï bɛ̈n yök cï döŋ ë kuan de Saul. Acï David bɛ̈n cam kënë yen ku ke king of Israel, to show ke ye cɔi kindness. So bɛ̈ny ë raan cie guur, ë raan ë mäth tak, ka wään ciɛth ke rok kic, ladhim bï ke ya tak ku bï ke ya luɔi röt. Yen bɛ̈ny has to lead by example. Bä këde ŋa looi ku bï kɔc kuany cök. Bɛ̈ny has to lead by humility. Bɛ̈ny has to lead in integrity and ethic. Bä yï thiëëk de baai bä dhor ke riëëu. Bɛ̈ny must lead with love. Bɛ̈ny abï dhil a servant leader, yïn bï ya wuur ku yïn bï nɛŋ vision. Ku bɛ̈ny ayadäŋ must be a reasoning capacity leader. Yïn raan bï nɔm dhil a tak, na cak ë wɛ̈ɛ̈r cï ŋö ke wɛ̈ɛ̈r ënë ba wel bï a wɛ̈ɛ̈r piɛth, të cie bɛ̈i ke wɛ̈ɛ̈r rac. Aba kɔŋ ku looi, raan acï lueel kɔc nyan piɛth nɔm apiɛth, ku ye luui, ku ye ka ŋic ka kënë ke guɔ bɛ̈i. Alë ku yöök nyan, lueel yïn nyan yïn ba thiaak, ku na ca yï lɛɛr paandï, ku cï nyïïc jäl, ke yïn bï lïth dhiëth miäk duur ë mɛnhdhuɔn ë kaai. Ë ka lɛɛr nya ye moor ë lëk yïn ë ŋa? Ka la bï ka jiël. Aɣɔn lɔ ku jɔ nyan tök yöök nyan pën nɔm, nyan ë leader. Ku lɔ ku jɔ lueel yïn yïn ba thiaak, ku yïn ba jar baai thëëi, ku na jiël kɔc jiël nyïïk yïn bï lïth dhiëth miäk duur. Meth lɔ bï jäl. Go nyan lɔ ke piɛth arëët, ë ca gam. Lɔ ku bï kɔ̈th ke rap, ku luel ke kɔ̈th ke thëëi bï ya lɛɛr bei, yen abï ke com thëëi. Ku ka bï ruu, ke lok, bï ke tem, ku bï ke nyiɛu thok miäk duur dhiëëth amɛnhdu. Yen acï bɛ̈n thiaak, ke nyan nɔŋ capacity. Ee kënë yen ke tän ë bɛ̈ny. So na bɔ̈ raan kënë wɛ̈ɛ̈t cï wël thaa cï ke ben yök, please ke we lic. Në kë bï në convene, we bï la tueŋ. Nhialic bï we thiëëc, mabruk nɔŋ engineer, mabruk nɔŋ outgoing chair, mabruk nɔŋ bäny tɔ̈u tɛ̈n ke bäny ke Tui, ku yak bäny ke Jiëëŋ, ku yak bäny ke Junub Sudan. Nhialic bï we thiëëc, wo bï luui, abuna tɔ̈u tɛ̈n, ku ke yom la nia. So, na cï këde thök alë, ku lɔ piny adhë cï rot, can wo la wëët mia, ke lɔ̈ŋ abuk guur lɔ raan de raan töŋ bï rɔt volunteer ke bï nyïlith wei yic wek kɔc die lɔ̈ɔ̈r, ke ka bï döŋ bï lɔ̈ŋ die guur. Lɛ̈ŋku. Nhialic pïïr, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ya leec ke dhuk yïn ë yemɛn thëëi. Yïn cuk leec Nhialic në kë cïn wok kony, cä we yiën ëkööl piɛthë. Cï awundu Lual Min Arɔk cïn alal lööm, nɔŋ awundu Manyɔŋdan Yol cïn alal gam. Ku jɔl aa kɔc ke luui kedhie. Wo läŋ keek bäk yen pial ë guɔ̈p, ku jɔl aa bɛ̈ɛ̈iken. Wo läŋ ë wut aa cueek, nyiëër ku röthii, ku jɔl aa kɔc dït. Wo läŋ ë Nyuak, wo läŋ ë Tuic, wo läŋ ë Jɔŋlei ku Junub Sudan. Bäk thiëëc Nhialic, yek paanda dɔ̈ɔ̈r ku bääny, ku bï kɔckuɔ ya kum ë yic. Agut ë akuma de Kiir Mayar alɛ̈ŋ wo, ku akuma kuɔn ke state kedhie, ma pathiin ku bäny kuɔn baai. Yen Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, cɔk bääny wo yï, ku ye wo döök, ku bï paanda bï pial, buk käŋ aa looi në bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic, ku nyaai tiɛɛl ku tɔŋ, ku yïn buk ya leec në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajëk. Engineer Manyɔŋdan Yol. So our guest of honor, Ambassador Kur Garang Deng, chief guest, Rongdun Arok, former TS chairperson, patron of the day, Deng Lual Yuang, our special guest, Honorable Akut Dut Ajing, our special guest, Malang Yuo Deng, invited guest, Atem Chol Deng, our child leaders, Anger Bishop Bram Duor Kuir, our chairperson of the TEYA, Deng Kuir Bul, an executive Ee ka representative Bayɔŋ Nyuak community leadership, under the leadership of Arɔŋ Yɔl Arɔk, kën our mother, Young Maleng Ali, my best friend, Dawla Nader, chairperson of Ayual Youth Association in Juba, Salatin, our headship, Nyuak Payam, Paul Manyɔk Duot, the headship of Dacuek community, Darɛc Deng, kën Salatin ke Dacuek, outgoing leadership, executive leadership Dacuek community, we represented by Yak Mareng, incoming leadership headed by Engineer Lual Main Arok, the leadership of Dacuek Youth Association in Bor Town, represented by Acuɔth, Nyïïr ke Dacuek Oxygen Girl, under the leadership of Aguet Nyan Panyaŋ, diäär ke Dacuek, we ke represented by Mama Pajɔŋ. Kɔc guëër ëbën, ladies and gentlemen, good evening. To continue, and not to forget the IEC chairperson, kënë leadership, which I recognize. Kë akën kɔɔr atueŋ, I have to call the outgoing executive, wek ë bɛ̈n tueŋ. And I have also to call the section leadership, Dacuek Youth Association, wek ë bɛ̈n tueŋ. And of course, as I've seen the program and the protocol in the program, I have to call my counterpart, Dawla Nader, bï bɛ̈n tueŋ. Ke bɛ̈ny dɛ̈u ke bɔ̈, I will give a full introduction to my team. And in my tenure, and lui deputized by Ajäŋ Adeŋ Adeŋ, ke my deputy chairperson, yïn bɛ̈ny Ajäŋ, yïn bï baai cï guëër aba weth. The Secretary General, aye Dun Dau, Dun Dau Dut, yïn bï baai aba weth. The Secretary of Finance, Madiŋ Atem Kueer, yïn baai weth. Deputy Secretary General, Mayadun Mabiandit, yïn baai aba weth. Deputy Secretary of Finance, Kɔn Thɔn Akɔl, yïn baai weth. Up to this time, wek ë mit piɔ̈u nɔŋ wek, ke wek my executive, bäk röt cuɔr ciëën ëmääth, ku bäk sectional leaders bäk ke yiën ë floor. Raan kääc ëtënë, ë cɔl Deŋ Akuany Aluɔŋ, ka muk section ë ɣöt. Raan ë Bol Däl Dut, ka muk wɛ̈t ka jɛ. Paluɔl, Aluike presented by Aguën Arɔŋ Adol, is not here with us today. My tenure was very colorful because of you. Wek bï röt daai ciëën bäk jal a nyuc. Kë an kɔc wël dɛ̈u luɛɛl. Acïn nyin dɛ̈ ben jam thïn baden. Ku dɛ̈u, ka bï Dacuek kën Ayuɔl. We are brothers. Na de kë looi Dacuek, ke dɛ̈u luɛɛl, aya yiën ë floor, can bï wɛ̈ɛ̈t thiin, bï dhiɛɛt, kër mïth ke Dacuek. Bɛ̈ny dɛ̈u, I have to honor you and give you this time. We are giving a few remarks. An cï bɛ̈ny Manyɔk Dɛn Yɔɔr aca leec. Ye fursa thiin cï yen ɛn. Yen akën nhiaar acän ba bɛ guɔɔk. Cän luɔi dït ɛn run ke rou. Cän mïth ke Dacuek luɔi run ke rou. Alë bïk thaa thöl ku thɛɛk ke rou. Yen ë raan ëkööl acïn raan mafrud bï guɔɔp. Abany Manyɔk, yïn ca leec ë fursa thiin ca bɛ yiɛ̈n ɛn. Ke ka rin kë ka cäk piŋ we baai, an ke Dɛ̈u de Nadeer Bul, an ke bɛ̈ny Shabab Mayual piny de Juba. Wën kääc ɛn ë nyin ë wutic, ke yïn Shabab Mayual, të nɔŋ raan tök cï bɛ̈n ë week, please, ke we jat ke röt ku luɔikï Dacuek wave. Yen ë nyin ë kënë wedhie. Shabab Mayual. Fadhal nyuɔɔckë. Ee yen yïn wut Dacuek, kë ye wo bɛ̈n ë bɛ̈n ke wo ya Ayual ë nyin dhie, acie määth. Ee kë ye cɔl cieŋ ku riɛm. Yen ke wo ca bɔ̈, loi rɔt kööl bɔ̈ wakɔ̈u, ye kë piɛth ku ye kërac, ke ka yeku nhiaar ke wo ya Ayual, cïn të ye tui yen wo yiu bï pande Dacuek. Ke ye wo ya cieŋ ku yeku riɛm, wɛ̈t cï bɛ̈ny Manyɔk Dan ye lueel tënë ee wɛ̈t piɛth. Dhiën Ajäŋ Tiɔp Pakɔ̈u, yen ka cuk liep wël ke wo ya Ayual ke dhiën ë kuur, ee dhiën de dhiën ë cɔl Anyaŋ Ayualic. Atɔ̈u thïn ku ke Dacuek ka cieŋ en ke wän mäthëda. Na kööl ɣɔn cuk jur cɔi lith, cuk lony ke wo ya Ayual bï ŋɛk la ɣap, ke wo jɔ dhian ke lith, acuk ke jɔ liep amääth, ku liku ke cieŋ ke kakuɔ, awok woi paan tök. Wɛ̈t thiin ba lueel, ee wɛ̈t alɛɛc ba lɛ̈k raan cɔl Lual Mayen Dääu, engineer. Yïn ë Lual yïn lɛɛc, këpiɛth ëbën, agut miëth ku mil, ke ka ye lueel aye tïŋ ŋö thal en. En a piɔ̈ɔ̈l ke ye ŋa cï kɔc ke gup bɛ jur, ye ŋa thal ë miëth rɛɛc. Lakin amir ë ka dhil ŋic guɔ̈p. Aguiɛɛr piɛth cï baai guëër yï Lual, aya lueel ake yïn can aguiɛɛr, aye wun yen aye caan, na kënë cäk wën thɛɛr ka cï rɔt looi ye lon. Lakin aye raan aguiɛɛr ke ka dhil rɔt looi ye lon, të ciɛk en cïn ka looi yïn ke yen. Kë yan leec ke ye Jiëëŋ miëth tek, ke cï dak tääu yethok wään paan Jiëëŋ, ë cï ye röl bï liep. Can a liep röl miëth tek, ku kɛn cak bɛ lööm ke ka ca waŋ, yïn lɛɛc, ë kë cïn miëth, miëth ke Dacuek cïn ë tɛ̈k keek, kë cï dak tääu yethok. Aguiɛɛr ëköölë, ke de kë rɔt lëu të nɔŋ en kɔc riic kɔc, yak akë rɔt ŋiɛc looi, ke yïn cï woi, ku yïn cï Dacuek ka cï caar, ku lui ye approve kë bï exercise den. Ke ba looi kë cïn piɔ̈u ke wään. Ë kënë alɛɛc ɛn yïn. Wɛ̈t thiin ba mar, wo Manyɔk Dan Yol, wo cä daŋ run ke diäk, ke wo tɔ̈ wo Manyɔk. Manyɔk aa gɛ̈ɛ̈u ke thii ke wunden, ku yan cï run kë ke rou acï thök wunda, ku jɔk ɛn run kɔ̈k ke rou. Awook wo cï nɛŋ run juëc ke wo rɛ̈ɛ̈r, ku kɔc cï kueer mar, yïn baai kek aa röt leec. Raan gɛ̈k rɛ̈ɛ̈r tënë aŋa lë bä Manyɔk Dan Yol, aŋa lë bɛ lɛc kueer ke jël ke lɔ paande, more than any raande. Aya luel acuku paan ë nyuak cuku ŋiëëc mai. Wo Manyɔk Dan Yol ku je ya Gäräŋ da len ë gäk, ke cï lɔ kɔc wɔi. Ë cieŋ wään cuku foc. Aya luel anhiɛɛr ë nyuak ku ayan thii wään ë nɔŋ Gäräŋ a lëu ya kara, ke ye jur piɔ̈ɔ̈ny ku ka cï raan ë lɔ wil ë wook ke diɛɛr yiic, cuku baai puɔ̈i mai. Kɔc ye rin kuɔ ke yen cuaŋ ke diɛɛr yiic, diɛɛr piɔ̈ɔ̈ny ke kɔc. Ke tɛ̈dë tɔ̈ panɛn kueer yiic ke piɔ̈ny wook. Yen anyï Manyɔk Dääu aca leec, ke ye bäny ëbën lɔ̈ŋ, cï man wën cï ye kuɛɛm ëtënë Lual Mayen Arɔk. Të mɛc yïn baai, ke kë tueŋ ye lɔ̈ŋ, ku bä ke kuɔɔr looi keek bï Nhialic ke yï jɔ thiëëc, bä ke looi aye lueel Nhialic. Ë wun ë yɔ̈ɔ̈k ke maaric, cɔc aba waan ke maaric. Wɛ̈t ë yen ke ye bäny lueel të bï yen thööc nɔm. Manyɔk Dan Yol yïn lɛɛc, kë cïn Dacuek yök ke maaric, ku ka waan ke maaric. Yïn Lual Mayen, yïn bäny, wo ka bï luui wo yïn. Manyɔk acï jäl ëmën, ku wo ka bï döŋ wo yïn. Wɛ̈t bä thɔ̈n yïn ë tök abac. Wo ku wo kɔc tɔ̈u Juba, wo cï ciën baai ciëën ke wo tui. Aya lueel a 80% de programs kuɔn ke cak lɛ̈k mïth ke Dacuek wään, akaar bä ca lɔ ka cuk. Kë ye ca lɔ ka cuk, kɔc tɔ̈ baai, ke ka ye wok mom, ke ka ye Dacuek tɔ̈u Juba tënë ke mom ya wo de baai. Ca röŋ cï raan töŋ tɔ̈u thïn, cï raan keu thïn, acie cɔɔi baai. Lakin ade raan töŋ tɔ̈u cï rɔk rɔk, cï man ke kɔc tɔ̈u ka cuk, ke ke ka kɔc ye raan Dacuek ke jam awɔ de paanda. Because anɔŋ kɔc tɔ̈u Dacuek, piny de Dacuek ke cɔl ka cuk. Ë kɔc ke akɔɔr bïn ke yɔ̈ɔ̈r, assessment team, ba tooc, ku ba need assessment yen ba la conducted. Yöŋ kɔɔr ke bï thɔp. Na ye ke cï program ku thöl, ë ka ke ka cuk, ke yïn cï Dacuek de Juba cï, de thiëc aka cïn ke ca pɔl wo. Na ne kɔc kuc, ke ka ye wo ke mom. Acï lɔ Guɔl ya thuet, acï lɔ Maŋgala thuet, acï lɔ ke mic thuet. Lakin acïk lueel awo bï rëër tënë ago Dacuek tɔ̈u Juba në ruɔɔr yic, ago ke ya mom ë wo cieŋ ke paanda. Ë kɔc ke them, bï ya ke gɔl yïn ke luɔidu. Wɛ̈ɛ̈r ciëëndï, yïn wut Acueek, ade dhiëër cɔl Min. Min ë dhiëër thiin koor akuc kɔc wäär kek lɔ piny, acïk ŋic. Min ë dhiëër dhiëër tɛɛm ayäälic, ana ciɛk ama ciɛlic, ke ka cie jäl ë rɔt kuɛny ku rɔt kuɛny ku kɛc yïn wakɔ̈u të ciɛk piny ama ya döl cï man tɔ̈ wo pɛɛi rɔt ku pɛɛi diäk. Ë dhiëër ë kɔc riir, ana ɣɔn ke raan töŋ cï tɔ̈c raan lɔ̈ɔ̈m, raan ë rɔt jɔ maŋ buth wakɔ̈u. Raan ë rɔt maŋ buth na ɣɔn ke cie raan lueel raan yïn bï rɔt nɔ̈k. Ë dhiëër ë cɔl Min acie yök. Gum na cï piny run miäk aduur ke määr, can acie tïŋ dhadu, lakin ajɔ thok tök. Raan acï jɔ bɛ muɔl ku kum rɔt piny, ku tiit run piny, Min acï bɛ guɔ jäl. Ke ba lueel yïn Acueek, Min cï rɔt kuɛl alɔm thiäär duic cë. Min cï rɔt kuɛl alɔm thiäär duic cë. Akɔɔr ba guum, ku ka yok ŋɔ̈ɔ̈th, ku wo ya yuaan Nhialic abï piny de Acueek, abï cä ruɔ̈n, ku Min abï kɛɛc wei, ku we bï döŋ, ku we lääu guum. Wɛ̈tdiɛ̈n akër, yïn bɛ̈ny Lual, ë ma yen Arɔk, wok wo ya kunim taban, wo ya association. Ku wo ye ka kɔ̈k ke la däk däk, ku situation dï ke ya yuaan aŋic, ke ye Acueek adï ke cï guiir yïn. Ɛn acï matamdu, acï cambam da yuaan, acï lieu thok ke malion ke diäk, 3 million South Sudanese pound. Ku wek, we cak leec rin ke Nhialic. Thank you so much, Bɛ̈ny Dɛu. Yen ë pursa ye, ban Dɛu ca lueel käkä. Yïn paan cï guëër, ku yïn Acueek, ɛn acïn ka juëc ba ke lueel, I appreciation. Appreciation tueŋ ë dhaman ca gam ɛn, yïn wunda. Ban ajuɛɛr duɔ̈n kɔɔr, ba looi yïn, ku ba kuany cök cï man kɔɔr yïn en. Alɛɛc ɛn yïn. Kë rou, ë support ca luɔi rot. And bï a mention few people, na nɔŋ wook ku are going leadership, wo de ka cuk ke looi në bänyda yic. Ku kakë, abäk a making recognition and appreciation to some few people. Raan tueŋ, raan cɔl Jomo Thiak, Mayen Ador. Na jam tɔ̈u tënë, cï bä met arëc, ku math kɔc ëbɛ̈n tënë. Jomo Thiak, cï tɔ̈u yïn, cï bä met arëc. Math kɔc, lɔ nyuc yïn cï pursa malec. Raan ë rou, ë raan cɔl David Deng Garang Abuol. Deng Garang Abuol, maybe akën bɛ̈n tën, ku aŋiɛc kï yïn Acueek. Raan ë diäk, raan cɔl Adam Ajaŋ Deng. Adam Ajaŋ ku tɔ̈u tënë, kï lɔ bɛ̈n tueŋ. Raan ë ŋuan, ë Yak Marɛl, yïn bï rɔt jɔt, ku ba kɔc muɔɔth. Thank you so much. List adït arëët, but I will talk about these few people. Outgoing leadership da, wo cï mïth kuɛ̈n from primary school to secondary school to the university level. Raan cɔl Jomo Thiaŋ Mayen Ador, acï mïth ke Acueek acï ke kuɛ̈n under our leadership. More than 50, 12 student acï ke sponsor. Raan cɔl Deng Garang Abuol, cï mïth ke dhetem acï ke kuɛ̈n. Under the high institution of learning, ayï university, under the leadership of the Chancellor, Assistant Professor Doctor Ayi, Isaac Ayi, acï mïth ke Acueek, acï ke lööm, ku ka kuën the medical career. Two of them aloi clinical medicine, ku raan tök aloi midwifery. Yïn Lual Mayen, ke kɔc ca kuɛ̈n yïn ëbën, aa kɔc lääu, acïn kë bï lïï thiic në bänydu yic. Acueek ade nɔm center, wo de land of 50 by 40 Juba 2. Land a lui ku acquire through Yaŋ Dɛu Akoi. A center de Acueek Youth Station. Tɔ̈ ka set nɔŋ wek. Ke Adem Ajäŋ cɔl wën, Adem Ajäŋ, ɣɔn dɔm a leadership ë Dacuek Youth Session, aca pledge ba yen T64. T64 program ke Dacuek ayeke looi every day, ku acïn charges yok nɔm nɔŋ en. Is open, cï yen wunden, ku acï nhiaar bï leadership diëër bï kony në yen. Ɣän ke rëër rɔɔk, ku bɛ̈ɛ̈i tɔ̈u ke piny thii ke cït kat, acïn paan awën lëu wut jɔl lëu. But acï Adem acï bɛ lueel, ku lueel yen, youth Dacuek aba kony, na de këdɛn ye lueel këdɛn mɛn ke rin, ka bï ya looi T64. I have to appreciate him, ku ya ŋic the same relationship abï ŋot ke lï looi nɔŋ engineer Lual Mɛn Arɔk. Raan dɛ ba leec, anyïïr ke Dacuek, Oxygen Girl. Ban kum, ago nyan ba nyan. Keek aa kɔc, ku maybe wën nyuak acäk dhil tïŋ. Na man mɛɛr yok looi. Amar cï bɔ̈ Dacuek, yen ee guɛɛr ë nyïïr. Nyïïrkuɔ aŋic a definition of youth. Ke cɔl youth acï ke deet apiɛth. Ku na lɔ in some society, ke nyïïr acï ke daai represented. So, nyïïrkuɔ ya participating, na de ka piɛth cuk ke looi, ke keek aca ke lec arëët. Ku the same relation, ŋot ke bäk liep muɔ̈k nhial këde bɛ̈ny Muhandis Lual Mɛn Arɔk. Few achievement aba ke mention. Yïn Dacuek, wo cä establishing a media ë cɔl Top Line, tɔ̈ raan cɔl Githano. De këdu looi paandu ya kön ku wakɔ̈u ka accessible ënɔŋ yïn. Dacuek Youth Session ë ka looi yen. We have our constitution already, and the rest of scholarship awën ke cuk lueel, I will not bore the public regarding that. Ka dïïr tɔ̈u. Thank you. Ka tɔ̈u ke pending yï Lual, ë program ë diɛɛr. Program ë diɛɛr acï schedule ke date 15 April this year. Ee kënë ye ke pending program ba yök in office. Other pending program, a construction of Dacuek Youth Center. Këde diäk, a process of resettlement lɔŋ baai, kek aa ke tɔ̈u në maktam dai. Kakë, kek aa ka ba ke receive in our office. Në biäk advice, ke lëu ba lɛ̈k yïn, ke raan bɔ̈ nhial, of course, in the experience in our community, ku yïn cï daai lui in so many sessions, whether in local or maybe some international, like in a get outside. Ke ba lëu nɔŋ yïn ë dhaman. Ë community acïn kɔɔr nɔŋ yïn ë ba time ba gam keek time du. Na de kë kɔɔr ku wakɔ̈u, ku aköl, ke dhiɛn gam keek, ke kɔɔr community. Na cakë yïn ë dhaman, ke wut yen ke rɔt looi. So be a facilitator. Don't be a leader. Be a facilitator of the community program. Kë cï community looi, yen ë kuany cök. Kë rou, ë bï a good listener. Cï man wën cï bishop ë lueel. Ku aya piŋ apiɛth, kä juëc aa lui kɔc deviate. Ba cï riääk, kɔc ka yiɛc wei në kä juëc yiic. Yïn lëu bï lɔ guɛ̈n nɔm ku le yïn ë the best leader, raan cïn të bën këde tɛ̈ɛ̈k nɔm thïn. Lëu bï lɛ rukun yic, ku lɔ ye guɛ̈n nɔm. Ë kakë, akɔɔr bï ke analyze properly, ku ye wei ke wut ye ke tääu tueŋ. On my side, bäny ayiën Dacuek kɛn, ku ka cï yiën Dacuek, ku ka cï Dacuek acï bɛ gäm yïn ë piɔ̈nde ëbën. And I'm joining hand with our community, ku bäny acuk gäm yïn, ku ɛn abï luui ɣön yïn. Or ɛn akun, or awakɔ̈u, I will be committed ku luui ɣön yïn. Ënɔŋ Nyuak, nɔŋ bɛ̈ny Dɛu, the same relation wään tɔ̈u ɣön yïn, akɔɔr ba ŋot ba yiën bɛ̈ny Shabab Dacuek. Yïn tui. Ade ka juëc kɛn ke bɛ̈ɛ̈r, and maybe there was a lot of question. A lot of question have been there. Ka loi rot, ka wën cï man dhiëër awën ye bɛ̈ny Dɛu lueel. Ka cï ke bɛ̈ɛ̈r, ade ku wën ya responsibility raan. Kɛn ke cï kënë lueel, ba ya thɛl kɔc rou, ku yïn tui, yïn ya cieŋdu, yïn cie thɛl, acieŋ atɔ̈ ke Dacuek. Na de ka ya ke tïŋ social media nyin, ke ke thɛn kɔc wei, ka ke yï piny, kɔ̈k ke bën, ade forum ye ke lueel thïn, acï ke lueel social media. Na de raan thɛn we wei we baai, ke ye lueel, give Caesar what belong to the Caesar. Yïn ba lip yï tui, wo cï baai ke riääk, ku raan cï baai riääk, ade ke ke gum röt kei. Ade ke ke gum röt kei, bï ke lɔ paandu. Na de kë yök yïn, ke gum keek yï tui, ku cak agenda lɔ baai, luɔi we focus. Luɔi agenda baai, luɔi we focus. Yen ke të bï wɔ jɔl a jam thïn, ke wo ye mathon. Ku yen ka bï a yï thiëkda, yen ka bï nyuɔɔth. Bɛ̈ny Mawulic, yen ka kërë jam dï kën. Okay. Based on time, cï time thok, ke the last appreciation aba gam to my family, of course, gam the love of my life, the mother of my children, man Biöör Manyɔk Dau, ca thɔn Dacuek, ë dhaman cï Dacuek cïn athic ba luööi. Acie standing with me, ye dhaman dït ëbën, alɛɛc cä rin, ka cä ka cip, cä ke luöi wunda, ade kën kë looi without her standing. Acï tɔ̈ tënë, but because of other family commitment to Uganda, yen akën en available here today. Otherwise, we wunda, we cä ke leec, we lɛc kek arëët ë dhaman cä gam ɛn. Otherwise, thank you so much. Nhialic Dacuek abï tɔ̈ kenë wook. There's no other deputy like Joe Biden. Ajäŋ Lek, yïn ba leec, we team of executive. Thank you. We paan cï guëër, we cak mɔ̈ɔ̈th në rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Guest of honor, jɛ a paan cï guëër, an cï protocol aca bï bɛ kuany cök. Kë tueŋ, an cï engineer Lual Mayen, en chairman of Dacuek Youth Association Juba, aca leec, cï an yen this 1 minute. Kë tɔ̈ wek Dacuek, ka ba ke thɔn wek aa käŋ kerou. Kë tueŋ, kë kɔɔrku ku kë tëëku, acie kërë Lual Mayen Arok, ku acie kërë Matiɔm Kuir Aduɔɔt, ee kërë Dacuek ku kë luɔi. Aye ŋa looi në cɔc aluɔi ye run, ku lueel ŋa cɔc aluɔi ye run. Na cuku bɛ̈n ë dɔ̈ɔ̈r yic, ku cuku ba cuku maan nɔm, ku cuku dɛ̈m democracy cuku bɛ̈ɛ̈i paan ë dac cueek, ke rɛ̈k acuku dhuk cien. Kë bäk looi wek kɔc kuɔ, raan ë cɔl Lual ëmɛn, wo ruääi na diäk dac cueek yic. Wo ye paan ë Luɔl, wo ye Pakɔ̈i ke Payat, wo ye paan Anhiany, Padöör. Rɛ̈k ater rɛ̈thiɛth, rɛ̈k jɔ bɛ̈n në wo tënë. Ka ba lɛ̈k we, we baai, ke diäk kuɔn kääc ë wook, aake cï ke dhiëëth raan tök keek, because aake loi keek, ke ke thiaak keek, ku yen ka ye gɔn ë cäŋda. Ana cuku ke bɛ̈i, ku cuku lon ë dac cueek bɛ̈n tɛ̈ɛ̈k, ke ke thiin ë cɔl thiɛɛth, ku kurthi ŋic ke rɛ̈u arɛ̈k acuku cɔl riääk, our lifetime friendship. Yï Lual ëmɛn, kë ba jɔ thɔ̈n yïn is that today yïn ë bäny ë dac cueek. Ku wek dac cueek, wek ba ke lɛ̈k du cieŋ ë Lual, Lual aɣer piɔ̈u. Lual aɣer piɔ̈u, arɛ̈k acï raan dɛ̈ tɛ̈k kërac, yen kït kë cɛn ayen purtha ye ba piɔ̈u lɛ̈k week man arɛ̈k acï muɔn. Ku wek dac cueek, wek ba ke jɔ̈ɔ̈ny min wään en kɛ̈c wo aye kɔɔr bï luel a 21 tɔ̈u nɔm, yen ke caŋ ë tui. Arɛ̈k yïn ke të ca bɛ̈n yï Matiɔp, yï dac cueek rɛ̈m Matiɔp en ka kɔɔr. Aka ku ba lɛ̈k wek ye köölë, an cï bï kaŋ ë cäär yic, ku lok yïn ke support ba bɛ̈n. Ee kënë ë dɔ̈ɔ̈r, aye rac ë kɛm kɔ wën ë Lual. You're absolutely right. Yöŋ aya bɛ bɛ̈n ku na la cï yen bäny. Kë ba jɔ thɔ̈n Lual ëtök, yï Lual acïn bänydiɛn ca peec. Yen ëmɛn ë kɔc röt peec, a peec mony bɛ̈ɛ̈i peec paandu ke yïn cï Nuɛɛr cï cuc. Aŋic ë bɛ̈ɛ̈r ke cï këdu jɔt, arëk yïn cï lï lɔ ë kueer ë Nuɛɛr. Yï Lual na de ŋic apeec ke ka cä wïc cuëëc nɔŋ yïn aŋic të jɔt ye thïn. Ku wën ke dac cueek yï Lual acɔk ke thök ye nur nyin, acï ke leer ke ɣöt yiic nɔŋ kɔc cï ke ŋic guur dac cueek yic. Ku yen ke të bï tiɛŋ thïn, ku yen të bï wïïk thïn, ku yen aya jam dac cueek nɔm, alɔɔr aca jɔt ë jur kuɔi guɔ̈u. Ke yïn cï cök thɔ̈r ë piny dhoi tök, acï bɛ ya piny dhïc. From yen, ke we cak ke leec, ku Nhialic abï tɔ̈u ke dac cueek, ku dac cueek ke tök. Thank you. DJ. Ayen. Sorry, ya jama, na cie thar acï thök. Raan tɔ̈ kënë ɛn, aye cɔl Adin Anyar Atem, aye cɔl Adin Anyar Dït. Ë man Aluɛɛl Matiɔp, ë man Kuir Matiɔp, Kuir Aduɔɔt. Yen acï wo röt leec arëët, we yï Malaŋ Wadït, wek aa wo bɛ kek, ku wo cï mat ëmɛn tɔ̈ we, please, mat kërët, wo cï mat duɔ̈n ë Lual, ku dac cueek ala tueŋ. Thank you very much. Thank you. Ca leec arëët, bɛ̈ny Matiɔp Kuir Aduɔɔt. Man Deŋ Lual, yen ka bï wɛ̈t tök lueel, raan kääc ëtënë ë man Yar Lual, ya man Deŋ Lual. So keek, raan töŋ bï jam ë man Deŋ, yen ka bï 1 minute, yen ka bï jɔt. We cak ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya kam nin gam kuɔl wɔ yen ke raan muk piɔ̈u. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. All protocols. We cak ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n ye köölë, ala piɔ̈u yum arëët. Ɛn an cï bï jam apɛi. Ë lɛc, yen ka tɔ̈ kën yɛn, ku miɛt piɔ̈ndiɛ̈. An cï piɔ̈u miɛt kë piɛth cak looi, cie we Lual Mayɛn, cie we ke bɛ̈nydun në ye köölë. Yen, wɛ̈t tueŋ ba lueel, my brother Matiɔm Kuir Aduɔɔt, when you are madam, aya lueel bäny, duɔ̈kï pɛ̈l wɔɔk, bäny ë këda wedhie. Amɛn bäkë maktam dai ku loiku paan ë dac cueek bï lɔ tueŋ. Ya, yen an cï bï jam arëët, rinkiɛ̈, an ë cɔl Malaŋ Biar Thuc, an Awulian, Payaath paan Awic. Aba ye madam piny ke lueel. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek aman kuɔn cï kueer, kuɔi dït tɔ̈ ye köölë, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Paandiɛ̈n da cueek, wek cak muɔ̈ɔ̈th, ɣän kuni. Okay, an cï bï jam arëtic, rin kï an cɔl Abuŋ Deŋ Thiɔ̈k, an Ayual Anyaŋ. An bɛ̈n Nyarut Yɔ̈ɔ̈k an Pajith. So, wek cak leec kë piɛth cak luɔi wɔ, wɔ ye family Lual, family ë bï Lual. Ee kë piɛth arëtic wɔ kɔc week, manden kï kënë ee yen dït ku ja bɛ̈n, ku kɔ̈k ŋoot kueeri ke bï bɛ̈n. An man Yar Akɔɔk, wek cak muɔ̈ɔ̈th. DJ, wo cïn zaman, acï guɔ wuɔn tɛ̈n. Yïn dhiëëu na ye kɔc akɔ̈u ka cïn kë ba lueel, aya kɔɔr ba lɔ nyuc ë maath yadäŋ. Ee yen wek paan cï guëër, Guest of Honor, Ambassador Kur Garaŋ Deŋ, Chief Guest, Arɔŋ Dun Arɔk, former chairperson, chairman of TEYA. Special guest, Laŋ Yuɔt Deŋ Kuer. Invited guest, Col Deŋ Mathiaŋ. Patron of the day, Deŋ Lual Ayuaŋ, aspirant SG TEYA, former aspirant SG TEYA. Dacuek Youth Association Independence Electoral Commission Chairperson, Engineer Lual Mɛn Dau, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. The outgoing chairperson of Dacuek Youth Association, Engineer Manyɔŋ Dan Yol, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku yïn ca leec të lɔnduɔn ca luɔi Dacuek. Virus leadership tɔ̈ Dacuek, kë ca cak bɛ kueen, Arɔŋ Yɔl Arɔk, Aguel Nyan Panyaŋ Mɛn Nul, Apajɔŋ Abin Biaar, wek cak muɔ̈ɔ̈th nyin kun yic. Different traditional leadership, le payam level, Wal Manyɔŋ Duɔɔt yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Head Chief Dacuek, Dan Rɛɛc Deŋ. MPs, TEYA chairperson or chairman, Deŋ Kuer Bul, Deŋ Junior, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. TECA representatives, representatives and members of Bor community, cï bɛ̈n ë köölë. Representatives and members of Duk community, daai online ku ka cï bɛ̈n ë köölë. My co-workers, National Communication Authority, NCA. Raan ëbɛ̈n South Sudanese cï bɛ̈n ë köölë, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An raan tɔ̈u tënë cɔl Lual Mɛn Arɔk. Diäk kin cï bɛ̈n ke paan Awic, ku ye ka wul en ëbɛ̈n week, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak loor. Kë tueŋ wek kɔc cï guëër. Acïn këpiɛth, acïn këpiɛth cï wundun, wek kɔc cï guëër. Wuɔ̈r ke dhorou ke tui, tɔ̈u Dacuek ke one of them. Na bï kek ye kööl cï köölë, ku bɔ̈ ku luel yï Lual, ye wun ë yen bï lɔ thïn, ke wundan ë cɔl Dacuek ke ŋot ke kuany në pïïr rɛ̈u yic, can piɔ̈u miɛt yen. Dacuek da ca caal, ku yaŋ ke Dacuek. Awëë Dacuek wek cak leec, në këpiɛth cak yen ɛn, 2026 to 2028. Bäk ya yen bäny de youth, ba muk në ye run ke yic ke rou. Wek cak leec arëët. Acan ca bï gääu, acan an tit kɔ̈u microphone. Ka wään cak lueel ke wek kɔc cï guëër, media tɔ̈u ke cada, ku ja kɔc wään cï piŋ. Ee kënë, ke ka bän ke gɔl. Bäny aye yen yïn acan ba la luɔ̈ɔ̈i, ku bäny acie yen yïn acan en ba la jam. Bäny de community, community cï Dacuek, community cï Ayual, wala communities kɔ̈k tɔ̈u tui yic ëbën, ka kɔɔr ke ŋe thaar ë luɔi. Ku luɔi kënë, kɔc juëc kuɔ ka cï mam. Ku manifesto wään cak lueel, 80% of them aa lɔ paan ë Jiëëŋ, aa lɔ kan cök. Ye ke wën cï my friend, ku ye bäny, Dɛ̈u Lueth Adeer wën cï thɔn ɛn, 80% of my program abäk gɔl pɛɛi diäk yic, ku yen personally, ɛn abï lɔ baai ba assessment ba la looi ë baŋ implementation. Kë rou ba bɛ looi të bɛ̈n leadership yic, ke amar ke cɔl unity, ŋa ka ba bɛ nyuɔ̈th Dacuek. Kɔc dït ke Dacuek executive tɔ̈u Juba, Muɔɔr Rɔŋ Yɔl Arɔk ke keek, ku ja diäär, ku ja nyïïr muk nyan Panyaŋ keek, keek ke kɔc ka bɛ lui ɛn structure kënë yen ke ca recognize, ke we da cueek. Na de raan tɔ̈u in the middle, raan lueel cie youth, ku lueel cie raan dït, ke yïn raanë, aya kɔɔr ba rɔt mat ëtök. Na ye raan dït, kï lɔ nɔŋ Arɔk Mayɔl Arɔk, ku yen na ye youth, kï ba nɔŋ Lual Mɛn Arɔk. Because I cannot deal with middlemen, kë ba ya piŋ, ë wɛ̈t ë kɔc dït ku ja wɛ̈t ë youth, ë wɛ̈t atɔ̈u ya. Kënë diäk ba looi, Nyuak, ayan proud yen. Ku man cï ke bɛ̈n ke mïth ka Ayual, 30% ye kɔc tɔ̈ tënë Ayual ke cï bɛ̈n. Ku wok aa döŋ payam Ayual. Kë ye ke bɛ̈n, anhiar program loi da cueek. Aca tïŋ mïn campaign wäär, ka juëc ye ke looi ke mïth ka Ayual. Aa bɛ̈n in large number. Kɔc ke wɛ̈t da cueek anhiar wek arëët. Kë ba jɔ looi ke ya bäny, ë dɛ̈ luɔi adhuaan cï luui ke Manyɔŋ Dan Yol. Yen ka ba dɔm cin ke ke thiëër, raan kënë ke raan piɛth ku ke bäny piɛth, abï luui kenë ɛn. So na de ka kɔɔr cooperation ku ja unity, ku ja dɔɔr ë kɛm ke kɔc, kam de Ayual kenë da cueek, ka ka buk ya looi wën ë bäny, dɛ̈ wën ë nhaaden. Ë kënë abï kɔɔr cï ya. Yen, kɔc tɔ̈, të tɔ̈ ke thïn kɔc tɔ̈ paan ë Jiëëŋ acak bï lueel rin, because ke cɔl media kënë, ë kɔc aa yeke thiaai të tɔ̈ ke thïn, ku ɣäl tɔ̈ ke thïn ë kɔc niɔp, ku acïn kë tit keek. Tan tɔ̈ ke tëtï, yen program kï ka bä ke yiën keek, because wään bɛ̈ɛ̈i ɛn kɔc niɔp acie kɔc ke Juba, kɔc niɔp aa kɔc tɔ̈ tëtï. We mïth tɔ̈u, ke we daai online, we tɔ̈ USA. Akaar bä ke nyïïn tiit cï kɔc tɔ̈ baai, ke ka symbol da ke wëi da cueek. Juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n ë celebration ë looi shirkat ke cï mɛr, ba da cueek atɔ̈ tha baai. Ëtɛ̈n ë tɔ̈u baai, yen ke aye tiɛɛkdun ke we tɔ̈u tënë. So, we mïth tɔ̈u online, ku we piŋ ë wɛ̈tdiɛ̈n, na deŋ support yakë maat yic, ke yakë yiën kɔc tɔ̈ baai, ku pälkë ɛn kɔc ke Juba, ku we bä ke ya kuɔny adɛ̈m. Kërac kër, an cï bï jam arëët, acan ëköölë, ëkööl tueŋdï. Yen wën kuany ɛn, ku bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈u ɛn ëtɛ̈n ke bäny de Dacuek Youth Association. Kë cï lɛ̈k ɛn ba looi constitution wën cï yen ɛn. Constitution kënë, aba defend with all that it takes. Ku ke territory Dacuek, ku cäŋ Dacuek, ku piath Dacuek ëbɛ̈n ke ba gël in that constitution. One, adeŋ alliance cï dissolve. Ya alliance kuɔn wään kɛ̈c wok keek. Ke yan wɛ̈t ë bɛ̈ɛ̈r, acie wɛ̈t Dacuek, ë wɛ̈t bɔ̈ externally. Kööl wään looi alliance, wään looi dissolve. Wɛ̈t acï raan cï bɛ lueel raan cï mɔny Dacuek. Ku wɛ̈t ke ë defend a constitution. Akën aba miɛt piɔ̈u ku aca nhiaar. Acan wun tɔ̈ wan yenɔm, acï kɔn mai kɔc ril yic arëët. Ku ka ŋic tui, kɔc tɔ̈ thïn aŋɛɛny. Ku na jɛ raan lueel ku lueel ye Dacuek, acäk kɔn tïŋ wään acï Nhialic cï kɔn tiit. Ku ye door na cäk bɛ kuɔi kuany ke Nhialic abï ŋot ke tit wei ke wɛ̈ɛ̈r ke pït, ku ya condemn in the strongest term possible. Ë wɛ̈ɛ̈r yïn raanë, acä kɔn bɛ nyɔk luɛl ëkööldɛ, na nyɔk luɛl ëkööldɛ, kë bɛ cɔl constitution, ku abï jam kënë yïn. Këra këdï, an lec diäär wën cï bɛ̈n tënë diäärkï, man mïthkï, tiŋdï Princess Malaŋ Biar Athuc, ku ja man ë Deŋdiɛ̈n tɔ̈ Tanzania, ku ja man ë Yäär. Kek aa lɛc kek arëët, acie ɛn advice, ku acie ɛn encourage, ku acie ɛn supported. Ëmën can bɛ̈n ke bɛ̈ny Dacuek ke londen, aa lɛc kek arëët, ku ja paanda ëbɛ̈n, ku ja Dacuek ëbɛ̈n. Wek cakë leec, ku wek cakë muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dacuek oyee! Thank you so much. Yen wek kɔc kuɔ, kë kɔc gɔ̈ɔ̈r ŋot ke tïŋ agut cï bäny. Bäny ke Tui ku bäny ke Dacuek ku ja kɔc ëbɛ̈n, because mɛnë ë rɔt looi all the communities, acie wo pɛ̈i. Athɛm ku wën buk bɛ thɔɔr yen, wek kïc wo tiaam ke we daai. Pälku wɔ ke ya wac. Wek we wun Dacuek, wek kakë guiir keek, rɛ̈ɛ̈rkï, bäk piŋ wël ke baai. Bɛ̈ny Yɔŋ Bol Deŋ, ku bɛ̈ny Arɔŋ Yɔl, yen bɛ̈ny Nyuak, ku Sultan Dan Wɛ̈ɛc Deŋ, ku Sultan Bol Manyɔk, abï wël ke baai, abï ke lɔ lueel baden. But wo lɔ straight away, nɔŋ kɔc wën yen cï wok dhamanden pɔl. Sorry, I know Mar John Yuɛn ca pɔl. Bɛ̈ny Pakëër anɔŋ kë le cɔk kɔ̈u. Bɛ̈ny Alir Garaŋ ca recognize. So guest aake lɔ ke thiic, ŋɛn ë këdït ɛn looi, ku acï gam bï nɛn wɛ̈tdɛn bɛ lëu paan Dacuek, kek abuk ke yiën pursa. Raan bä cɔɔl ëmɛn, bɛ̈ny de Teya, bɛ̈ny Deŋ Junior, Deŋ Kurbul bï wɛ̈t thiinde bɛ lueel for 2 minutes. Ku ka mac SPLM tëtï. So yïn bɛ̈nydun Garaŋ, you can wave, 'cause time acï thök, ye rɔt ku bï baai bï tïŋ, ku yï cuk leec, acän ca bɛ̈n, welcome, ba bï baai bï tïŋ. Ku lɛc ke man ë wecin acï ke tɔ̈ dun acie. It's a very good young man, ku ka lui wok represented at the national level in the diaspora. So wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët yen. Yen we wun Adacuek, we wɛ̈t thii cï ke kuany Dacuek. Kë luɔi ke acie këdun, ee kër kuarkun, ku wärkun thɛɛr. Dacuek kë caŋ ɣɔn ciɛk piny, wën an, gäk guɔ gäi tën, because aluel de raan ye lueel cï këde Dacuek thök, ke kën ke nim yuk, e lueth Dacuek acï rɔt nɔ̈k ka ke yic. Acïn akököl cuk kɔn piŋ like that. Anɔŋ akököl bï gɔ̈ɔ̈r paan tui, ke Dacuek atɔ̈ thïn. Aa kɔc röt guiir, ka röt defended. Anɔŋ yic kɔc jam ë kɛ̈ŋ, ka nɔŋ yic kɔc jam ë yiëth, anɔŋ yic kɔc ke riɛl. Ye riɛl ë kök, wën ye wään tɔ̈ kɔc röt kei, wun ë wun cï luui wun cɔl Dacuek. On behalf of youth, shabab tui, ke wun Adacuek, ka cäk luɔi paandan tui, amit wok piɔ̈ɔ̈th, wala ba lueel yen, we cuk keek leec aya, ë kɔc ë we kɔc ë tui all the time. Wään cï wo baai piny, Dacuek ka dït baai, ku aca kɔn lueel ë köölë. Go Nhialic go ajël lei le bɛ̈i ku leer ë tim de Panyaŋ yic. Go tui ya la jäl ëbën, ku ya jël ë la diëëc paan Dacuek. It was a gift, ë miɔ̈c cï Nhialic tɔ̈u, ku la tɔ̈u nɔŋ Dacuek, ku bï ya diëëc ë tim yic. Ye ke tän rau, ba kuɔ̈r cɔ̈t, bï nyɔk cum baai aa dïïr paandun. Ca kɔn lueel ë köölë. Ku Dacuek ya ku cie jɔ̈ɔ̈ny ë luɔi yic, ke ka piŋ, cï man ɣɔn cïn ë bɛ̈nydïït ë baai, bɛ̈ny ë daai, ka ke Nhialic, ku ka ke kɔc raan cɔl Läŋ de Goŋ, man cïn jam ku lueel yen, we kɔŋ we Dacuek päl ke baai, ku tïŋ ke röör. We ye ke lëu ë jäny, të deŋ ke cäk tak. Wo kën apiɛth ënɔŋ week, ku anhiɛɛr anhiɛɛr tui. So we kɔc ë tim, we kɔc ë tim, we kɔc ë wïïk, yak röt cɔ lëu keek ë jäny, kɔc kun. Yak gam bï we ya jɔ̈ɔ̈ny we tui. Raan ë jɔ̈ɔ̈ny ŋa deŋ miäŋ. And this is Dacuek today. Ku ë kan kɔŋ ë wundït atɔ̈u. So I'm a part of this community cɔl Dacuek, and I'm very happy. But then such a relationship. Ye kööl ɣɔn jiëny kɔc, raan cɔl Aläŋ de Gom, raan cï bɛ tuɔ̈c Dacuek ke kua kuadï. Kɔckï kerou, raan cɔl Akɔny Atem, ku raan cɔl Bul Kuir Deŋ. I'm a part of that history. Ɛn a tïŋ Dacuek deŋ dɛ looi ke amit piɔ̈u nɔŋ en. Ku ka lëu ba lueel na thiëër ë wɛ̈ɛ̈rë, we shabab, yeku röt lëu në jɔ̈ny. Ku yen abï wo cieŋ apiɛth, ku yen abï wo pïïr. Cïn këdun cï jɔr të cïn ye wer, ku cïn këdun ca nyaai të cïn tiëm. Na lueel ca tiëm, adeŋ këdun ca nyaai ke zero game. So you have to go back to the people. Ku ba bɛ̈n. So yen, tiŋ reec, tiŋ cï kor monyde thiëëk kɔc thiɔp. Yen aye man bï tiŋ jadid bï wɛ̈t bï ke dhiëëth. Aye kɔɔr bï ya ke wɛ̈t kɛn awënë. Aye kɔɔr bï dhiëth nyïïr bï ke wɛ̈t kɛn awënkë, bïk nyïïr ke ye tiŋ thiinë, bïk ke cam. Ë tiŋ Matil kë. Agut cï bɛ̈ny Matil, kë ye kɔɔr acï koor ba dɛŋ dɛ lɔ yïn raan cï bɛ̈n ë cök ciëën. Raanë acï jɔɔk aa caal raanë, kënë Nhialic caal. So yen yok lɔ̈ŋ bï raan cï tim bï ya the word. Cï man wään cïn dhiëth wään. Ku bï dhiëth nyïïr. Bï wën kënë nyïïr, bï nyïïr ke kënë cam. Ku bï cïï wɛ̈ɛ̈tku ke cam nyïïr ke tiŋ dɛ̈t athiɛɛn Nhialic pïïr. Kënë abäk lɛ̈k bï wën aa cueek, ku kënë ke wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït. Thank you so much. Thank you so much. Wek cä ke leec arëët, wek kɔc cï guiir, kɔc Dacuek community, kɔc ke Tui, kɔc ke paan Jonglei State, kɔc ke Junub Sudan. Wek cä ke mɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Our guest of honor, Ambassador Kur Garang Deng, yïn ca loor, chief guest, Arɔŋ Dun Arɔk, former chairman, the TEYA. Special guest, our sister, Alaŋ Yuɔt Deng, yïn ca loor, yïn nyin dui. Special guest, Akot Dut Ajik, yïn ca loor bɛ̈ny. Patron of the day, Deng Lual Yuaŋ, yïn ca loor arëët, në nyin dui. Bishop Duɔɔt Abul Kuei, Bishop Anglican Church of South Sudan, yïn ca loor Bishop. Our community leaders cï bɛ̈n ke paan de Tui, wek cä ke loor ayadäŋ, MPs kuɔn ke paan de Tui cï bɛ̈n ë yeköölë, wek cä ke loor, bɛ̈ny de TEYA në Juba, Deŋ Kuir Bul, yïn ca loor wën kɔcku. Nyan cït Ariar Bek, yen akë tïŋ na cï bɛ̈n, aɣɔ̈ɔ̈u abit, yen aca loor arëët në nyinde yic, nyïïk nyan cït Ariar Bek. Bäny ke payam, bäny ke youth, acäk bï bɛ kueen, keek acäk loor në nyïnken yic. Agut cï bäny ke diäär ayadäŋ, keek acäk loor arëët. Bäny ke community de Nyuak, Rais Bol Manyɔŋ Duɔɔt Lual, yïn ca loor nyin dui bɛ̈ny. Rais ayadäŋ, Dan Rɛɛc Deŋ Lual, yen aca loor ayadäŋ në nyin dui. Nyïïr ke Dacuek Oxygen Girl, wek cä ke loor arëët në nyïnkun yiic. Ɣɛn, ɣɛn ë cɔl Atim Brown, ake rinkï, ku ɣɛn ë cɔl Atim Col Deŋ Mathiaŋ. So kɔc kɔ̈k aa ŋic rin ka Atim Brown, ku kɔc kɔ̈k aa ŋic raan ë cɔl Atim Col Deŋ Mathiaŋ. Ke kë tueŋ, ee miɛt piɔ̈u arëët, lueel raan ɣɔn, ku lueel na cie yic dï, ke we aa lööny thïn. Ɣɛn an cï lööny në ye kënic, në ye köölë, ke we kɔc ke Dacuek, ku yak kɔc ke Nyuak. Ɣɛn cï invitation, aca honored, ku ba bɛ̈n, ku ɣɛn atɔ̈u tëmec arëët, but aca them ba bɛ̈n ba attend. Ke kënë, yen amiɛt raan piɔ̈u, ku ka lɛc aa Dacuek Youth Association Juba, cï ke ya cɔɔl ba bɛ jam në ye köölë. Ke yen an cï bï jam arëët, ɣɛn abï jam käŋ ke diäk, ke ke yï puɔny kuɔn cï wok ke nïïm mat ë ye köölë. Kë tueŋ, tɔŋ kɔc ke IEC, ku jɔ aa bɛ̈ny yen cïn ye köölë, ku bɛ̈ny yen bɔ̈ thïn, keek aa cak leec arëët në luɔi piɛth yen cïk looi, cïk ajuɛɛr cïk guiir peacefully, Ee kënë acan Dacuek Youth Association, aca leec në yeköölë. Keek aa nyic kë cɔl luɔi de bäny. Luɔi de bäny ë piath tɔŋ yïn, kë cïn ë looi apiɛth. Ke bɛ̈ny Manyɔŋ Daniel, ku jɔ a engineer Lual Mayen Arɔk, yen kek acï luɔi piɛth acïk looi. Raan cï jän cï wïïk, yen bäny aye them. Ku na kën ye lɔ lëu, ke yïn bɛ bɛ̈n next time. So, yïn kënë alë ba lɛ̈k yïn aya. Ke ɛn abï jam në kɔc, ke raan yen cï bɛ̈n ë bäny ë cï ëköölë. Wek kɔckuɔ, yen bäny apiɛth. Ku mɛn piɛth bäny, bäny ye looi, bäny ee resilient, bäny ee self awareness, bäny ee combination de luɔi. Ba kɔc liu në bänydu yic, bäk bɛ̈ɛ̈i thïn, të jiɛɛi ke, bäk yen political piɛth, ku bäk cath ëtök. Në yeköölë ke wek kɔc cï bɛ̈n ë bäny yic, engineer Lual Mayen Arɔk, my brother, ku yoku Duba, alɛ̈k yïn, yen Ŋɔɔr Dacuek Youth Association apiɛth. Kë yen ë ba lɛ̈k yïn yadɛn, luɔi de bäny, aye kɔc aye ke tïŋ. Na ca ŋiëëc kum miäk në Dacuekic, ke yïn, yïn buk bɛ̈i, yïn buk lɛɛr nyuɛɛk, ba ya bɛ̈ny de nyuak yadɛ̈r. Ku na cuk yï bɛ̈i nyuɛɛk, yïn buk lɛɛr tui. So, a wo bï cath yïn, të cï wo ye tïŋ, kë cï Dacuek Youth ke ca ŋiëëc luɔi. Ee kënë ee wɛ̈tdu. Këde rou, yen piath de bäny de paan ë Nyuak. Yen wek kɔckuɔ, paan ë cɔl Nyuak, ee paan de yï kɔc adhuëŋ, ku kɔc ke kɔc ŋic baai, ye baai ye cieŋ adï. Atɔ̈u Dacuek ke ke kɔc tueŋ ŋic ciŋ de baai. Kek aa cieŋ lɔu thok, ku ka ye baai yek tiit në riɛɛnden, ku kë yek tak, ku kë yek looi. Ke wɛ̈ɛ̈rë apiɛth en tɔŋ week, ke we Dacuek, bäk luui në käk ke Nyuak, ku bï Yuäär bïk luui në käk ke Nyuak, ku bï Nyuak bï lɔ tueŋ. Ai, yïn rais Bol Manyɔŋ Duɔɔt, ku ja yï rais Dan Rɛɛc Deŋ Lual, yen alë ba lɛ̈k week, baai ee këdun. Ku mɛn ye baai këdun, piath ë Nyuak atɔ̈ në wecin. Ku na tɔ̈ në wecin, ke we yok ŋɔ̈ɔ̈th bäk baai bäk lɛɛr tueŋ. Ee wɛ̈ɛ̈rë, ee wɛ̈ɛ̈r lë ba lɛ̈k week. Engineer Lual Mayen Arɔk, ku bɛ̈ny Dɛɛu Luɛɛl, yen ke kɔckë ayak ŋɔ̈ɔ̈th, ku ɛn abï tɔ̈ wën ë keek. Ɣɛn atɔ̈ ke ya ye bɛ̈ny yadɛ̈r, ke lueel wën, ke support ba lueel, an tɔ̈ ke ya ye bɛ̈ny information ë Shabab Ayual Youth Association in Juba. So, ku na tääu aya, ke ɛn aya ŋɔ̈ɔ̈th ke abï luui wën ë keek. Këde rou, ee resettlement, wek kɔckuɔ, abï ɛn wɛ̈t thiin koor ba lueel. Ade deŋ paan tɔ̈u ë cɔl Yurop. Yen paanë, yen aa ye Bor arëët. Ku na ɣɔn ye Bor, ke yen acïkï them, ajïthken aa thou, thökken aa thou, ɣɔ̈kken keek aa thou. So, gokï riir arëët, acï ke riir run. Na ɣɔn, ke keek aa bɛ̈n nyuc piny, ku lueel yen, buk baai buk looi dï? Keek aa baai, acïkï bɛ̈n thiëëk, ku na ɣɔn thiëëk baai, Thank you so much. Keek aa bɛ jam. Thank you so much. Keek, acï paanden acïk bɛ looi. Aɣɔn jɔk paanden cïk thiëëk, ke keek acï bɛ jam, ku luelkï, God create the world and we create the Holland. Ke we ye Tui, ku cï paandun ku cï Boor, ke we le bäk nyuc piny, ku na nyuɔ̈ckë piny, ke yeŋö bäk looi, bï paandun bï cï bɛ Boor? Ke kë tɔ̈u ye kënë yic, aye lueel kɔc aa dhuk baai, baai abï bɛɛr piny. Ke ka lë ba lɛ̈k week, ke we ye Tuï cï guëër në ye köölë. Bëër piny de baai, yen ee very expensive, lë ba lɛ̈k week aya, ee too cost. Ku mɛn ye too cost, kɔc acï miööt wään baai, kɔc acï ajïïthken acï liu, kɔc acï thökken aa liu, ɣɔ̈k aa liu, kek aa bɛ̈n Mangala, aa bɛ̈n Goliar, aa lɔ Uganda. Kɔc tɔ̈u në wook Uganda, kek ajuëc arëët, aa yeke kueer UN, aa over 1,500,000 people. Ke kënë can bï ke dhuɔ̈k baai, wek kɔckuɔ, acie kër association. Ee kër Sultan Manyɔŋ Ajak, yen ka dem nyuc piny kenë Sultan ke, ku bïk jam bï baai bï bɛɛr piny adï. Ee raan cï mɛnde Duɔ̈t Maŋai, ee raan cï mɛnde Bol Manyɔŋ Duɔ̈t, ee raan cï mɛn Ayuën Magär, ee raan cï mɛnde Awanda Jäŋ, ee raan cï mɛnde Manyɔk Deŋ Biaar. Ke kɔc ke ke dhetem, ake lë bïk baai guiir, bï kɔc dhuk baai adï, ku ka cï association. Association luɔiden, ee bïk thukul, bïk ke lɔ yï baai, ee bïk masajpat, bïk ke lɛɛr PHC, ee bïk ka luan kɔc, bïk ke lɛɛr baai. Ke ka ya lueel ëlë, ke ya tem. Aya lueel yen, tiɛŋ de geem akɔɔr bï thiëëk, bï lɛɛr Nyarweŋ, ku ka leer ë Luɛɛr. Na cï ye thiëëk, ka pïïr aa wec keek. Na cä pïïr ku cï ke wei, ke baai cï pïu bï bɛ bɛ̈n thïn, të cï Mabiör Gön cï ye thiëëk. Ee kënë aya woi ke lë bï looi, ku ka lë bï kɔc lɔ baai. Ku na cï baai ku cie ɣaau cï 1991, 92, ber piny de baai 1993. Ɣɔn yen ber baai piny akïn lɛ̈k kɔc ku lueel bäk baai. Kɔc ɣɔn tɔ̈ baai aake cï thök ken lim ku ɣɔ̈k ɣɔn. Kɔc acïk bɛ̈n piny ku lueel baai cï pial. Gokï jɔ ya bɛ̈n aye ŋɛk bɛ̈n ëtök. Because yïn de baai, ba ɣöt ba looi, ku ba ɣööt ba ke looi ku luak, aa ye wëu juëc. Ee too cost. Ee kënë alɛ wek ke wei paan Tuic, na cï baai ku cï ye thiëëk, ke yen aca tïŋ ëmɛnë acï nɛŋ hope that baai acï dem. Piny nyuɔɔp acï com, acï cuɔny. So yen ëmɛnë baai aya tïŋ ke piɛth. Wek Tuic, alë ba lɛ̈k wek alë yadɛ̈r. Kɔc, ku tɔ̈ kɔc paan rɔɔk cï man cï kɔc juëc, wo juëc arëët, Juba Madiŋ, lɔ Uganda. Ke yen piath kɔc, aye kɔc aye ke looi. Ku man ye kɔc e looi, na tɔ̈ wën ë nyïïrku ke dhïc wën ë thiëër, ku cï nyan tueŋ, ku cï tak bï liaac, ke ka lueel nyan ë Romia, ku lueel yen, yeŋö ye nyan tueŋ liaac, nyan abëi liaac yadɛ̈r, be nyan ë diäk lɔ. Ke yen we cï cien maan cak bɛ yeu. Ba na cï nyïïr ku cï ke keny, ke we deŋ maan. We kɔc kuɔn ke Tuic, duɔ̈kkë röt cä liaac keek. Cak röt kiny keek, bäk ke nɛŋ luɔi piɛth de paan de Tuic bï baai bï bɛ looi. Ë wɛ̈ɛ̈rë, alë ba lɛ̈k wek aya, ke we ye Tuic. Dɛ̈r ë adɛ̈r, ke cɔi këriëëc ëbën de pïïr, aye lueel ë pɛn ŋic yuɔm. Ɣɔn, kɔc aake tëër rïŋ, ee rïŋ de ɣam, akɔɔr bï teem kɔ̈u, kɔɔr bï yuk. Go raan go kɔɔr bï cï dït bï lööm. Awël lɔ raan këde yuk kɔ̈u, go lɔ tör, bï bɛ tör ë yecin. So, kënë go lueel yen kënë pɛn ŋic yuɔm wek kɔckua. Cɔk wo cä lui, ke wo cïn yic pɛn. Wɛ̈ɛ̈rë lë ba lɛ̈k wek yadɛ̈k ke we ye Tuic. Në mɛɛn, my conclusion, yen aba shorten, yen apiɛth yadɛ̈r, kɔc ee nɛŋ këthiin ye lueel bï baai bï lɛ tueŋ. In my conclusion, ba lueel ëlë, ba lueel in English. Let's build a strong Nuer community require a collective efforts and shared vision. By focusing unity, education, economic empowerment, health, security, infrastructures, and environmental sustainability, we can create a brighter future for ourselves and our children. We must work together, leveraging our diverse skills and experience to overcome challenges and achieve our goal. The future of our community is bright, but it requires our collective actions and commitment. Let us join hands to build our community that is strong, peaceful, and prosperity. May God open the way. May God lead Dacuek community. May God protect and defend the community. May God stand and forever the youth of Dacuek and Nuer community. And God bless. Thank you so much. Agut cï tënë, ke ya tit my co-MC, ke ya naŋ chance ba yen honorable Akut Dut Ajiŋ, bï bɛ̈n, bï wɛ̈tden wei, bäny bï bɛ̈n lueel ënïŋ. Thank you, dear. Athiɛɛn Nhialic pïïr, guest of honor, Ambassador Kur Garaŋ, ku bäny cï bɛ̈n, ke bäny ke baai, ku bäny ke shabab, ku märkua, ku raan cï guëër ëbɛ̈n, wa ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Yen ënë cɔl Akut, wa ë Dun Ajiɛŋ Dhiëëu, ɣɛn ë manh Agar. Ku community de Tuic, ë community wën a radio ke ya member, kɔc juëc Tuic acieŋ ka shabab, jɔl a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Ku jɔl ke kɔc cieŋ ke ake shabab juëc, kɔc cieŋ ke ayic, jɔl a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n abɛk, aa Dacuek. Atiɛ̈ arëër thïn ëbɛ̈n Dacuek ë rëër ke athïn. I think high school ëtök ënë can kɔ̈th thïn cïn yic, manh Dacuek. Lakin ala jama, wa rëër ke Dacuek. Acieŋ hila yic, rɛn Dacuek adhil tɔ̈. Agut wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r lu masters, nɔŋ Dacuek rɛ̈ɛ̈r ke ya. Agut parliament dan thïn, Doctor Lual atɔ̈ in the same committee, ku Pabera chair of subcommittee finance dan thïn ke tɔ̈ tök. So, a lueel nu ɛn ye Tuic ku ɛn ye Dacuek. So, abɛ̈n diɛ̈ tɛ̈n, ɛn ë bɛ̈n aye man baai tɛ̈n, ɛn ë man community, ɛn ë man Tuic, ku ɛn ë man Junub. Ku ke kɔc ke, këdï ke ke cie nyic bäth ë ciɛɛŋ, ë ciɛɛŋ path. Ka juëc ke looi ke Tuic community. Jɔl a subsection ke Tuic. Ku cï a cɔɔl, ku cïn këdï rɛc anɔm arëët ɛn ë bɛ̈n. Invitation, ku cɔk thok bɛ rɔm ke kɔ̈k ke juëc ba ke looi, athem ba honored, ku athem ba dhil bɛ̈n. Agut wën ɛn cï daja, ɛn cï rɔt a jaasu, ku ja kɔc a juɛɛr a thiëëc, ku lueel lɔk yï rɛ̈ɛ̈r, lɔk yï rɛ̈ɛ̈r. Because ɛn ye ɛn man ba dhaman ba cuɔ̈ŋ muk nhom. Ayï dhaman ye bɛ̈ɛ̈i ɛn wɛ̈tden dhaman cï lɛ̈k a, ai, naŋ ye path adï cï dac bɛ̈n. Ɛn ɛn cï puɔ̈u miɛt në juɛɛr cï looi, kɔc EAC aca ke leec, në juɛɛr puɔth cä tïŋ. Ku jɔl a ɛn community, në bänyke, ku jɔl a diäär, kɔc tɔ̈ kedhie, ku kï ke rɛ̈ɛ̈r agut dhaman, ku dhaman cï lɔ. Ku wiëc ba lim ba lɛ̈k kɔc, kɔc luui ë juɛɛr. Ë bï kɔc, ë bak them bï barnamij bï dac a jɔɔk, bï kɔc a jam kɔc tïŋ ke nyïïn, ku bï kɔc a jam kɔc ke gup dak. Because të cïn nyin dak, kë yïk yïc ke dɛk ye. Ku na cï kɔc kë cï röt looi ke guɔ̈p ë jɔ tɔ̈ ku puɔ̈u liu. Acan barnamij kua bï ke dac a jɔɔk ku dɛc kɔc a dɛk piny, ku kɔc a lɔ në ɣän wääc, ku piny ë këc bɛ rap piny thuɔɔth wɛɛr. Na cak a në zaman ëmɛn, ke bï guɔ lɔ ye yök tënë ku yïn ë lui tamtic and all this. So them ke manasabat kuɔn, bäk ke dac a gɔl, ku bïk dac a thök. Ë Kan you have requested nɔŋ wek shabab, ku jɔl a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n nɔŋ ajuɛɛr dɛn bïk aa looi ëbɛ̈n. Ajuɛɛr akäl, alɛɛc ɛn EAC, cïk nadhamu kueeth, ku raan ëbɛ̈n atɔ̈, ku kɔckɛn cï ke täk cɔt acï ke cɔɔl, ku kɔc cï ke tak bïk bɛ̈n acï bɛ̈n. Ku kän ë kënë yic thiɛɛk. Bäny juëc acï jam, ke bäny shabab, ku jɔl a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n cï jam ë yanhom. Ku wël ke wek baai, ke aa kɔc ke bɛ̈n bï ke bɛ̈n piŋ, acie ba yï yiëk cïn microphone ba jam, acïn ee yïn bɛ̈n. Acak a niɛɛn bɛ̈n, ku ca yïk pursa ba jam, ke piŋ ɛn kën ayök en ë muhim arëët dɛn jam. So, akënë ajuɛɛr ë jik. Ku acie awal mara, ka kuɔn ëbɛ̈n aye ke them, aye ke nyiɛɛc juëër. Akï wok bɛ̈n, wok abɛ̈n, akïn ë puɔ̈u bɛ̈n kuany, në yan, yïn ë puɔ̈u bɛ̈n kuany në të tïŋ en ajuɛɛr yic cït kän. Ake ye wic ba them, bï rɔt ala looi ya të be yïn thïn. Ɛn ania bɛ̈ɛ̈i ɛn nɔn rɔn cath ka ye wä mak. Ku rɛndiɛn cieŋ ka arëët, nɔn kïn ë na wä muk wën ya muɔ̈th. Yen ba cak, ba introduce Samuel, ba rɔt jɔt wä muɔ̈th, yen ë cɔl Sabin Mamui. En kan ku tui, këde cï nyuc next to me. Yen ë manh Agar, ku rɛn cieŋ wok. Wën ë ca lɛ̈k ë wën ku yɔ̈ɔ̈k yïn, yïn ë ba ruac ka nɔn cïn a cɔɔl thïn. Ka ken looi ke, including ka ken family acï ke bɛ̈n puɔl, ku acï bɛ̈n ku rëër agut cï mɛn. Ku kë ja complaining. Kë ja complaining ku ja ŋu cï dɛ̈ wok jäl. Ë rɛn dɛ̈ nhiaar bï akë looi ka kuɔn yɛ ku wek community. Ɛn ë mit puɔ̈u në juɛɛr. Yen ënɔŋ kë thiin adac piŋ ë rɔt looi në siasa shabab yic, ku jɔl a bäny shabab, këde dhuk baai. Dhuk baai wek community de Tuic, ku jɔl a Bor. Acie masulia duɔ̈n wek pɛ̈c, acï raan man pan, acï raan man pande, wa cï man panduɔ̈n, panduɔ̈n anhiaar kë. Lakin ka tɔ̈ thïn kaarou nɔŋ Bor, ku jɔl a insecurity kë, a lon akuma ka, ka cie ka kuɔn. La lë bï bɛ̈ny shabab kaŋ nyuc ku jiɛɛm ka ba juɛɛr looi tɛ̈ɛ̈n abï dac cuek bï ke dhuk, wala dhuk Tuic, wala yen kɔc kɔ̈k dhuk në tiaatiëŋ ë, because ɛn akëc kaŋ lɔ, lakin tiaatiëŋ piny Bor en Bor. Ku insecurity tɔ̈, Nuɛɛr Alaŋ, ku jɔl a yïk Murle tɛ̈ɛ̈n. Kënë ë mafrud bï akuma nak cɔl ë. Akuma de walaya, akuma Junub, bï wa kony. Abor alëu bï akuma control. Insecurity alëu bï akuma control. Ku na cï ke looi ka ke ŋut ke ŋa jɔl pandɛn man. Ku pan akë jɔ buɔny ë diɛt ke yï bän cïn dïn akë puɔk kede tɛ̈ɛ̈n ku cuk puɔny wuɔt ku cuk puɔny bɛ̈ɛ̈i ku jɔl akë juëc ke bän. So akuma en akë them ba en akë lɛ̈k ku na wɛ̈t shabab ka cïn kë dït lëu ke thïn. Yen MC cï kɔc ya lɔ̈ɔ̈m, ku na cï kɔc ya lɔ̈ɔ̈m ka nɔŋ kë ye wïc bï lɛ̈k ɛn. Taban kë ye raan dït mëdiɛ̈n, kuën ë guest of honor, kuën ë chief guest, acie bɛ piath ba jam looi ba gääu. Apath ba jam within the bracket de zaman du. Pɛlɛ në piath ba jam, ku bɛ̈r zaman cï döŋ bɛ̈r päl kɔc kɔ̈k. Ku të cï piny cuɔl, wël aa yen ke kɔ̈k aa ye ke puɔl. Yïn bɛ̈ny jadid, en kïn ë jɔl a pande kɔc aa riir në të bïn aa luɛɛl thïn. Ka ŋa cï tɔ̈ nyin kɛn ë apath. Lakin wa bï aa yiëk support wën, kë bï rɔt la lëu, kɔc cï kë ba lueel ku cï rɔt looi. So, maktamdu aba them na nɔŋ kë cït 3 million pounds. Acɔk ber ke galam ala lëu bas ku ka thii kɔ̈k. Ku tɛkdɛ ke ka ba ke yök. Guest of honor, chief guest, patron of the day, and all the invited guests. Kɔc dït ke baai, kɔc dït ke käk ke Nhialic, Sultan ke Dacuek, kɔc dït ke wut Dacuek, ku jɔl ya diäär dït ke wut Dacuek, ku diäär thii, ku jɔl ya Oxygen Ladies. We cak ke muɔ̈th në rin ke tunyda. Ë raan kääc wenïïm ëtënë, an ë cɔl Alɛŋ Yuɔ̈t Deŋ. An nyan Tuic, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an nyan paan Alɛŋ Thɔ̈ɔ̈r. Ka ye wun Dacuek, ɛn cï cath atök, ɛn cath ke nyïïr aka cïn thiek yiic. Ku ka kaar ba ke introduce tënɔŋ week, ba ke ke ŋic. Ɛn cath ke nyankäi Acun Agbën Alak, ee nyan Tuic, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee nyan paan Alɛŋ Thɔ̈ɔ̈r. Ku ke former chair lady de first class. So, Acut atɔ̈u tënë, Acuta, ba wun kaam ba muɔ̈th. Ɛn cath ya ke nyankäi Ajɔŋ Deŋ Kur. Paan Alɛŋ Thɔ̈ɔ̈r as well. Yïn Ajɔk, ba kɔc muɔ̈th, wut Dacuek. Anɔŋ ka ciën kɔ̈k paan Alɛŋ tɔ̈ kɔ̈k në wec akek leec, ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Ba lɔ në jam diic, ke kɔc ba kek leec yadäŋ, aa kɔc ke IEC man cï kööl, cï kööl cï ke juiir. Ee kööl thiek yic arëët, ku ɛn ka ya lɛ ɛn mit piɔ̈u, në cɔt cï wek wɔ cɔɔl, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yom wɔ de nyïïr ake cïn cath kenë yɛn, buku kööl kënë buku witness. Wek kɔc ke IEC, we ca kek leec arëët ka ya lɛŋ yuɔ̈t deŋ. Në free and fair elections cakë kek luɔi conducted në yeköölë, amit baai ëbën ke piɔ̈u. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th such kind of spirit, ye wek elections looi ke free and fair, bäkë mɔ̈ɔ̈r tueŋ. And I believe kɔc cït wek ku yek tɔ̈ in our society, ka South Sudan anɔŋ bright future arëtic. This is what I see. So we ca kek leec, raan deŋ ba leec ya, ee bäny Matiɔm Kuer, man cï results cï ke gam. We baai gam results, acï kɔc. Acï kɔc, ee ke acieŋdu yen ayïn ajɔ lëu. Ee yïn acieŋdu yic. Na ye raan wën tɔ̈u yal yal, ke ka thiëëc yï guɔ̈p immediately. Ba na ye raan wën tɔ̈ tei, ke ye kaku tai, ke ka jɔ tai dë, acï gut, acïn të lui ye. So yïn ca leec arëët, ku bäny ye ke ye Nhialic aye tɛ̈ kɔc anyway. So we cï kek tɛ̈ bäny, ku yïn ca leec can cä results ca ke gam. Yen anɔŋ kööl piɛth cï wut Acuek ë nɔm mat, ku bï nhiam arëtic në yeköölë. So ala piɔ̈u yom. Na la bɛ̈n ë chairman në yeköölë, Engineer Lual Maina Rok, an cï piɔ̈u miɛt ku congratulations, can ca trust mïth ke paandun ca lui win. Acï kɔc can ba trust kɔc juëc ba lui win, ku ka ca lëu madɛn, aca looi. Nɛn kë cï ke tïŋ in you, ke kë ba lui keek. Ku kënë, akɔɔr ba mɔ̈ɔ̈r tueŋ. Kënë tïŋkë, bï ca la döŋ wei mia, ku la gɔl kɔ̈k, kɔ̈k bï ka mum bï ke ya lueel karɛc wok cuëtden. So kënë akɔɔr bï rin ke wundun ba keek mɔ̈ɔ̈r tueŋ, ku ba wut kaam, ba muk nɔm thok të thiɔ̈kë, ke yen luɔi. Ku we bäny cï ke gam fursa në ye ruɔ̈ɔ̈në, ku run wäär, bäkï baai, bäkï looi at payam level as well. Ke kë ba lɛ̈k wek, ye raan lui në kënë paanden, ku looi bï rɔt ŋuɔm, ku looi na le la piny miäk, ke bï ciɛ̈r bäny ë ke yök keek wën thɛɛr ke ke cï baai luɔ̈i. Cï man outgoing chairman, acï luɔi arëët ka cï ke lueel wën tënë acï an luɔi touched. Acï a lot of things, many scholarships acï ke gam mïth. Ku yen ë ya la tueŋ de baai. So yïn bäny, të be yïn bɛ la nhial miäk, mïth ba ke kuɛ̈n, mïth bï dɛ̈ŋ kë ba kuɔny keek. Bïkë mïth wën cï outgoing chairman, bï ke ba nïm në juëcden. Dɛ̈ŋ ya, akɔɔr buk kɔc kuɔn tɔ̈ baai buk ke ya kony. Dï jɔ guɔ gëk kɔc ke Juba cï man wën yïn ë lueel, that yïn bï gëk Dacuek tɔ̈ Juba. Things like scholarships ëbɛ̈n, akɔɔr bïn ke nyin tiit ya ë mïth tɔ̈ baai. Në kë tɔ̈ yen, ke piɔ̈n baai adil, ë tɔ̈ paandan ë Tuic. So, yïn ya thɔn, kɔc ke paandun, kɔc ke wundun, bäk alandun, bäk mɔ̈ɔ̈r tueŋ, bäk kaam, bäk muk në mum cie bäny thɛɛr cie ke ken muk. So, yïn acïn wël juëc bäk thɔ̈n yïn, lakin na cï raan cï lon wunden cï lëu yic, ka ŋic Tuic ëbën ë la tɔ̈ ke nhiam yïn. So I believe Tuic ëbën, të le yïn ŋic luui mia, ke ka bï nhiam yïn. Ku wek kɔc dït ke baai yadäŋ, akɔɔr buk nyïn tiit. Lɔ ciëën acï wa wec arëët të wën, lakin kë ya luɔi believe ka ya lɛ, ee wek cï raan lueel ka cïn kënë riääk ë kuany wut cök. So, ye kɔc kɔ̈k be looi, ka ye kɔc kɔ̈k be looi, as long as atɔ̈ në wopiɔ̈ɔ̈th ke wo mïth ke Tuic, ke kööl tök abï bɛ̈n, kööl be wok la baai. So, raan ëbën cï yïn nɛŋ privilege ba ya bɛ̈ny në thaa kënë, ye kënë wundun looi, ku muk Tuic adäŋ yïnɔm, të nɛŋ yen lon yïn ɣoi kïn ba Tuicdun kony. So, we ca kek leec, acïn të dït ba la thïn, akuc cï tënë kan la piɔ̈u yïm arëët në nɔŋ diäär ke wunde kaam. Aa diäär cak tïŋ, mat arëët cï ja nɔŋ mat. Ku anɔŋ dɛ̈ŋ cä miɛt piɔ̈u ya. Anɔŋ dɛ̈ŋ cä miɛt piɔ̈u wën cï bɛ̈ny lueel ku lueel wo cath nyïïrkuɔ, nyïïrkuɔ very organized arëët. So ke we Oxygen Ladies an la piɔ̈u yum. Man piɛthun ye we mat ke we youth, we thii. Mɔ̈k we cin thïn. Nyïïr anɔŋ baŋ dït arëtic. Anɔŋ biäk dït arëtic në ka ye ke looi, so we ca kek leec. Akuc cï tënë, ke diäär ke wun kaam aca kek leec arëtic. Luɔr piɛth cie ke kan loor. Acïn këdït ba lueel. Kë ba luöi we ke we diäär ke wun kaam. I believe uniform dun aba waak. Wo ba ke yen 1M be wek uniform dun waak. Ku maktam në chairman, Engineer Lual Mɛn Arok. Maktam du, aya yen ë 2M. Be yïn ke gɔl just ke stationaries, things like pens, bïn ke maktam du gɔl. So, we ca kek leec arëët, ala piɔ̈u yum arëët, ca kööl thiek ke cït kënë, ca rɔm kënë week. Nhialic kenë wek. Because of dhaman, ke am wëthii aba ke cä lɔ nyuc, ku ka ba kɔn nyuɔ̈th week, kɔc cath ɛn. Guest of honor for tonight function, Ambassador Kur Garang Deng, all protocol observed. Because of time, I would not go door to door. Week wedhie, nyïnkun yic, ku protocol kun yic, ke we ca kek muɔ̈ɔ̈th, we ca kek leec ëbɛ̈n cï we bɛ̈n ë function ë inauguration ë yun ë Dacuek në yekööl, we kɔc cï bɛ̈n ɣänkun thok wedhie. We cuk kek leec ke we Dacuek community. And at my capacity, ee Deŋ Lual, cï Dacuek yen nyin yeköölë, yan patron of the day, bän week loor. We cuk kek leec, we cï yök valuable time cäk gam. It's not easy, because aye lueel lueel thaar en ke wëëth cie yic. So your time cä yen community Dacuek, bï Nhialic abï lɔ cool rin ke Dacuek. Na la gɔl, alɛɛc aca yiɛ̈n Nhialic në paan nhial ku piny. Cï ɛn loor ba bɛ̈n në yeköölë, the function ë Dacuek yic, ɛn acï tɔ̈u in the country, but ëköölë acï Nhialic në Dacuek cï looi, ku Nhialic de that ba bɛ̈n në yeköölë. Acï kë cï rot bï lëu, but I had to squeeze it, ago rot lëu ba bɛ̈n. Ke ya kën wën kiën ba kek pɔ̈u ëkööl ke kɛ̈n kek lueel, ke ka bɛ lɔ thiëc ke lɔ ku lueel, raan wën lueel wën rɛc wën, wën raan wën lueel wën piɛth wën ë cɔɔl ŋa? Ɛn ë cɔɔl Deŋ Lual Yuaŋ, Yuaŋ Lual, Lual Deŋ Mayen. Ɛn ë mɛnh de Dacuek section, paan Nun, paan Lual. Ɛn ke patron of the day në yeköölë. Kënë yen ke ke tueŋ. Kë rou, ɛn cï IEC ŋɛɛr bɛ̈ny Engineer Lual Mayen, Dan Lual, kɔc cï ɣɛn cɔɔl kenë team de, bï aa ɣɛn nɔŋ ë nyin ë yeköölë, yɛn patron of the day. Mïth juëc kɔ̈k ke Dacuek atɔ̈u, ke cï ke yiɛ̈n ɛn, but acï ke decide bï ke yiɛ̈n ɛn, ku ka ca gam. Because Dacuek is a responsibility. Dacuek ë responsibility, ee yïn ku ɣɛn wok aa ye Dacuek. So na cï ɣɛn cɔɔl, ke ka cä luɛn ku luɛn, yeŋö cïn ya ŋɛk, yeŋö cïn ya ɣɛn. Ku na cï ŋɛk cɔɔl, ke an bɔ̈ ku kuɔny raan ë cï bɛ̈n yekööl, bï ya yen ëköölda wë yen akaar. Kënë ka lɛc tueŋ, yïn chairman IEC, ku wek IEC team, cuk kek leec, wek ca kek leec, at my capacity, ai Deŋ Lual, luɔi piɛth cä ke looi. I think yen ke election tueŋ cï organize at a very high level, yen ke wään ye looi ku ye. Ku yen kï cä ke bɛ̈i tënë. Kënë acï wo wek leec, aya ŋɔ̈ɔ̈th na ye the next IEC, ke ka bï ŋot ke looi lon cït kënë, or lon wär lon. Ke wën ee meth, yen wun, yen wuöör luɔi. Kënë yen ka lɛc tueŋ wek kɔc ke IEC. Thank you so much. Alɛɛc rou, alɔ na nyïïk oxygen. Nyïïk oxygen. Alɛɛc rou alɔ nɔŋ keek. Keek aa kɔ̈ɔ̈c ëtök always. Acï ke yiic kɔn pɔ̈u. Të cä ë nɛŋ ABCD luel, ke ka cie pɔ̈u. Kɔc ka ca kek leec, ku ka ka juëc kua looi, nyan Panyaŋ, wën ë teamdu, wek ca kek leec. Kɔc ke diäk, aa diäär ke Dacuek. Ë kɔc ke ka cie pɔ̈u, even na acï aa tiŋdï, të cä nɛŋ raan nɔŋ luɛɛn wën ë yen, ku ka nɔŋ looi paande, ku luɛɛn ë luɛɛc cï tiŋdï lɔ, ke ka lueel në tik ku luɛɛc yen, kënë abuk bɛ jɔ bɛ tïŋ ë lë thëi ku ke määth bä lɔ. Luɔi apiɛth kënë week, wek diäär ke kaam. Man uniform duɔ̈n apiɛth aya, yak ciem wɔ ya, ku yak luui wɔ ya. Luɔi acän week leec. Kɔc dït ke Dacuek, shabab, shabab Dacuek, wään cï Manyɔk dääk ŋuɔ̈ɔ̈r, cï Manyɔk yïn cuk tïŋ cin, cuk tïŋ cin. One of the strengths dït kënë yïn, ee engagement. You engage everybody at all level. And I believe this is one thing, ye nɔŋ achievement juëc wën cä kek looi. Ë one. Kë rou, yïn thiëk. Yïn thiëk. Yen ka lëu yïn ka wään. Dï be pɔ̈u, ëna akuma cï bɛ̈n nhial. Ŋot yïn thiëk wën keek, aguɔkë loi loi cï döŋ, bï kek lë looi, bï kek ŋot ke lë kek lëu. Wɛ̈t ke wɛ̈tdu yïn bɛ̈ny Manyɔk, yïn cuk leec, ke wëi Dacuek, acïn wɛ̈tdan ca wuɔ̈ɔ̈c, të cï röt jɔr, na ca röt jɔr, ke raan acie nɔm bɔ̈ piny. Yen kërac wë baai, ë na jɔt bɛ̈nydu röt, ku ka ŋic abï wɛ̈ɛ̈r wuɔ̈ɔ̈c, ke ka aye woi cït määr ë community tɔ̈u yic. Ku na jɔt bɛ̈nydu röt, ku ka wɛ̈ɛ̈r abï tiiŋ, ke yïn piɔ̈u miɛt. So yïn Manyɔk yïn wuɔk cuɔr, ë thaa wään yïn bɛ̈ny. Acie thiic, ku lueel ë kara kɔc tɔ̈ piny yïn këdï. Ën abuk yök yïn ke ye bright, ka ŋic kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny adë ka ye bright. Thank you. Yïn incoming chairperson, yïn Lual Mɛɛn. Yïn cï Dacuek cï yïn yiɛ̈n nyin, ku Dacuek cï Matiɔm Kuën jɔ̈ɔ̈ny. Yen abï jɔ tïŋ cin. Wo bï tɔ̈u yïn at all the corners. So long ye wo consulted kë looi, ku yïn cuk bɛ jak, lueel yɔŋ cïn kënë looi. Ku na nɔŋ tïŋ ke wäc, ke yïn bï we ya jɔ̈ɔ̈ny, ku ye piŋ cï man wään ë Manyɔk Dääu yen piŋ. I know yïn raan piɛth, ku yïn ŋiëc cieŋ wën ë kɔc, ku yïn rɔt ŋiëc piŋ wën ë kɔc. Wɛ̈t rou, yïn Dacuek, wën attendant ë köölë, yïn cä attendant Ayuɛn aca tïŋ, ku yïn cä attendant Awulian aca tïŋ, ku yïn cä attendant Tui, Payam ke thok kedhie aca tïŋ. Ye lui attend, ka ka Ayuɛn, ku ka ka Awulian. Yen abï we ŋiɛc cä. Ee na ye raan en bɛ̈n këdu yic, ku cï lɔ këde yic, ke kuur dɛ̈t miäk, ke the same Kalabung function, ka cï bï tɔ̈u nɔŋ yïn. Yen yoku kakë kɔc thiëëu wook, ku kakë tui yoku kek atɛ̈ɛ̈n, ku yoku luui. Yïn youth Dacuek, an bï two in one aba kek lueel. Yïn bɛ̈ny guest of honor, yïn ŋic Dacuek apiɛth, wek kɔc cï bɛ̈n. Yen ënɔŋ kɔc ye description ë Dacuek kek luaan. Të thiëëc yïn, ku lueel na Dacuek ye ŋö. But in a simple term, Dacuek ee ciɛk. Dacuek aa kɔc cï röt gam, ku aa luui tök. Ku aa tök lueel, ku aa yic tök tak, ku ka rin piɔ̈ɔ̈th. Ana bɔ̈ kë na kɔc kɔc piɔ̈ɔ̈th, ke ka dɔ̈ŋ ke ke pïr. Ke simple description Dacuek ka. Ke simple description de ka. Ka juëc kɔ̈k, this is ë kë thöŋ kënë kë të luui wɛ̈t cɔl discipline define. Ke discipline nɔŋ ë wɛ̈t gäk. Të lueel yen ëmɛn thukul ë discipline, ke ke nɔŋ ë cï gäk. So, in one term, ke yen ka ke wën ë can ë lueel. Wek mïth ke Dacuek, wɛ̈t ba lɛ̈k wek akï. I know wek kɔc piɛth, ku kɔc cieŋ wek kedhie. Ku ka kaap aŋot ke luɛɛl alë, good name aka, rin piɛth. Rin piɛth ke ka. Rin piɛth ke ka yen ke cieŋ kɔc kɔ̈k. Rin piɛth ke ka yïn ke duɔ̈ɔ̈n piɛth yen ayïn en yök. Ee raan cieŋ yïn, ë nɔŋ ye yök nɔŋ en. Ee yï ŋiëc lɔ lueel, ku lueel ke tɔ̈ ke raan ŋic käŋ. Ku rin piɛth ke ka resource. Rin piɛth ke ka resource. If people know, and raan nɔŋ integrity, yïn ë raan cï käŋ dhöŋ kɔ̈r, yïn ë raan cï kɔc deer, ke kënë anɔŋ kë kuny yïn, thɛɛrku yiic kedhie. Let's focus të ye resources tɔ̈u thïn. Të yen ë man tɔ̈u thïn yïn Dacuek, ye le yïn thïn. Because cïn de tɔ̈ man thïn, akï ke tɔ̈u tënë. Atɔ̈ kɔc dïïr tënë. And I know, wo wodhie wo nɛŋ ŋɛk këthiinde. Këthiinduɔ̈n try to multiply it. Ago ya more and more. Ke wën an lueel a good name. 2023, an bï raan nɔŋ ɛn. Buk lueel yïn Deŋ Lual. Go looi. Go looi anɔŋ alip ke 30. Ku akaar acä kɔ̈k bä ke la tɔ̈ baai. Yen akaar bä ke yiën yïn bï le tɔ̈u yïn. Go bï ku bï tɔ̈u nïn kedï? Go looi ka tɔ̈ pɛ̈i ke dhetem. Ku na pɛ̈i ke dhetem thök nhial, ku la dhuk abä ke bɛ lɔ. Aɣɔn le bɛ̈n, ke bɔ̈ yen ke yen ka alip ke 40, acaŋ ke wëu wär wëu ka cak le looi ke. If raan ku cia lui trust, ke kën awɛ̈n wëu ke cie yic. So raan ë kën amuk, a good name. Yen ka ya ne rëër kenë resource. So kë piɛth ë luɔi rot, yen ke ya rinku ka, ku yen ke ya support ke ye yök. Wën, anɔŋ raan cï jam wën, nɔŋ wɛ̈t piɛth cï lueel, acï lueel man, ɣöndu yïn Dacuek, aciɛm min yïn. Yen min abɛ̈n bei biɛɛn yïn bɛ̈ny. A matter of time, but abï jäl. Abï jäl. Acan kë rɔt looi, ë ma yen ka ye min tɔ̈u. Na cï Deŋ tuɔc miäk, ke dhiëëth dït nyin dɛ̈t abɔ̈. Amiäk ke be jäl. So abï tuɔŋ tol. Bï tol abï bɛ̈i bï. Këraakër. Këraakër. Ë support muktam Lual mɛn. Wo wä thii baai kɔc jɔ mum ke nïn kë. Ë raan we cak thiinduɔ̈n roŋ yic we lueel en, ke luɛɛl kë tɔ̈ cï kuath. We cï lueel, ke lueel ë cɔk acï lony ɣön ŋɛk. Yen abï kɔc jɔ a mum, but abäk jɔ a la löm lömdu. But the reality is, most of the thing, yok ke pledge, aya ka group. Group dït yen wën käŋ tïŋ. Yen ka nɔŋ ɣɛn, kääc ye kööl. Na nɔŋ kë thiin ca lueel ëlë, ka ba ŋic, group ŋa cath ke cie Deŋ Lual. Acä ke bɛ cɔɔl rin one by one, but it belong to the group, ku ka ja ke represent. Muktam Lual me, be lon de gɔl, nɔŋ center cï yen en wën, ke bï nɛŋ të da cueek nyuc, ku yen amat mɛɛr ke mar, ku cie mat bɛ̈ɛ̈i ke individuals. Acä ke yen 10 million SSP. Group de rou, ë group Oxygen Girls. We Oxygen, we cï lon acäk ŋiɛc looi, cï a very colorful. We appreciate you for that. Alɛ̈th kuɔn wën aba ke yï waak 1 million SSP. Group diäär, diäär ke kaam, ke mär ke mïth, we bä ke yen 1 million SSP, we ca kek leec. Yen, kɔc cï guëër acï arɔŋ dut, yen kë jam, ɣɛn cɔl Abit, Abit Kur Abit. Bɛ̈ny Kur Majöŋ Nyiir, ɣɛn cɔl Abin Ayual, ë kɔc kɔ̈k tuŋ ɣɛn, ë ke tïŋ ke adɔc ŋic. Kë ka bä looi kë thiin koor, attention de raan jam, na bï introduction kɔc cath yen looi, ke thaar ë la jäl. Raan cath kën arɔŋ dut, ë Mabiöör Kiir ë Kudiɔ̈ɔ̈r, ë mɛnhde Tui, ë mɔny Ajuɔŋ, ku jɔ ya Bɛ̈ny Kur Abit, ɣɛn mɛnh Pawuɔi Payam. Yen microphone bä dhuɔ̈r rɔt, lakin ë ya kërë thon, ana cï tëëk yï cin, kïn lë bä raan thɔ̈n. Ku wël ke cieŋ, acie ya lɛɛr, ayï ke röt jam. Amɛnë, Engineer Lual, yïn bä jam, yïn bä thɔn, sorry, yïn cä bï jam, but yïn bä thɔn. Wo yï Dacueek ke ya Awulian. Wään cï pïu bɛ̈n bei, acï wo bɛ̈n yök, wo cï bɛ̈n mɛ̈r ë ya wai. Amɛn, yïn bä thɔn kën thiaak pïu, ku dï gɛc, ë yök Awulian nou. Kɔc dem cï man daŋ wään cï wo lɔ dew, cï wo rɛɛc ra wai wïïr luɔi. Na lɔ wëri, ku cä lɔ dem. Bɛ̈ny engineer, ku kën abɔn de wei, kë tɛ̈kde ya bɔ̈ yen ja cuëc dït nyin, tɛ̈kde ya bɔ̈ yen ja kuɔi tääu. Lakin na ya dem niɔp piɔ̈u, ka bï lueel ë kara ye të wään cï Manyɔŋdan Yol dek thïn, yen cï rec thöl, acie Manyɔk, Manyɔk adeu riɛnde, ku bɔnden pei. Ë ke kë ye Liŋlith lueel ë bad workman, ai tools ke ka ye ke gɔ̈u. Cïn kë cï Manyɔŋdan Yol jɔt miäk të cïn en kë lɔ looi. Agut cï tiŋ dɛ̈ rem mïth dɔŋ nyin paande, ku jɔ mïth nuei, ku ye tiŋ niɔp piɔ̈u, ë ka lueel ye tiŋ paan piɔ̈u. Wädïn acïn kë cï Manyɔŋdan Yol jɔt, dï mïth ku cä nuei ku woi Manyɔk guɔ̈p. Tääu rɔt piny, yïn ca leec, ë ke thaan nɔŋ yïn, rɔŋ dut bï jɔ bɛ̈n. Abï Kur Abit. La kɔc wään ŋic wook, ke former Sports and Culture, so, 2023, 2025. Ku Diktor Mabior Kiir Kudior, yen ka ye raandan Health, Environment and Agriculture. Kek aa kɔc ciɛth wok keek. Kë tueŋ, Guest of Honor, Ambassador Kur Gäräŋ Deŋ Aberet, ku jɔ kɔc thiëk yiic, guests, cï kum ye köölë, ke ye kööl dïïtdu, nyin duic, ku jɔ wada Bishop, Bishop Duɔt Abun, abun kedhie, protocol kënë community, ye gɔl Dacuek, bï lɛɛr ë tui ku jiëër ɛn. Agut media houses tɔ̈ manë, we ca kek muɔ̈ɔ̈th riëëu, ku athɛɛk nyïnkun yiic rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Kë tueŋ ee Nhialic, yen ka bï dhuɔ̈k lɛɛc, cï kööl piɛth cï guiëër wook paan ë Dacuek ë yeköölë. Alɛɛc rou, alɛɛc akut IEC, cɔt cï kek ɛn cɔl, ala ɛn piɔ̈u yum arëët, ɛn mit piɔ̈u yïn raandït ambassador, jɔl kamic, acan ca cɔt engineer Lual Mayen Dau, ke bɛ̈ny akut IEC, ca bɛ̈n bɛ̈i ë nyinde yic, ke raandït dï, alɛɛc ɛn yïn. Dacuek Youth Association, ee ya nin baai lɔŋda tënë, lakin ɛn ë member. Na de këdɛn looi kë, ku piɛŋ kɛn bɔ̈, cï alɛ̈k kɛn bɔ̈, kën amiɛt ɛn piɔ̈u, amit piɔ̈u, an tɔ̈ paandï, ku na ya bɛ lɔ rɔt diëër, ka ya ŋic kuanda nhiaar ɛn, ku ya tak. An lec Engineer Lual Mayen Dau kenë akutde, aguiɛɛr piɛth cï ke looi ë cuɛt, agut aguiɛɛr cï ke looi cï ke guiir bï köölë bï tɔ̈u ë tän cï wo ye tïŋ wodhie, ke köölë yum ku thiekic. Alec outgoing chairman, my brother, Engineer Manyɔŋ Dan Yol, luɔi piɛth cï looi run yic ke diäk cïn ke ŋɔ̈ɔ̈r. Ee run thiekic, ku ala yum, athöŋ ke lɔ looi wään cï kɔc tɔ̈ tueŋ ë yen, cï ke ke kɔn aa looi. Yï nhial, cïn lɔ dhil nɔm, agut cï köölë, alɛɛc wën akutdu, ku kɔc wään lui yïn ë dhian yic, community dun, ku Nhialic kenë yïn ku keek kedhie. My brother, Lual Mayen Arok, cï bɛ̈n today, alɛɛc ë kë wën cï nyuɔɔth, nhiëër wën cï nyuɔɔth mɛnhë. Ku athiekic, lanu aya lueel, Diamond, can fursa yeu ë kööl cït kënë, ku luɛɛl yï raan kën bɛ̈n, ke yï kääc kööl cït kënë, kën yïn bɛ̈n, aye thɔ̈ŋ kööl töŋ cï nin paandu të yï raan cï thiëëk, wala paandun të yï raan ŋoot paandun. Na niɛn, ye paandun wala ye paandu, yïn cie baai, acï rëëtic, wala paan cïn thar thïn. Yïn nin, na miäk cï be kuɛth. Ayïn, my brother Matiɔm Kuir, aya lueel yïn bï nin ëmën, ku yïn bɛ kuɛth miäk, ë da cuëëk yic tënë. Tɛk bä bɛ kuc, man yï cï kɔn nin, aya lueel, cä guɔ tïŋ të lɔ engineer Lual Mayen Arok. Acï kɔn nin, kuën kï cï tɔ̈u ëköölë. Wën jiɛɛm yïn, ku agut kööl wään, ëkööl campaign ɛn cï bɛ̈n, ɛn cï daai week. Kööl dɛ̈ŋ, ë ya kën raan ŋic en, acie ya raan cï wïïk ku bɛth, ë raan ŋic en, yen piny ɛn kööl dɛ̈ŋ, yen kën ɛn kööl dɛ̈ŋ. Ku aya tïŋ ŋic, wën en kööl dɛ̈ŋ. Ayï bï rëër, ku jam, ku piɛŋ ë paandun yic, ke ŋic man tɔ̈ kööl ɛn. Yïn Engineer Lual Mɛny Arɔk, cï bɛ̈n ë yeköölë, masulia ë shabab ye thaŋdanë, këdït thïn, ee buku puɔ̈i thok, min tän wään yen akuut ke kemic. Ku bï ya kuut ke thukul yic, bï ya kuut ke paan leer tueŋ. Kënë ku kënë define, ka cïn kë luɔi kɔckun. Ku na ŋic, acä kut kemic, ku acä kut rem bï dac cueek thukul yic, akut biöök kɔc baai, paan cï bɛ̈n bei, kɔɔr ke juëc ke paan ɣap cï man ë Junub Thudan, ku ye Twic East, ku ye paan dac cueek. Ka jɔ ŋic bï dhap yeŋö nuën, ku yeŋö na loi, ke kony kɔc amääth ye ke nuënë. Wok ke wek kɔc ke köölë cï gär, yïn ku ɛn, ku kɔc mac keek, wo tɔ̈ in the global stage. Ku na tɔ̈uku in the global stage, tɔ̈uku musawa piny nɔm, ka kɔɔr buk ya tak, kakuɔ ke tɔ̈u musawa piny nɔm. Yen abï kakë piny nɔm, röt luɔi piny nɔm, bï ke wo cï tiaam, ke wo ye baai. Kë tueŋ nuan kɔc, nuan remda, ee ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Okay. Wël bäk la juëc, malec. Ee ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Kënë rou, ee crimes. Jiraim, Arabi. Kënë diäk, ee bec bec. Kë tueŋ ë cɔl ŋɔ̈ɔ̈ŋ piny, ayï ciɛɛŋ të le en thïn. Na ye wään baai, Ka nɔŋ seasons. Anɔŋ thaa yen pur, ku anɔŋ thaa yen dep, ku mac kɔc, ku anɔŋ thaa yen yam, ku anɔŋ thaa le bïn ɣöndu, bïn yï ɣön jadid, wala ba ɣön thɛɛr cï dhiɔp ba waar. Kënë atɔ̈ Madina ya. Season tɔ̈ wok thïn ëköölë. Yïn engineer Lual, ku remdu, ku ye season ë mai, ke wo cï pur, wo dhil mai, ke kë cam ku acuk wac. Ke ya kɔɔr ba lueel, pïïr ëmanë, ee pïïr ë piny skills. Skills, cï man kɛ̈ɛ̈c ye kɔc kääc wo nïïm, kɔc ke media, cie wok wedhie, wo lɔ buk ke cɔp piny ëmën. Cït man dek en nu riku tïŋ, ee skill, cï lë ba looi. Agut ke makë, raan ë dök keek ë mac, can bï ke ya kɔ̈ɔ̈c ya, ee skill. Wa muk kɔc. Aya lueel, agut ɣam ë baai, abï kɔɔr skills, bï kɔɔr ŋic. Acan bï cï Uganda, yen la rakufa kuɔ, yen lɔ ke piäät. Ku na cuk kakuɔ lëu luɔi, ke wëu atɔ̈ wocin. Ku na tɔ̈ wëu wocin, ya piɛth again. Ku yïn, yïn Lual, yïn bï martabat, ke wëu atɔ̈ wocin, ku wo cï riɛl. Ke crimes ajël, wo tiam bec, të cï wo riɛl. Ɣɛn athɔ̈n yïn, yen ke focus of today. Ee pïïr, buk pïïr. Na cuk röt thiëëc buk pïïr dï, ka buk ŋic yeŋö pen wo pïïr, yeŋö nuan wook. Na cuk ŋic yeŋö nuan wook, ka ba ŋic ya thuëëc dï. Na ca ŋic ya thuëëc dï, ka bï kë kɔɔr, kë kɔɔr kënë, Can ba bɛ lëu, aba dhil ŋic, ku aba la guiir, ku lɔ ku bɛ̈i kë ca lëu, ku bɔ̈ ku tiaam, ku cam, ku jël tuaany, ku jël ke cɔl jirima, ku cï be peec, ba raan däŋ cï man, ba raan däŋ cï mɛn kë ca tïŋ ke tɔ̈ ke. Na loiku ya, ke cï kɔɔr nïn juëc, ke woi kɔc, ku panda de ke baai, ku baai de ke panda de ke ca tɔ̈ wecin. Lakin man woi nïn thïn, ku acï tɔ̈ wecin. Alueel abäc ke kööl ë pïu acak leer bei, ka tïŋ ke wo mam arëët. Kɔny kɔnyɔ, ku cï liep thok, thɛɛk ke ŋuan, ke macakël. Agut ɣɔn juëc kɔc ɣɛɛc wal, acie wook. Now, South Sudan, we are in, ku passport, ku occasions looi keek, yen ben akëda, ke woi rem, wala buk luui, buk luɔi gam. Buk luɔi, ku mu wook. Buk ɣɛɛc dukɛn yic. Ku cuk keek juɔ̈ɔ̈r. Barakia dï geer, ku gɛɛr mɔtɔ dï, ku mu paandï. Ke lon kɔɔrku, yïn engineer, ku nɛ̈ŋ kë cɔl wook, kɛn jɔ ka jɔ këthiindï, ku ka ŋɛk këthiinde, ku bɔ̈ ke kɛ̈ɛ̈c. Lakin na cɔl wook, na bɛ̈n ŋɛ̈ɛ̈r ku ŋuan, wok daai anyin, miäk ka daai anyin, ka cï a wël, ke la bɛ̈n, ku ye teer ni ku la looi yïnɔm. Gɔlku röt man, ku lɛɛtku röt, ku cïn kë be ku kuɔc röt, ku cï ciën baai. Ku dhiɔp raan cï dhiëëth, abï dhiɔp, ke cïn kë cï looi, bï tïŋ, ee rem arëët. So wook taku, buk dhiɔp ëdï, ke cïn kë cuk looi ke ye nɔm wook. Cï man wään looi ambassador Kuur Gäräŋ, looi ke lɔŋden, en kï cï wo ɣet Juba, ee liberation. Yöŋ buk dhiɛɛt, ke ke daai, ago ke ŋɔ̈ɔ̈th mïthken kor wook, an, kueer bï ke kuany cï man woi wook ke kɔ̈ɔ̈th wään, wo kuany kueerden yic. Na kën ku täŋ, kën ku gɔl, ke we reek, acï thura ayuk la thur ë studios yic, ku nök ɣööt ke cie jam. Ku cïn kë bï ke kuɔny wook. Abï cït maŋär yen ca nɔ̈k, ku aca cɔɔl, ku acï abë kony. Kënë ee muksulia. Ke muksulia agut family level. Ee kënë baai, ku alë bï lɛ rem ë dac cueek, ku na looi rem ë dac cueek, acï rem ë Tuic looi, acï Junub Sudan looi. Wook, kë kɔɔr muksulia, yïn engineer Lual Mayen, ee critical thinking, ee tak, taŋ dït arëët, ku bï jam ku cath, ba guɔ tuɔl ë Gudele, ku yïn cï guɔ tuɔl ë Munikï, bäny rem ë dac cueek, cïn kë bï, wala yïn cï guɔ jam Mapau, ku yïn cï guɔ jam Jebel Amianin, cïn kë bï. Lakin taŋ dït yen ka kɔɔr, ku ba ya nyuc piny wën akudu, ku gal ke röt, looi ke röt challenge. Na cak röt thiëëc, ka bak bɛ jɔt assembly, ke tak lɔ ke bɔ̈, ŋɛk bï ya dhuk, ke tak juɔk, ke bï lɛɛr amatic doti, ke wɛ̈t bï la tim bï kɔc kony. Ku na cuku ya kɔc tak, ke wo cïn kɛn, lan acïn kë wär tak. Ke ta, yen ke jal tïŋ, cï man cïn e looi. Fa, bäny, ku jiɛɛm, cï man wään looi promises ku, ku nɛŋ kë luku tïŋ, ke bäny, acie jam ye liep wei nɔm, ee jam wɛ̈t bɔ̈ bei piɔ̈u yic. Ku na bï bei piɔ̈ndu yic, ka dhil tïŋ. Ku na bï bɛ yïnɔm kuc liep, ke yï la däŋ lueel ë wec thok, yïn ë bäth ke wën. La wël kuec, ku cïn kë tïŋ. Aŋääth arëët, ke raan ë manë, yïn raan ë manë run, yïn raan ë manë piëi, yïn raan ë köölë, ka luɛl kek, aŋic kek apiɛth, ku aŋic kɔc bäk mac apiɛth, ku acïn raan bï ke lɛ̈k wook. Aye wok wo bɛ̈i, wok abï riɔ̈ɔ̈k, wok ke la piëi, bï piëi bï bɛ̈n tääu ë luɔi, bï translate into results, tangible results. Acïn raan nɔŋ kuei bï ke lɛ̈k wook. Bäny ë londe, yïn cï kɔc ë köölë cï luui ë committees juëc yiic, paan ë Dacuek aŋic agut committee member, ku kënë këdu tääu, yïn cï kën raan tiit der. Ë cï thiëk, thiëŋ wëndu. Ala thiëŋ wëndu tuɔl mia. Ke thiëk, thiëŋ paan man nya, gɔl ë käku. Cie gɔl ë käk walɛn. Bäny ë cabab ë Dacuek, abï ya gɔl ë käku. Ku na gɔl ë käku, ke yïn bï tim. Acan abï ŋɛk tïŋ aloi ŋui, yïn cï këdu puɔl. Diɔ̈ɔ̈r kɛ cï thiaakë, anɔŋ bäny kɔ̈k cï ŋɛk dɛɛu ke ya dɔ̈ɔ̈r bei, ku jɛ raan nɔŋ dau, ye nyuɔ̈th nyin raan ye tïŋ ke lëu dau. Ka ŋic cïn dhur, ke tik ë dɔm. Na ye loi ëmia, ke yïn bï tim. Bäny akɔɔr këdu bï nɔ̈k, ba ya bäny. Ku na ye kënë bäny ye näk, ke yïn cie bäny. Ku na ye këdu, weŋdu yen ë bäny, ke yïn ë bäny. Lazim bï dɛɛuku ku miöörku bï bäny ke jɔt. Yen abï yïn bɛ lɔ bäny mia. Man ŋic yïn, të tɔ̈ pampas mɛnhdu, yïn cï bï a gääu lɔ matic, yïn cï bï a gääu täk, can acie pampas yen ba tak. Agenda duɔ̈n ca lueel, ke wën cakë mat, ku ca nin ke ba la looi, yen ka ba ya tak. Ke wek community, wɛ̈t ciëën yic, wok, wo ya rɔ̈k, piny de dhiëëth raan agut bï ɣet tën. Wo mɛn raan ke leec röör, ku bä rɔt nyuɔɔth, agut ku rɛ̈ɛ̈r tën abï cuɔl, ku kën a thiëëc ye raan ŋic ë, acie kɔc ë tɛɛr jam. Ku na ca fursa dï yök, ka lueel kärɛckiɛ̈n ke. Ë thɛɛr kɔ̈k ë wo nuan, na bïku, ke ka lueel ë yeŋö ye kɔc bɛ̈n. Na cï bɔ̈, ka lueel ë deŋ däŋ tɔ̈ yiic. Anyï dɔm kɔ̈ɔ̈c arëët. Wok ë köölën, thɛɛr baai, ënɔŋ raan ë thäär, awën ke lɔ mɔ̈th kanitha. Ɛn ŋɛk ŋɛk, go cie raan de ke. Go nɔm ta, tiŋde ë famous akutnɔmic. Go rin ke tiŋde lueel, go luaŋ maŋ bï në bï rɔt jɔt kɔc. Cï jɔ ŋic ŋö mony ŋɛk. Awek, ke we ye röör, akɔɔr bäk ciët mony ɣɔn. Aril wuric, ke yen ke këdu ye lueel an, wën ë ŋɛk, ben yï ŋic të cï ciërin, cï lɔ të kuc yïn. Na ye nyan kuc, en cï piŋ arëët, ke lueel an, wën kënë nyan ë cɔl ŋɛk, bïn yï piŋ, ku dï man, can alɔ man, yï bɛ ŋic ŋa, ku yïn kënë ŋic. Yïn ka kucku. Yïn bɛ̈ny engineer Olum Malual, anɔŋ raan ë cï lɔ kony ë weŋ, raan acï jam yïn ba kony. Weŋ ë Jiëëŋ acie bɛ̈i, aye diëëk. Alë raan weŋde kuany cök, ke le raan lɔ yen dau, acï tɔ̈u manë, ba bɛ lɔ diëër. Acï röt bɛ̈n Aweil, na ɣɔn ke jël wël, na cï Deŋ Këër, ke yï bä, ku dandu bɛ̈n yök. Ajël, le të cït kal, ke Deŋ tuec, go lɔ dhuk, lueel bɛ̈ny, yen ke Deŋ wën, yen lueel ke Deŋ cï lɔ Këër. Go lueel kï jɔ dandu lëu. Yen, yïn bɛ̈ny Olum Lual, dandiɛ̈ tɔ̈u, lakin aba thany thar Këër Deŋ, ku Deŋdï aya tïŋ kë cä mar jɔt, amɛrkë abï tuɛny, ku na lëkë tuɛny, ka cie yïn bï bɛ̈n, yïn ba cɔɔl. Yïn Engineer Lual, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn ku teamdu, ku luɔi cï bäny wään tɔ̈u yïnɔm, tɔ̈u Manyɔŋdan Yol ke köölë, ke immediate former chairperson, ku ka cïn kë bï nuan. Wook, ke wek mïthëkɔckun, paandun Tuic, wo bï ya tɔ̈u yïn aköl ku akɔ̈u. Deŋ en kë kɔɔr paan Dacuek, bïn yï kuɔny. Wek ca keek leec, Nhialic abï wo tɛɛr piny, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Sake of ba time ba luɔi këdäŋ, ba cuɔt yic arëët. Before ma ba my colleague cɔl Ambassador Kur Garaŋ Deŋ, de ka thii ka ba ke nyuɔɔth a little bit. We cuk ke leec we kɔc ëbɛ̈n, acie wok ke gäu, acie wek ke gäu wok. Ee wok kakë cï gäu. We cï dac bɛ̈n, lakin wok ka cï gäu, wo dac cuɛt. Kë thiin aka ba ke päl wok, ke ya wai. Këde rɛ̈ɛ̈r aya, ë lueel muk ka röt aa lueel, an, wën kënë ɣo thagin gɛɛr. Bïn ya ŋic ŋic apiɛth. An, ke yɔl kaam yic bul, kɔc ŋic cïn kaam yic ager. Yïn Ambassador Kur, I'm really very happy. Wek kɔc cak cɔɔl wedhie, ë ya ka cɔɔl week. An, mïth acï guur riɔ̈ɔ̈c ku ka cï gäu. Ku bï lueel yïn Ambassador, këde kuɔny wok. Ba we thii ba ke cɔɔl, wallahi, ni cɔɔl yïn Ambassador Kur, cïn kë ca bɛ̈n lueel, time kë ca bɛ̈n thiëëc. Yen ke caŋ bɛ̈ny Arɔŋ Dut, ca cɔɔl, and it's the first time ba jam wei yen. Cïn kë cï bɛ̈n thiëëc an, cï bɛ̈n lueel yen nɛn. Ë mïth ë ke cɔl an, ë ke mïthkï, an cï lui, okay. Thiɛkda ke wo, thiɛkda yic ke wo diplomat, ë muɔɔth thïn ke ye lueel, ku wo cie jam arëët. Muɔɔth thïn ke ye lueel, adeŋ aca station du ca kuɔc muk, ke yïn cï appreciation acï yök. An cï bï jam Kur arëët, raan gɛ̈ɛ̈k tëëk Kenya, aŋic Ambassador Kur Garaŋ ye kan ŋö. Is my senior and is my colleague. You are welcome, Ambassador Kur Garaŋ. You are most welcome. Ee yen, we cak leec, we cak leec we baai. Kë yan bäny kɔŋ amuɔ̈th, ke ka bäny ke baai. Ɣɛn ye diɛl de mun luɛl ë kaŋ ke jɔ jam. Cän yen wek kɔc kuɔ aya cak jam, lam ŋoot ya tɔ̈u diëk ë jiël, na dhuk mook kɔŋ piŋ. Kë tueŋ de yen Nhialic ŋa ba leec arëët. Nhialic cï aca kääc ë wenïïm, we wun ë Dacuek, we cak leec. An cï kɔc leec kɔc cath kenë ɣɛn. Acäk bï bɛ kueen kuɛnhdiɛ̈ wek ke kueen. Kɔc kɔ̈k acak jɔt ëköölë. Ade kɔc aa ke dɔ cɔɔl de ke panɛn ëkööl acie panɛn. Ai wɛ̈t amäthkiɛ̈, ke ka ye kɔc ke ye ɣok wël pɔ̈l ëtök, ke ke kɔc tɔ̈ tënë. Yen, ku keek, ajɔl a mïthkun, kɔc ka rɛ̈ wai mïthkun we Dacuek, wala ade raan de ca baai ke mɛnh Dacuek ëtɛ̈ɛ̈n, but ya tëm kenë cöl ai mïthkun. Bɛ̈ny Ajiäŋ kaŋ tɔ̈ tɛ̈n aŋiɛckë. Wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n wedhie, ku jɛn a bɛ̈nydït Thɔn Malual, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Kë ka ba lueel, ë raan cɔl Deŋ Gäräŋ Gut Piny, yen aba nyuɔ̈th week, yen ke raan bɔ̈ tëmec, ë bɛ̈ny de mïth ka Awulian, paan cɔl Australia, bɛ̈ny thɛɛr. Ku yen bɛ̈ny thɛɛr ë kɔ̈k jɔ duk, ka ŋot ke de kɔ̈k bäny. Yen ka, yïn ca baai. Oh, Piɔl Makër, yïn ca welcome rin ke wun ku wä ku jɔŋ de jik. Yen wek we thii, we cak muɔ̈ɔ̈th, we bï jɔl a nyuc, ku yam bï wɛ̈t diäk ba jɔl ye lueel. Thank you. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët bɛ̈ny, bɛ̈ny Apajɔ̈ɔ̈k. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët wac. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ de jik. Muɔ̈ɔ̈thdï, aba gɔl ë Dacuek. Aba gɔl ë kɔc dït. An cï dɔc liu ayï ben riny de kɔc tɔ̈u, ku riny cïn kɔc tɔ̈u, acä ŋic. Ade raan ë Mabiöör yï tɔ̈u, ke ca muɔ̈ɔ̈th dɛn tɔ̈u wën thïn, ku jɛn a rïïr röör ë ŋaŋiɛc ŋadït, acak muɔ̈ɔ̈th, ku jɛn a cabam ë tɔ̈u mɛn, ku diäärken acak kek muɔ̈ɔ̈th, because kɔc dït, ku cak dɛ kɔc dït cï liu. Ke tiŋ de raan de Mabiöör alëu bï tɔ̈u, because ade diäär thii yeke thiaak. Ë kɔc ka ca kek muɔ̈ɔ̈th, acï thöny de bishop aca muɔ̈ɔ̈th ë tëdɛn tɔ̈u wën thïn, kën abun ke kedhie. We cak leec wek kɔc ke Dacuek ca cɔɔl, bɛ̈ny awään ye loi aguiɛɛr, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku jɛn a bɛ̈ny lɔ piny, ku jɛn a bɛ̈ny bɔ̈ tueŋ ëmɛnë, ku jɛn a cabam de Dacuek ëbën tɔ̈u wën thïn, we cak muɔ̈ɔ̈th arëët. An cï bï ɣet ë ka juëc yiic, an bï jam wei ban raan piɛc bɛ̈n ba wɛɛi, yen ke ba lueel. Raan cï bɛ̈n ala yöö 2016 paan cɔl Dar es Salaam ka ala yöö thïn. Yen ë Lual Awël, ku jɛn a Deŋ Junior. Yen ke të lan ke yöö thïn. Akeek University ɣɔn ë Doctor John thök thïn, acï ke lɔ thïn. Ee keek. A one of the people cie visit ku ka kɔc kɔ̈k aa gär thïn ë keek. Yen ë Lual, acï Nhialic looi ëköölë, ba bɛ tɔ̈u tɛ̈u bänydu yic. Athiɛɛidu kënë yïn. Wek paanda, ka yen ke röt thɔl, ë kakë wei, yen ke tëtëmdiɛ̈n bä kɔc thïn kënë. Ee yï Lual, speech dï, acie speech alë ba lueŋ luɛl ayen, ee puɔny ke ka ca ke gɔ̈t ëtɛ̈n, yïn raan thiɔ̈k ba yiëë yen, abï jɔ tɔ̈ kënë yen. Ka ca gɔ̈t thïn, ka ca gɔ̈t thïn ë ka wɛɛi aŋ yïn. Ku kë ca muk thïn arëët ë unity de Dacuek, unity de Dacuek, unity de Dacuek, ka ka ca thɔ̈l yïn. Wo cï ke cɔl ëköölë, yen ë mɛnhkäi, dï wo be ca cɔl kek kërac ë thaadë, ladhim wo cɔl ë këpiɛth ë thaadë yïn jäl ë bäny yic. Dɛ ba lɛ̈k yïn, kɔc aa jam ka juëc, ke ba thɔ̈l yïn, raan ë shabab cït ëmɛn ë ŋot ke nɔm fresh arëët, yak tariëk yak gɔ̈r. Wek kɔc shabab cï bɛ̈n, tariëk de wut, tariëk de dhiën, tariëk de piny, aye gɔ̈t, bï tɔ̈ kënë raan. Acan mïth kɔ̈k wei yic ëtɛ̈n, meth alë bï jam lueel an, muɔny Dacuek, ku ka bï bɛ dhiëëth roor ëtënë. Ade mɛnhdi cï ye lɔ wään, ke tɛ̈dë ye waŋ le cï bɛ̈n thïn, ku le Panyaŋ, ku bï ɣɔn thii kɔ̈k. Ku ka cak a ɣɔn me ya wun ke tɔ̈u yï tɔ̈c keek, yï dɔ̈ŋ ka kuc keek. Ee londun bäk mïth bäk ke ya nyuɔ̈th. Wek paanda, yïn mum ë kë yak lueel, ë raan ya thiɛɛi, cïn we thiɛɛi, ke we muɔm ke yen, ɛn kë cïn wek thiɛɛi. Yen yïn Lual, Dacuek akï cï jɔ yiëk athiɛɛi dït ɛn de yen cin. Kɔc kedhie ke kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ye ŋa lëu bï wïïr cïn kam rindɛn tɔ̈u? Liu. Ye ŋa lëu bï mac de dhaŋ bï muɔɔc, kë cïn kam rindiɛn tɔ̈u, aliu. Acak a microphone kënë, ku cïn kam rindiɛn bɔ̈ kënë ɣɛn wën, ka cä lëu. Yen Lual, aye lueel, wut kaam aka. Mɔ̈u nhial, cï man ë tän tɔ̈u ɛn thïn. Bï jiët miäk, ke cï luɔ̈ŋ nɔm piny, cɔl tɔ̈u ë tɛ̈ndɛn ë wään cï ye thuur, ku yen ke wën bï në wɛ̈ɛ̈r raan dɛ̈ bï bɛ lɔ bɛ̈n. We mïth thii kɔ̈k ë Dacuek, raan cï bäny löŋ ë raan, ke kɔc aa tiit, bï raan bï kɔŋ bɛ thök, bï kɔc bɛ̈n, ke loi rot, ee ke kɔc ke run ka bï gup pial. Ke kɔc bɔ̈ manë, abɔ̈ thaa cï wën cïn dëu. Abänydun nɔ, tiëëtë nyin apiɛth, na në bänydun abï rac. Aye thaa wään deŋ wek nyɔu ca, ka de ka juëc ke ke dɔ yeu. Abïn ke ka kɔ̈k bïn ke looi. Lakin ëmɛn, yïn cï bɛ̈n ë thaa rac. Atöŋ ba thɔ̈l yïn, Ee yen ya muthul ɛn ë thaa rac, ë raan ë na cï tuany, kï dhiɛɛr ë pan akïm ba tïŋ, especially kɔc shabab ɣön ke muk keek. Ë raan na ca piŋ këde kë cie yök, ke lɔ tïŋ yï nyin, të cie en cïn kë ba gam. Ke kënë yetök, gäm ë kɔc shabab awën ke mac keek. Dɛ tɔ̈u ë unity, kɔc dïr tëden, diäär dïr tëden, nyïïr mac wut tëden. Kënë ka thɔ̈l yïn ëdë, ë unity dun ë ŋɔ̈ŋ ke thɔ̈l yïn. Kɛmkun wedhie, wek ë kɔc awën bï wut mac ë thaarë. Ë kënë athɔ̈l yïn mɛnhdewa. Yen ë we paanda. Acï bï ɣet arëët, na në bänydït acï rëër arëët, ke bï wo, ke buk Dacuek buk bɛ luöi cajau, ku ke buk bɛ daai ë këpiɛth loi rot tëde keek. Wo ke jiëër rɛ̈ɛ̈r wään thɛɛr, acïn raan ë Dacuek wään ye wo mïth cï ket wutic ke kën ku kuany cök. An, ye mɛnh thiin ye ŋiëë piŋ arëët. So, kɔc juëc ke Dacuek ëbën, acä ke ya kuany cök, ku aŋiɛɛn ke diɛɛrken, raan ye thaa dɛ diëër wo, ke an, kï din raan dɛ Dacuek, bï mɛnh ë run ë wään bï bɛ dhiëëth röt kei, bï piŋ an, yen, an, ye mɛnh de Dacuek ëyadɛ̈. We mïthkë, 1979, ya dhuŋ thiin koor, ye dhuŋ Mabiöör bï ye dhöör luɛɛk. Raan cï lɔ ke ya cath wo, wën ë dhuŋ dït. Ku mïth thaban aa kɔc dït ayeke kuany cök. Kɔc aa bɛ gääu, alëk jɔ thiik, ku luɛl yɔŋ yen gääu, ke luɛl ke lɔ̈ɔ̈r ŋa cï kuec. Acï dit jɔ bɛ tääu, alë ya Mabiöörda ku rem kuath wut, ka luel yen rɔt jɔ bɛ jɔr. Ë one of the tarït ca bɛ̈n ŋic ye kööl. Ku kɔc aa jël Panyaŋ ka lɔ piny leek. So yen, Käŋ aa piɛth arëët bï ke ŋic. Yen wek Dacuek, we cak muɔ̈th arëët, tëduɔ̈n tɔ̈ we thïn, Dacuek cï tɔ̈u tënë. Yïn nyan ë Dacuek tɔ̈u tëduɔ̈n tɔ̈u yïn, mɔ̈ɔ̈m ë dhil wundun, wundun apiɔl guɔ̈p, ku yen kï ke looi bänyë. Yen ke tɛ̈n ë tiŋ tɔ̈u të tɔ̈u en thïn, yen ke tɛ̈n ë mɛnh Dacuek tɔ̈u të tɔ̈u en thïn. Ku we bä ke wɛɛi, kuɔny ke raan, raan cï bɛ̈n ë këde yic. Acakaa man cï weŋ nyɔu cïn cäk piny nɔm ëbɛ̈n, ke we kuɔny ke raan. Kë bï looi acie bï baai ayï, lakin adeŋ raan cï riän baai, bï dɛ ke ye juaar, ku bï lɛɛr, ke kënë ade ke lëu bï lɔ kony, ku yen ke muthuliadu. Yïn, dït telepundu dït thiëëk wakɔ̈u, ye telepundu cä ɣɔ̈ɔ̈r, yen ke last word yen ye bä thɔ̈l yïn, bäny ye telepundu ye cä ɣɔ̈ɔ̈r, bï kërilic, bï piŋ wakɔ̈u, ku bï kɔckë bï ke kony. An bï thök wek kɔckuɔ, kɔc thiëk yiic, ku cï yï cɔɔl, ke yïn jɔl a nyuc wekë. Yen wek ke kɔc awään ke cɔl ɛn, an bï yök wek yom arba. Message dun abï jɔl abɛ̈n, message de maktab ye maktab ŋö abï jɔl abɛ̈n. Ku we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Athii, ya wek kɔc bɛ̈n, ë kë rilic arëët. Acï bɛ̈ny kuuru cï jam wën ke cï raan bɛ jam. Lakin it's not the case. Buku jɔ dhoŋ kɔ̈u, an, kɔc dït ke baai atɔ̈. Kɔc dït ke baai bï bɛ̈n ëmënë, ee ke Salatin. Atɔ̈u, Sultan Bol Manyɔk keek, ku jɔ ya Sultan dan rɛɛc. Ke senior salatin ke tɔ̈u. So wek ka ke cɔl, wek ka bï wek kɔ̈th mai, ku bï kɔc kɔ̈k wën bï jɔ bɛ lip bɛ̈n. Cï döŋ ë kɔc liic dia, we need to bear with them. Ya Nhialic pïïr, guest of honor, ku ja protocol ëbën, atɔ̈u rëëdɛ, cï guɔ̈p bɛ kueen. Amï lɔ në jamic, kɔckë, ke ka bäny ke Dacueek cï döŋ, acï bɛ̈n wën tën ku kɔn lɔ yï cuɔl. Aman ë kɔc jäl acï bɛ a wanyden, acan wën invitation card acuk yök, ke gɔl ë thaa 11 ku bï kɔc ë thaa 5, cïn ë tande. Fa kënë acï thök, ŋɔ̈ŋ aluŋ ajak kek en. Deŋ Mɛn Arɔk kek en, Manyuɔn Gäräŋ Deŋ kek en. Ku raan wɔ jɔ muɔɔth, ee ŋɔ̈ŋ na luŋ na jak, ku yïn ŋɔ̈ŋ, yïn bï kɔc muɔɔth. Ee yen, shukran Bɛ̈ny Dau. Taban, wɔ cï bï jam arëët acan yen këriëëc ëbën, wɔ kɔc ke löŋ. Kë wën cï gɔ̈ɔ̈r ë waragɛ yic, ee wɔ detain, ku ee wɔ thiöök nïm. Na cï löŋ kuany cök wë paanda, ke yöŋ bï kuany cök. Të cïn löŋ kuany cök, ke yöŋ bï kuany cök. Fa an cï bï jam. Ee wɛ̈t töŋ ë ka lɛ̈k week, alɛ̈k paan ë Junub, ku alɛ̈k wook, ku wo ë Dacuek. Fa we cak mɔ̈ɔ̈th, we cak leec. Ku nɔm cï bɛ̈n, ca mɔ̈ɔ̈th, cak tïŋ we Dacuek, yï thiëëk cï luɔi week, acak aman cï kɔc kɔ̈k jɔ bɛ jäl, ka we luɔi yï thiëëk. Kɔc bä ke kɔn leec, akutnhom de IEC, akutnhom de Lual Mayen Agau, we cak leec, ke we akutnhom. Akutnhom de Lëbalɛt, akutnhom de Matiɔp, wään kääc, aca leec. Ku ja bɛ̈ny Manyɔk dan yor wën ë lɔ piny ëmën, aca leec. Ke yɛn we cï luui, go ya kɔc ke tëë bäny, ake tëë ke piɛth, ake tëë muŋ de Dacuek. Në kööl ɣɔn en caar wek bäny, an, kën bɛ lɔ. Ku ke cä lɔ, alɛŋ rɛɛc yen cɔl dɔŋ. Ku thöndï ca bɛ lueel aweek lɔ lɛ̈k kɔc kääc. Dacuek ë Dacuek tök. Kuan raan dɛn cï ke gam, yen ke raanden. Ku kën acän wek leec wek kɔc ë kɔ̈ɔ̈c. Cän Matiɔp acï bɛ̈n wën ëtën, ku ka cï gam. Ku ja bɛ̈ny Manyɔk dan yor yen muk akuma. Kën acän we leec. Ke we youth, youth ë Dacuek. We cï Dacuek waak në kööl, në luɔi cäk looi, acan lon cï ŋiɛc week, we cï bɛ gɔt lon piɛth dɛ̈r, lon cï lon në piny nhom looi. Acan aye lueel yak kɔc tëë. Ana luɔi ka juɛɛc cï kën, ke we bï rɔm. Ëmɛn acäk waa wei, kën acän week leec. Acän piny nɔm ayek kony kɔc, ye ŋɛk kuany cök. Acä rɔŋ dut acï ŋiɛc lueel wën, rɔŋ dut aŋiɛc jam. Acän bï kony kɔc, acän acäk aguiɛɛk kën aluɔi ke ŋic. Ku ŋic nyin gam ayïn Nhialic week. Acän Nhialic ë ŋic kɔc miɔɔc ë ŋic. Arëp bï pial alë. Ku ka cï kööl ë tiit gɔu kën alec wɔ Nhialic. Kë cäk nyuɔɔth ëkööl aya, we cï wɔɔk nyuɔɔth ke we kɔc dït, ke we youth në Dacueek, në ye kɔc duɔ̈ɔ̈n yic, ke thɛɛr bɔ̈ ku jëk kërë ëkööl acäk nyuɔ̈th wɔ. Nɔn akë bääny, na cï raan bɛ muk, ku cï thaar raan bɛ bɛ̈n, ke gɛm yen, ke kɔc cï tɛɛr, kënë kën ke jɔ tïŋ we bäny. We bäny kɔc dït kën ke tïŋ. Acän wek bɛ lɛŋ election miäk, ku na be raan de ril lɔ tiaam, ka lëu cä we piny be rɔm. Ku rɔt we piny rɔm wään yïn bäny. Ma bɛ̈k piny rɔm të cïn a bäny. Kënë acï wɔ we lec ke we youth ya we cin maŋ de we cï ke piɛth looi. Cän we cï wɔ piɛth ke wɔ kɔc dït. Ku yen ke thiɛth raan akuma. Akuma ke cï kë cï teer, cï kë cï teer, cï kë cï teer, ku na lɔ, ku lɔ luth thïn, ka na dhal lɔ ke yök ë rɛ̈ɛ̈r. Pa kën abuk jɔ lɔ ke tïŋku. Pa cök rɔt we cï wɔ piëëc ë kën. Ke yïn Lual, wa akuma jadid bɔ̈ nhial. Bäny, kë yak looi, ë piëëc de röt, we piëëc röt ë bäny. Acän bäk ya bäny nhial. Ku kɔc ke wïïr, kɔc yak piŋ ke wïïr, ke kɔc röt kɔn a piëëc ë dhuɔ̈k yic në wïïr. Ku acïn raan lëu bï lony ë göl dïït cï kën ke kën kɔn wïïr ë wuthok. Pa kën apiɛth bäk ŋic alɔ, acän aa ye kööl de miäk. Ke raan acï wïïrde ŋic, ku ke raan aŋic ke lëu. Pa yen apiɛth bäk ya looi në kueer, ke kueer piɛth. Ku yak looi kueer mat, cän bäk ya mat. Yï Matiɔp, piny adït mɔm Nhialic abï jɔ yök dɛ dïït dɛ Dacueek yic, ke cie bäny de youth, në ye kë ca looi. Bï jɔ yök ke piɛth, ke piɛth dɛ në bï Dacueek bɛ leec, bï Nhialic guëër. Yïn Lual, këde bäny cï lɛ̈k wën, bäny, akuc kɔc ke cuëër yïn, yen kï jal lɛ̈k yïn, akuc kɔc ke cuëër yïn. Abï röt wën miäk, të le ruɔ̈ɔ̈nde bɛ̈n, ku cï ŋic luui, abï röt wën miäk, ku cï kɔc wään ke kënë cuɛ̈ɛ̈r dhaandu bïï ke. Ca piŋ? Pa yen kɔc wään cï cuɛ̈ɛ̈r, ku kɔc mat ke yiic ke tök, aa kɔcku. Ku kakë cakë lueel looi keek. Acän bäny ke ril ë thïn arëët, ke cɔl ba ril nɛŋ riëëu, ku ke cɔl ba lɛ̈k karar, ba lɛ̈k decision. Cak piŋ, ca piŋ Lual. Ku la ye lueel, arëë a looi lök ayïn, arëë a looi lök ayïn, arëë a looi lök ayïn, akë lɔ thök ke cïn decision, ku ka cïn kë lë ba looi të cïn en decision. Ee kënë ku leŋ këpiɛth ya tïŋ, ku kɛ̈k këpiɛth, ku ka cï kɔc lueel, kɔc juëc, ku ka ye tïŋ, ee cïn kë bï riɔ̈ɔ̈k, ke decision aye looi, yen ke ya kɛn de jam. Acän bï luɔi lɔ. Akënë ka kën. Ka tɔ̈u yï mɔm tueŋ ëmɛn. Manyɔk Dawän acï diɛɛr ake cï ke juiir, ku kɔ̈k aa lɔ bei, ku kɔ̈k akë lɔ bei. Luɔi kënë abï tɔ̈ man ke luɔi maktamdu, ku ka jɔ luɔi Dacueek ëbën. Lakin ka bei jɔ ŋɔ̈ɔ̈c man wään Manyɔk aŋɔ̈ɔ̈r. Akuc ë tɛ̈m ë ric acï mar ke yen, acï ke mar, acï ke mar ëtök. Ku kɔc ke riëc jɔ tim, kɔc aa majority këde ë we youth. Luɔi kënë atɔ̈ në maktamdu yic, ku ja kɔc dï, kënë ke ba ŋic. Acän cä bï ɣet arëët, ke yïn ë Dacueek, ke yïn ë Dacuek ëbën. Akɔɔr ba tɔ̈u në cöök tök yic, acie youth ëtök. Acän youth ë jur riɛl, ku ka cie lueel tök. Ë lueel a youth ë nyin, ku acie tän de dhie. Alueel a youth ë ke nyin ku ë ke kɔ̈u. Lakin acïn kɔn lëbë kɔc ke ɣɔɔm liu. Ku ka cïn nyin lëbë luui ke mom liu. Ee kënë ke lon woi kɔc dït. Cän wek ka ye nɔm në youth, youth acï lëbë riɛl në kueer tääu wei, cän atɔ̈u than ë weyiic. Ku kɔɔr ë bï riɛl ke cök tɔ̈u, këde woi mɔ we nhial, ai wek kɔc dït. Ba kënë ke lon dun ke woi kɔc dït gɔl aya la ku të wɔɔk. Kënë ŋa bï youth cɔl ril. Cän bï ku tɔ̈u ëtök, yen ke wɔ jɔ ril. Acän ke duɔɔn wään cï tääu ke kɔ̈th acäk wɛɛc wei. Ee yïn ë mɛnh wën cï jam. Aluel tik ɣɔn, aluel tik ɣɔn, aluel tik ɣɔn ka kuma ke wɔ keny tik, ke wɔ keny nya, go luel, kala, bäk nyandan ë lɛɛr, bäk nyandan ë lɛɛr, woi näk diäär. Thɛɛr Nhialic pïïr. Awär acuk bɛ, yeku näk diäär, ke ŋö dhiëth jur dïït. Ke ye dhiëëth, Dacuek ye ŋö ye dhiëëth? Aman ë raan ë lueel ye Dacuek tɔ̈, ke ŋö jɔ Manyaŋ dïït, ye ŋö keer en? Ku wuɔ̈t dït ke ɛn cieŋke ku piɔ̈mke. Tiɛɛn jur ya cie mɔ mar ke bï rɔm, ake jɔ piny dïït cieŋ ëdï, piny dïït wään ŋiɛc ke baai. Ku wɛ̈ɛ̈r acäk pur bɛ kööl, acäk wɛɛc wei. Akën acän wek leec. Acän aye tɔŋ, ye kë ŋɛɛny ëbën ke cath ëtök. Ya nyaar, dunda nyaar ë cath ëtök. Ye köör ke cath ëtök, ye kuac ke cath ëtök. Ku je tëëk akë rok kei. Ë thɔɔr anyaar, lakin acï të jɔ thɔɔr ëtök tɔu. Arëk rɔt thiai piny. Eŋë jɔɔk de kuac, eŋë jɔɔk de läikë, aa cath group, ku ka ŋɛɛny ke. Ku awɛ̈ɛ̈r acäk nyaai ëkööl. Acän acï piny mɔ̈k në wään ë kën thɛɛr. Acï piny nɔm wään, ku ka ŋic. Ku kɔc aa ben ke cɔl development, ku ya wu piööc ke cï bɛ̈n thïn. Pa yen jak ke bäk bɛ lɔ̈ɔ̈k ke nyin, bäk bɛ wär, ye jak bɛ tak. Wɛ̈ɛ̈r ŋa ca thɔ̈n week. Acän ba thök, kërë ŋa ke ye lueel, kɔc aa lɔ baai, kɔc aa lɔ baai, kën acï wɔ jam, wɔ cï jam thïn tëde ke wɔ ye bäny. Wɔ bï lɔ jam päny ago, ku wɔ ye tueŋ. Acän ë ka më lueel, acï lëbï wɔ lɛ̈ŋ wɛ̈ɛ̈r lueel ku tëde wo kɔc aa lɔ gam. Na cuk la maar cï cɔɔl yic miäk, ka wo bï jɔ lɔ jam thïn. Acän acïn kɔc lëbï ke jɔ tɔ̈u ke cïn piny, pinyden. Ë kërë pïu, ai käŋ ke rɔt man ŋa cɔk kɔc tɔ̈u ke cïn piny. Ai ke kɔc bɛ̈n ke cath cök ken cï man ë wɔ, ku ka ye pïu, ai ke kërë, nɛ̈ŋ dɛ̈t diäk tɔ̈u, ke woi tui. Ku bï cï ben ënɛ wal, ë këde raan awën jam. Pa kakë abuk jɔl athöl miäk cï wɔ la maric. Pa we cak leec, guëë jɔk ë guëë, bɛ̈ny Bol Manyɔk. Bɛ̈ny Bol Manyɔk, ba wɔ be jɔ guur, cän ba wɛ̈ɛ̈t abï jɔ cuar wëi. We cak leec we kɔc guëë, ku we kɔc piŋ, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. rin ke Bɛ̈nydït. Guest of honor, jɔl a nasib kɔc dït ka ke Nhialic, ku jɔl a caap cï guëër tënë ëbën, caap cï jän, ku kɔc tɔ̈u, we ya muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An cï bɛ ɣet tueŋ, raan piny acï roor, we cak leec wek kɔc dït cï dök tën. Yen ke ya tëde jam kakën. Alueel con mɔɔŋ, ee raan ë jam atïm ë kë bï yen, abï jam në kë bɛ̈ɛ̈i ɛn, kë bɛ̈ɛ̈i ɛn ë bäny. Bäny kuɛth en ë köönë, ku bäny tueŋ wään cï lɔ bei. Aya lueel yïn Manyɔk, ke yï cï lɔ bei, aya lueel mabruk, ana ka piɛth cak looi wään. Ee kënë aya lueel mabruk. Yïn cï dac piɔ̈u acam aya piɛth, ku jɔl amäthkuɔn wään mɛi wek keek, yïn de wërë luɛɛth, aya lueel mabruk, ade ka cï kak looi paan ë nyuak tënë. Aya lueel ayen, yïn cï ŋic nɔ, ku bäny tueŋ, aya ŋic ke ba dhil ŋot ke yök nhial. Kë ye Manyɔk. Kë bän bɛ̈n, kɔc wën ke tëër bäny, Matiɔm Kuir, raan duɔɔt, yïn ca leec arëët. Ye ke ya nyuɔɔth ë bäny kakën, bäny alueel ënɔɔn wën, ku ka kën kɔn tïŋ, man arëk ke raan ë we tïŋ, aye ŋot ke luɔi mabruk, ku ka ye ŋot ke nhiaar. Kënë aya ŋic, yen aca looi, ku ka cï dhil tïŋ ë kɔc kɔ̈k bï bɛ bɛ̈n wecök, bï bäny tɛɛr. Ayen aya lueel mabruk, mɔk thïn wëi yaŋ, ku ka cï tïŋ wek kɔc wën cï guëër tïŋ wedhie, acuk tïŋ, man adekë yen, yïn cï kɔɔr, bäny acï kɔɔr ë tiɛɛn, ë ba dac cueek luɔi. Na de raan cï dac cueek la lueel, yen abï wo luɔi, ke yïn, ke dac cueek abï ŋot riŋ cin, agut cï kɔn tök. Kënë alɛ̈k yïn, rin ke Bɛ̈nydït. Yïn nuan, tiɛny awën cï yïn yïn tënë, yeth ë bänydu, acï lueel wën, yen abïn kɔc aa dɔu, ku abïn ka rin kɔ̈k ke bäny abäk ya jɔ yen. Kënë ye ke löŋ lɔŋ yïn tiɛny wën acï yïn yïn tënë. Ku ke thar bɛ thok yï löŋ, yen ee löŋ. Ë ɣaan, cï man amuɔ̈k keek ke thiëëc, cï man yen ke löŋ, arëk acï raan yup. Kënë muk apiɛth, ee wɛ̈ɛ̈r ë löŋ, ku acïn bï raan yup. Ë ɣaan, ku ka bïn, ka bɔ̈, ee ke ye kärɛc kɔ̈k bɔ̈ yï guɔ̈p, abäk ya jɔ yen. Yen yï wut Dacuek yïn ca leec. Ë lon ca looi në köönë, ajuɛɛr ca looi, ajuɛɛr piɛth arëët dïïtë, acï nyic man thiin, man arëk ke wään muth cak bɛ̈ɛ̈i nhial, acak bɛ̈ɛ̈i nhial ajuɛɛr piɛth arëët dïïtë, baai bïn acak cɔɔl, aba cï wën ë wɛ̈r wei tënë, ku acï baai tïŋ, yen ajuɛɛr ë cak looi tënë. Awɛ̈r ayeku looi mabruk, ke ye wun cɔn Dacuek, ayeku looi yen, nak tueŋ ë lon cak looi. Ku raan thiin, ë lon cak looi yen, abï kakë Dacuek abï ke tiaam, ka bï ka Nyuak abï ke tiaam, ka bï ka Tui abï ke tiaam, ka bï ka kuɔn ke Jaŋulei abï ke tiaam, ë rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke cɔɔk de diäär, ë Dacuek we cak keek leec, ë luɔi cï wo loor wën, ku guiɛɛr yen cak looi, ba ye dik ë tik, ku ba ye dik ë nya, we nyïïr we cak keek leec ëdäŋ, ajuɛɛr yen cak looi, wek aa cie jɔ neu röör. Cïn paan piath ke cïn ë tik, cïn ë nya. Ayen aa lɔ mabruk alekum, ajuɛɛr ë ŋot ke luɔikë, abï mïth kɔ̈k tök cin, abï ke tïŋ, ku abï ke bɛ ya looi. Yïn paan ë Tui, yïn ca leec arëët tïc dïïtë. Yen ajuɛɛr ake looi, aye wo jɔ daai wo ë thanatin. Wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku acïn raan dɛ̈ŋ wo bɛ ŋic ke tɔ̈ piny nɔm, ke cie wek we ye mïth ke Tui. Aye lɔ mabruk alekum, mɔ̈k thïn, mïth bï bɛ̈n ciëënë, abï nɔn duɔɔr abï ŋot ke loikë. Akënë ka ya luɔi luɛl yen, Nhialic kënë week, wek kɔc ke Tui. Nɔn duɔɔn cak looi cï Junub Thudan cïk tïŋ. Man arëk ke week, wek aa tɔ̈ ajuɛɛr. Awɛ̈r atɔ̈ aya. Wek ë adäŋ, ya röl bɛ ciɛk, ka thoi kɔ̈k nuaar week, ku bä ke mat ajuɛɛr duɔ̈ɔ̈n. Ku bä ka we dït nuan, bä ke nyaai. Aya lueel we mïth, cï bɛ̈n nhial nak ka ajuɛɛr. Ku jän ke thiatha yic, thiatha tuk jin we thïn, ku luɔi ka ajuɛɛr, bä ke cieŋ wädï, ku bï paandun tɔ̈u rou, yen ke yak tïŋ. Awɛ̈r, aya lueel aya. Ke kënë bäny, Bäny ku thɛɛr aluel, aye lueel acie, ee kë ye lueel ë bäny. Ku bäny akɔ̈u cï man wën cie lueel ëtën. Acïn kë piɛth thou thïn, aye lueel aruc ruc, yïn ke raan kuc käŋ, ku yïn ke raan käŋ bɛ guɔ cam, ku yïn ke raan cie bɛ bɛ̈n aloi mial. Ku ka cï Jiëëŋ pan ë luɛn, ke ye Jiëëŋ nhiaar thïn, ë bä kɔc bä nïm, ku luel ye ŋa mak cï wun, ë luel ke tuɛɛi ka mac ɛn. Ee kënë ke yen ëtök acïn dɛŋ pei, ku ke bï ŋic rin, bï ŋic rin ë ɣɔn mɛi kɔ̈k, ee yen ëtök acïn kë piɛth tɔ̈ thïn wek wäthii. Awɛ̈ɛ̈r atɔ̈ aya. Kë bän jɔ thök, ee kë yak cöök ë luɛn ke, cï bɛ̈ny Dau cï ŋic lueel. Yen, kɔc anɔ̈k baai, kɔc anɔ̈k ɣap. Ayak lueel tënë wo piŋ wo rɛ̈ɛ̈r pany Bor. Na në bɔ̈ run, ku tïŋ wo piny, cïn kɔc tun. Na bɔ̈ run, ku tïŋ wo piny, acïn kɔc tun. Aye lueel wënë, wo cɔl Tuic, wun thɛɛr, wɛ̈t ake lueel buk nin, wɛ̈t acuk lueel bï cïn nin tëde. Wɛ̈t ake lueel, aye kɔɔr acan bï dhil tök tëde, acan cï bï ya lueel, atuc ye jur aa lueel. Aya lueel ku luɛl yen, wɛ̈t cak gɔny nyin, dhiɛl kën cï të yak nɛ̈k en. Ku raan be looi, ë yï raan muk position paan ë Tuic, cï raan dɛ̈ ŋɛn be looi, ye raan dït, ye bɛ̈ny cï makɛ̈i ɣöö, ye bɛ̈ny de youth, ë wek ka be looi, cï raan dɛ̈ ŋɛn be looi. Akënë ya luk luɛl yen, ba ye ɣau, go kɔŋ dhuk payam kɔc yiic. Payam kuɔn wään ke dhetem, cï a dhetem, go bï kɔŋ dhuk thïn. Acï raan jan rökï, ku le rökï, yïn kɔŋ jan të jïn yïn. Ku ba jɔ lɔ jan, aya lueel nɔm maar baai, bï wo lɔ ciëën, abuk jɔ lɔ lueel, wo ye kɔŋ nɔ baai. Ku themku ye run, bï dɛ̈ kɔc nɔ baai. Akun ɣɔn bï wo nɔ ɣɔŋ lei, wo lɔ tɛ̈n rɛɛc, ka cuk lɔ baai nɔ ɣam. Wo ke nɔ, acuk tak, ku nɔ ɣapku baai, ku rëërku thïn, kɔc aa bɛ guɔ bɛ̈n. Aɣɔŋ dɛ cieŋ akët cï mɛn, ku ke nɔn cï wo nɔ, wo lɔ dääu, ku ayok ke ya päl. Ye ke tɛ̈nde, yen paan ë Tuic miäk. Ye ke nɔ yen bï nɔ, ku të bï kɔc jɔl ë jäl, ka jɔl ë jäl ë tïŋ, ku acïn raan ka raan, cïn raan bï raan tënë riääk ka bï ɣok. Yen abuk jɔ thiëëc Nhialic de Tuic në run, cï wa jän wään baai. Ku man cï ke jän, yen ayo lueel, wïc Nhialic dukë be jɔ dhuk ke pïu kakë. Ye ke nɔ baai. Wärë cïn raan bï raan yɔ̈ɔ̈k lueel ŋɛk nɔny piny. Ŋɛk ë bɛ nɔny piny në kë tɛk ë piɔ̈u, ku kë yïn tɛk Nhialic de yen. Ka ya lok luɛl yen, ke wo ye payam ke dhetem, acïn raan yam jɔ kɔn nööm piny, aye wo lok nööm piny wodhie, lɔku. Awɛ̈ɛ̈r atënë ya. Wek ca ke leec, wek kɔc tɔ̈u tënë, wek aa cï kënë cä thiɛkic. Wën ë kɔc jän, aye ŋɛk jam ku jiëën. Aye mabruk alekum, yïn wun cɔl Dacueek, ku yïn däär acï nɔ nhial, ba ya kaak, acuk thɔn week, aye wo lok ba ye këdun, në ye kööl, në ye run ke kedhie, run ke rou cï ke yiën week. Ee ke week, wek aa bɛ muk. Ee ke wɛ̈t aya lueel aya. Aya lueel ke ye Dacueek, ë wɛ̈t Yambon Manyɔk. Adeŋ jam cï rɔt gɔn ënɔ week, ku ka niu thɛɛr, ënɔ wun cɔl Dacueek. Wɛ̈t ë Dacueek ke ya tök. Yöŋ cï wënkun arëu yïn Dacueek. Wɛ̈t aya lueel ku luɛl yen, nyaaikë wɛ̈t, ku cak wɛ̈tdun ë tök, cï man thɛɛr wään, ye wɛ̈tdun aa tök. Wɛ̈t cï kɔc tɛ̈ɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït. Akutnhom de IEC 30, diäär nyïïr ke Dacueek, akuma de Manyɔŋ de Dau cï lɔ piny, akuma de Lual Mɛn Arɔk cï lɔ nhial, Matiɔm Kuir Aduɔɔt, ke team dɛn cï bɛ̈n, ku cï gam në wɛ̈ɛ̈rë, we cuk ke leec, Thöny de Nhialic acuk ke leec. Yen, ɛn cï commissioner yɔ̈ɔ̈k lɔ math kɔc, kë cie jɔ bɔ̈ nɔŋ guɔ̈p tuany wek kɔc kɔ̈k. Abɔ̈ kööl wään, ke bï tiiŋde bɛ leem. Agut tiiŋde ëdï cï bɛ̈n ëtënë wën can ë nyande ŋa jam abuk gak. So, alui amɛn ya. Abï ke buk dɔm alar ya bɛ̈ny, ke bï madam de bɛ leem. So, acï jai ke lääu, go luel yïn de, yïn bï lɔ ye nyin yic. An cï invitation acï bɛ̈ny. Go luel ake yen, na ke we muɔ̈ɔ̈th akääc kënë week. Ke wään cï kɔc acieŋ pɛɛi, kööl wään, de open campaign, wek kɔc kuɔ kë cï lueel, aye request bɛ lɔ looi. Ade kë ba ya looi ke yï bɛ̈ny, ku kɔɔr alandu ba cieŋ, ke ye jam ë maktab, abë yiën yic. Lakin akïm ë cieŋ, ke lɔ yï tääu mïckëla yic, because acï bɛ̈ɛ̈i bei ke yï löŋ. So, yak request looi. Të jam an thïn, aya lueel ë media kë jɔ kɔc a jam, ku kɔc acï pɔ̈k. Ku ka wok aa ye luɔi röt, wek gäu, ku bɔ̈ ku dɔc ku kɔ̈k, ku jam ke ken thök. Raan cie ke lueel ë piny ke Kuur Gäräŋ. Agut na le wën le Lual ke bäny looi, ka lueel bï ke ya wën ke Kuur. Kɔc aa bɛ̈n jiɛɛm de kɛn de tïc. IEC, wek wɛ̈t pei, wɛ̈t ë ke piny mɔm cieŋ. Acï bï jɔ adï ya wëët nyin, yak wëët maar ke wɛ̈t, arëk baai riääk. Të cï lɔ thïn wën acie të, na cie wëu ke yïn ë kuëë ka cie puɔ̈ny de jam tök. So, lazim bï wëët amaar ke wɛ̈t. Kënë yïn Dacuek ka käŋ ke diäk nyuɔɔth, ku piɛth en. One, acie aguiɛɛr ë Dacuek ke cï cɔk ŋic nɔm piɛth, ë töŋ cï nyuɔɔth. Ayï Manyɔk ë Dau, aca ŋiɛc looi. Na wään ca kuany IEC, acï we cɔk ŋic nɔn dɛ̈ ke guɔ aguiɛɛr. Dɛ̈t cï nyuɔɔth, aca tɛ̈n dɛ̈t de Dacuek, population de Dacuek ke cï nyuɔɔth, ca de kɔc ë luel koor Dacuek. Ë dɛ̈t cï nyuɔɔth. Kënë diäk cï nyuɔɔth, aca yak cï kɔc riɔ̈ɔ̈k tënë ë medan ë tɛ̈ ya yic. Acï nyuɔɔth nɔn arëk nyïïk ë Dacuek ke kaŋ ë cɛ. Awek kɔc wën piööc nyïïk, wek cak leec acï bɛ̈i puɔ̈l. Wek wäthii ade raan bï culture ë Tuic rac, ka dhuk payamden yic bï lɔ piööc. Ku cï jɔ bɔ̈ payam ë nyïïk ë ya piööc. Piny nɔm ëbën, ë miŋ ë tök ke ŋa cie gam adï, ku ke ŋaam. Aluel bï nyïï acï dal, ku ka cï ŋaam, ku ka cï cal, aka bï jɔ dhuëëŋ yï dï. Kë ye diɔ̈ɔ̈k mom ka mum, yo tɔ̈u në wo bï diɔ̈ɔ̈k jɔ kääc ë cök ë. So, wɛ̈ɛ̈rë, acï Dacuek ke cï nyuɔɔth. Yïn IEC, yïn ca leec. Yï Lual Mayen, yen ka, ë kɔŋ piath, ë piath piɛth en ëmën, lakin miäk thëi aba piŋ ëmën cï kuɛ̈ɛ̈m. Bï lueel arëk acal ke group, arëk ayïn, kërɛɛc dɛ ka bï nyuaar yic, ku acie ka ke tɔ̈ wään. Ku kek aa ye ke guiëër kakë, kek aa ye thiëër ɛn abɛ̈i. La ye miäk rundɛn, ku jɔ gam, ke ka cï Manyɔk Dau ke yök, aba ke jɔ nyɔk luɛl, wäthii ke ka ke tɔ̈u, ku ye ke ke ye guiëër en. So, lɔ tueŋ wä londu, ku yïn Dacuek, ë wɛ̈t kɔc diëër wai röt aya. You see, ku cï bɛ̈ɛ̈i, ku cï ɣɔ̈k pei, ɣɔn rɔt dun de cï wëŋ jɔt, ku woi ken kɔ̈u, ke yïn cï ɣɔ̈k puɔl ë cuŋ ë cök, duɔ̈k cɔk ke wek ken aŋot ke woi kɔ̈u. So, acï ɣɔ̈k bï puɔl ë cuŋ de cök, wɔ woi ken kɔ̈u. So, wɛ̈ɛ̈r yï Lual wë lui thïn, tök acï dac rɛɛc lueel tën. Yiëë, de wut ë ya këde kɔc juëc, cï ya këde raan tök. Pïn de kɔc juëc ë dɔc ayic. So, wɛ̈ɛ̈r cɔl tɔ̈u yïn nɔm ba ya mar ke bänydu. Na ye lueth, ku cï wut pït ëbën ke piɛ̈r we wut, acï raan, aluel de rɛɛŋ kɔc acie bɛ lany pïu ke cï jɔn. So, na ca lɔ ye wɛ̈ɛ̈r yic, ke yï lɔ we wut. Thɔɔl ë diäk, ye ke ye Dacuek diëër yï nɔm. Ku ka gäk ë baai, ca luel yï cie mathɔn yïn de ŋö man ke uncle. Lakin ye thɔɔl ë jɔ tɔ̈u ke ya, acie jɔ ŋic. Ade thɔɔl ë dhiëëth ke kɔc. Ku ade thɔɔl ë kɔc juëc bɛ lueel yï më ya mathɔɔl bï piɔ̈ɔ̈c yïn. Ku ade thɔɔl ë mïïth bɛ̈i, bï ŋɛk ë dɛ miëth abï ya mathɔɔl. Wek wäthii, ade thɔɔl ë dɔc jäl, thɔɔl de mïïth ku thɔɔl ë cie mïïth ya yï jur pei ë jäl, ku thɔɔl de remic acie jäl. So, thɔɔl de Dacuek ke cï bï jäl, ku kɔ̈th acï mïïth cak, ku ka cï cie mï ya yï kɔc juëc. So, amen. Ku cï kuɔc jɔl alööm ya ke thɔɔn de tɔŋ acie, yen acie rɔm. Ku na lueel raan yïn ba lɔ̈k, ke yï cï rɔm. Ani wuri raan are, yen ka rɛm wok are buani woi rɔm wodhie. So, Junub athaak arɛm. Ë thɔɔn ke wään tëërë. So, cï kɔc gɔ̈k are ka cï raan lueel yïn cï bï ya mathɔn. Yïn Yɔŋ Bol, yïn cï bɛ̈n ke yïn Biar Madiŋ ë köölë. Ade kë ca tïŋ ëtën ku ka bï, kë cï riääk acie bɛ̈n dɔc de. De occasion ca ke tïŋ ë nïn ke. Kɔc aa cath parties, kɔc aa cï bɛ cath këtë. Ku wërë ka dɛ kɔc guic wë wäthii. Cï rɔt looi occasion ke ŋuan yic ëmën, agut thiëk yic. Acï ŋiɛc cal party man, acï cɔl yï gɛth ke yï ba cal wedhiëndun cï kuur Gäräŋ. Wɛ̈t luɔi kë ya rac wek wɛ̈t thii looi. De ŋic kɔc cï jäl ku kɔc tɔ̈u. Thaa bï cath group atɔ̈u. Ku na gɔn cath group ëmɛn, ke ka riääk. Ku ëmɛn tïŋ jur wën ë yï Matiɔp, nɔn cï group ë puɔth, ku lïk ke cath wek. So, anyiɛɛi, bï tui pial ku bï tui cieŋ, ayök pan, ade thaa bï ye jɔ looi, ku acie thaarë. Acan we lɔ. Ku yïn yɔ̈ŋ na lɔ ya ma luɔi, ke ke jam we thïn, bï ke dɔ jɔ̈ɔ̈ny we thii, këde cie ben jɔ̈ɔ̈ny ke ɣet kɔc pen. So, yen, piny acï ya wakɔ̈u, we cuk ke leec we kɔc cï döŋë. Këde wën ë Sultan bɛ̈n baate. Wek thii, abï kɔc luany, aye ɣäp jɔ wau ë thar ëbɛ̈n ënɔm. Të cï jɔl a nhian ku lɔ makarapon ku jɔ wau tën, rek ë paan acï nɔn ŋeer thïn. Abï jɔl a wau tëtök. Cɔku tɔ̈ wek amar cï tui lueel. Du riɔ̈ɔ̈c la tui, të yïn muɔny tui. Aye ŋa bï ye la lueel ke kɔc riim mim, ye ŋa ye rɛɛc? Bï jɔl a yök, cï wɛ̈ muɔny röt. So we cak lɔ̈ŋ, we dhiëk we mïth ke tui, yak diäär ke tui, yak nyïïr ke tui, yak thalatin ke tui, ye ŋa de tui, ku ye rɔt gam ke yï muɔny tui, ke yï lɔ bei, abï lɔ thiëëc röt ke riic kɔc mim, ye ke yök cïn ka tëtën, ku de të yen bɛ̈n. We cak leec. Bany Bol Deŋ. Luel wɛ̈t thiidu, piny aja wɛ̈ɛ̈r yic. Rin ke Nhialic ë pïïr. Bɛ̈ny ambassador, we guest of honor, yïn ca muɔ̈th, thok ë Nhialic, yïn ca ke muɔ̈th. Ɛn ë cɔl Moses Bul Deŋ. Ɛn ë mumathil da UN. Protocol fi mahalo, raan ëbën, we cak muɔ̈th ë tuŋ thok ëbën. Kë ye kɔc bɛ̈n, ë buk röt bɛ̈n wɛɛi. Ku ke cɔl musulia, yen ka rëër wɔ ku cie thaar. Fa wën juëc acï ke lueel. Fa yïn raan yï Lual, aca tïŋ guëër cï guëër, ke cï guëër en ke ya yic thiëëk de këdë. Fa ë thoŋ de Tuic, kë cï bɛ̈n tëde yïn ku ye Junub Sudan. Ke ye cɔl leadership. Acïn këde pɛɛi ë piööc de röt ke yen tɔ̈ wo thïn ë buk röt wɛɛi. Ku thaarë, mɛn tɔ̈ yïn ke ye bɛ̈ny de akutnɔm de rɛm. Riɛɛr ëbën atɔ̈ yï cin, ke bï kɔc määt, ke ë kɛm ke kɔc, go ya wut Dacuek ba määt, ku yen ke cɔ̈k de kɔc thiɔ̈k kenë yïn, ku leer agut cï Tuic, ku leer agut cï Junub Sudan. We cï ke jiëëmë, cän yen kan jadid liu pïïrda yic, ye cöi piööc, acï bɛ̈n kenë week. Ee yen kënë yen ke yen lëu bäk wɛɛi, acän yen bï kɔc piööc, go raan kɔc tɔ̈ kenë yïn bï kë cï yïn, ku bï kë cï kɔc kɔ̈k. Musulia yen cä we lööny ënɔm, agɛɛk challenges. Wään yen ee thar abaai, ade kɔc ke ke cie thɔɔr, man ke wo tën wok Narok, wo kɔc cä participating ë tharic. Nyin de ye köölë, ee ke cï development ë ke tɔŋdun, ku piööc de röt. Ke wo tɔ̈, tɛ̈n tɔ̈ kɔc ëmɛn ë röt keyiic. Wo tɔ̈ ke wo cï kɔc ye ke cɔl IDPs. IDPs, ai cïn hagiga ë të tɔ̈u ke thïn, ee ke tɔ̈u kuaŋ kuaŋ, fa cäk ke tuɔ̈n jiëëm ɛn, ee ka cïn dɛ pɛɛi de rɔt wën bäk ke looi, ee bäk ke wecin maar, bï dɛ mat ku bï dɛŋ development. Ee kënë yen ke yen lëu ba lɛ̈k wek nyin de thaak në. Fa wek, na ke tueŋ londun kɔc thɛɛr wään, acï londen acïk looi. Ku wek kɔc bï bɛ̈n ke wek jadid jiëëm ɛn, bɛ ke them, këde ye piny nɔm. Fa piny de wɛ̈n ë, acän yen bï ya këdɛ̈r piɛth agut cï thaa dɛ̈r, anhiaar, ëmɛn kääc ɛn ëtënë, bï kë cï kënë bï looi, të jadiddan ë cï wo lɔ thïn. Të jadid, ku looi en paanda ëmɛn, ke wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, lakin ëmën ë yen, ayeku ke, alo ye ke ruɔɔr yic. Ee Junub Thudan, lakin yen të rɔt wo ke wo ë tui, ke ke rɔt. Fa kënë, kë cï kënë akɔɔr buk looi, acän ye buk lɛɛr paanda. Fa wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Nhialic abï atɔ̈ kenë week. Shukran.